къамелиг. Просто цо луш ду, цунна луш долу жоьпаш дац. Вообще мощный лицемер ву-кх и стаг, дац. Мощный лицемер ву-кх иза. Цхьанна цхьаъ дуьйцуш, вукханна кхин дуьйцуш лелаш стаг ву-кх и, несерьёзный стаг хилар билгало ю и. ХӀокхахь вайгахь кӀумзалниг вац лысый, цунна присяги еш ю вайгахь. Сложный час. Мы единая сила, и я, его руководитель Сулейманов Джамбулат, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Я уверен, что мы сможем создать новую команду из достойных чеченцев, не запятнавших себя связями с кадыровской властью и с российскими спецслужбами. Отнеситесь предельно внимательно и серьёзно к данному заявлению и будьте готовы. Азами кадыровский власть, хӀун власть ю те, хууш цхьа а ву йолчу ван. Кадыровский власть ю. Я в кусты бохуш, Ӏаш волу стаг цхьа а власть ю. Жамбулат в своём Уж, по всей видимости, уж, по всей видимости, цхьа оппозиция яц, русский оппозиция, ну, хороший русский. Цхьа иштта, цхьа программа йолчух тера ду кхеран цигахь, да? ЦӀахь хӀинца хӀокху нах тӀе а бохуьйтуш, кхечаьрга цхьа хабарш дӀа а тухуьйтуш, лелаш хилча, там они, видимо, готовятся к каким-то, ну, переходам из одной, короче, подрусской администрации в другую, да, цхьа шайн цхьа йолчух тера ду цигахь цхьа инициативаш ю. ИбрахӀим, хӀокхул мидалш йий, ма вукъа хьаьгна шу къоман да, иштта мидалш елли? Джамбулат Сулейманов, военный и политический деятель, учёный-лингвист, филолог, этнограф, историк, участник обоих русско-чеченских войн, кавалер Высшего военного ордена Республики Ичкерия, Герой нации Коман Турпал. Это ещё и не все, скажем, регалии и Джамбулат. Брежнев дагавогӀу суна сразу, Брежнев грудь яц, цӀонга тӀе кхаччалц ву, Брежнев охьаваьккхина медаль. Брежнев и цо хӀокхо. И тӀе передача яцлур ю, и медалш йийца аьлла, дӀалисте хьуна цо сиха. Халид, то Мухаммад пайхамаро, когда мы были слабые, мы принимали помощь от неверующих, а когда мы сильные стали, нам не нужна была помощь. Ахь дуьйцучу хьоьга ладогӀар дац, хьо кафир ву, хӀокхуьнга шега ала. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков и от немусульман. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, принимал. Не то, что он в Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его иджар делал, он сказал: «Этот человек под моей защитой, попробуй, кто-то тронет. Со мной дело будет». Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда мушрики предлагали свою помощь, чтобы ради трофеев, он сказал: «Нам не нужна помощь от мушриков». Вот изза ду цо лелош дерг. Тахана цхьа жимма шайн аьтто буй хаьа, и хӀума дийца, и дуьйцуш ву. Кхана цхьа демократи еана, цхьа светский государство восстановиться яхь. Цхьа резко атеист хир ву цунах. Кхана Ӏийна шариӀат дагӀа, юха а шариӀатчик хир ву цунах. Дела веза, суна цхьа хӀума, суна чохь са а долуш, Закаевний, Тумсоний, Сулеймановний, важа гӀар бина ву вай. Иза вац? Идигов. Вала цо. Идиговний. Идигов. Ва дукха бухарш а список йолуш ю са чохь, царна цхьанна са чохь са а долуш, цхьа нохчочу, нохчо къоман Ичкери паспорт церан хуьлий. Ас сайна тӀелоцу хьуна, уьш цу махкахь Ӏайш йоцуш, цу махка бахкахь а шайн хан яц, шайн йисана йолу хан чохь яккхий, пожизненно хенаш ма йогӀу царна, хӀунда аьлча тысячами, десятки тысяч адамаш делла церан действеш тӀехула. Именно церан действеш, и царна тӀехула. ХӀокхара подмена конституции, иди. йохуш, ублюдок кегий. Несколько пожизненно йоху цунна. Не то, что одно пожизненное. ХӀокхунах хӀора нах йоцу хӀумаш яц, кхеран паспорт долуш со цу махкахь Ӏийр волуш вац. Со чу вогӀун дӀавужар волуш вац, оцу махкахь царна паспорт делларг вац, и балар дӀаваккхалц. И кхин цкъа цхьана метта йиш йоцуш, и цу балар дӀаваккхалц, со чу вогӀун дӀавужар волуш вац лично. Суна чохь са а долуш. Халиф, хӀинца представить де, цхьа шиъ ву леташ. Цхьаъ цхьа онда дегӀ долуш ву, и тоьлуш ву, тӀаккха ахь олу, со иштта хӀокхуьнгахьа ву хӀара онда волу де. Иштта хӀума ду-кх и. Суна даимна ончун етташ хаза хетара. ТӀерчаш йоцуш, етташ ончун етташ хаза хила вара вай, гӀийланарг-м гӀийла вуй хууш, хаза ца хуьлу цунна етташ. Ну, цхьа подлость ю-кх и, цхьа, вообще цхьа. Эй, пайхамар, хьан верза, пайхамар, хӀокхеран пайхамарах тера ма бу аша, пайхамара дуьхьал кхе, хӀокху дӀахӀотто хьехам ма бу. ХӀара Музаммам йо, хӀара петух йо, хӀокху шолала еш. Со Музаммам ма яц, со петух ма яц, со Мухаммад ма йий бохуш, хӀокхеран педофил ма лелла иштта. Боьрша нах бац, цара дӀаяьлла хӀокхеран котам хьо ма яра йолу. Хьо котам йиш неран тхуна хьо йо, шайна юкъахь ца хуьлу хӀинца. Нохчашна юкъахь муха хир дара? Урамехь воьдуш лаьтташехь, ара-ара а хуьй, бехлуш волу стаг нохча лорур ма вацара. Иштта Ӏарбаша лоруш ма ца хилла, хӀара котам йий хууш. ХӀара петух йохуш йолийла лелаш. Со петух ма яц, со Мухаммед ма йий бохуш, лелла хӀара, шен ницкъ боцучун. Изза шоьраш, хӀинца дагадайтий шош дӀаюьллучун гӀура башалш, хӀорш Нохчийчохь, сан юьртахь сайн шина бӀаьрган гина дерг ду-кх со, юкъ мушт туьйсуш, отдельно ламазаш дина бу хӀорш. ТӀаккха а Ӏад битина хӀорш, шайн дӀабедда кхера, хӀун дийр ду, вайн тайпана тхо цхьацца нахана юкъара бу хӀорш бохуш, кхарна гӀиллакх лаьцна кхаьрца. Ну, хӀокхарна ахь и гӀиллакх лаьцна кхарна хьо атта хета. Кхарна ахь адамал шайца лелийча, хьуна и тӀе а хӀокхеран пайхамарца лелийнарг лелош ма бу ерш. Музаммам яц кхеран педофил, старый ублюдок. Цуьнан суннатехь ю ерш. Цундела кхарна шайн ницкъ хьал бац иштта юкъахь, такие еш, Ӏеха а беш, шайн ницкъ хьал ма беана юхане уьш байа а бойуш, церан зударий насиловать а беш, церан доьзалшах лай а беш, кхарна и мегаш ду, хӀей, самадовлийша. Кхеран цхьа а человеческий, цхьа а хӀума дац шуна кхеран. Шуна моттахь а бац, ма Ӏехалолаш. Цхьа кхеран дуй баар ду, кхеран дуй бац шуна. Кхеран дуй, кхеран пайхамарца кхузза Аллахьица дуй бу и, дуьхьал тӀебаьхча, эмкалш дӀа а лой, вай пайхамар ахь Аллахьица дуй ма биънера аьлча, а, суна кхин цхьа дика хӀума дага ма деара, ас сайн дика хӀума дагадеъча, иштта къарбой аьлла, представь де. Аллахьица кхузза дуй бу и. Пайхамарца и деш хилча, шу кхарах муха тешар ду шу? Оркъа дац, 10, 20 штук оркъа цара сайн ган а гуш, дӀадиъча тешар вац со царах, тешаш ву. ХӀокхарах хӀун аьлла тешар ву? ХӀорш ублюдкаш ма ю хӀорш, конченый ублюдкаш хӀун ю хаьий шуна? Са ялахь, шу ялахь, хьенан ялахь ба, уже цу тӀе даьхкина вай, хьакхуьйцучу вай, охьадисса. Да, дан хӀума дац хӀокхо, ма-дарра, ца дийча, уже ца довла вай. Кхара далийна вай кху хьол тӀе. Кхара вай кху хьол тӀе хӀунда далийна? ХӀорш уже вай дайши сий тӀе кхийда буьйла белла. Суна сан дайши сий тӀе кхийда волавеллехь, сан ваша валахь, ас цунна дӀабошур бу-кх. Дела вазлора бошур бу, охьа а виллина. Ша вахь, ша таг боьрша а валахь, валахь суна дуьхьал сан ваша. Это валахь? Ас бохучул сов валахь, ас со бакъ вуй дӀагойтур ду, цул тӀаьхьа суна дуьхьал валахь. И чӀогӀа кӀант ву кхунна, и майра кӀант ву хьуна, и цунна са чул чӀогӀа доьналла ду кхунна, валахь суна и дуьхьал. Суна со 100%, со уверен ву, со харц воций. Со сацо хӀума дан, шу Аллах охьа а вуссур вац иза трон тӀера. Иза Лубянка тхов тӀе а байна вуссуш вац. Со дӀаделла ву-кх шу Аллахана тӀера. ХӀинца хӀунда ца до цо суна хӀумма а? Ницкъ бац цунна со сацо. Ваша чӀогӀа къаьхьа ницкъ болуш ву ца бац, цхьаъ вахка валийта вукхунна, хӀуна нӀаьна бойта, хӀуна ваша хӀуна. Вай суна а дайтиш шайн, Алла, доӀанаш дайша хотя бы. Со сацаве аьлла. Ну, со бакъдерг бакъ хила де, шу Аллаха дина ма-дарра да. Суна отдельно до того мощный ялсамани кхоьллина хила еза шу Аллахо. Шу нах ма яц цара дина дӀадийца. Шу пайхамаро лелийнарг, шу Аллахо дӀааьлларг дӀаолуш ву-кх со. Европе Ӏайш яц боху ас цхьана бусалба стаг. Не то, что Европе, Нохчийчохь Ӏайш йолуш вац бусалба стаг, хӀунда аьлча цигахь закон Российской Федерации ду. Конституция Российской Федерации Ӏаш ма бу нохчий. Ткъа цо хьижрат дан деза ша бусалба валахь. Иза хьаьжа цӀа вогӀанчохь цигахь саца везий тӀулган мотт хьоькхуш, цигахь прислуживать деш, служанка, шен доьзал дӀа а бигина, иза Ӏарбошна шен зуда, шен шайга дӀа а елла цигахь саца. Хеташ цигахь Ӏе, Аллахо кхобур ду шу цигахь. Аша ца боху Аллахо луш ду рицкъ ца олуш. Ва Дела вазлур, бусалба пачхьалкх хьаьнца ца ло цо цхьанна нихрина. Полностью бусалба хила боху, аса-м ца боху хӀумма. Бусалба хилийша, шух бусалба вогӀийта гӀарча, хир соьх волуш вац шуна. ХӀара 8 миллиард адам бусалба далахь, со цкъа бусалба хир волуш вац, я хилла а вац, оказывается. Ас хӀара боьрша доцу дин тӀелоцур дац боху ас. Аса сан дега хӀара дин охьа а дийцина. Хьажа а да, хӀара а догӀу, хӀара а догӀу, я йоккха, цо и къобалдинчул тӀаьхьа сайн деца долу гергарло дӀахадо доьналла ду-кх соьгахь. Ас сайн дега, хьо таг вац хӀара къобалдеш валахь, эр ду-кх ас. Со цу тӀе деанара, дан хӀума дац цо. ХӀара къобалдеш верг таг вац. Нохчийн хӀетте-ветте вац. Ва обычно таг ца хуьлу, хӀора къоман юкъахь таг хуьлу, зуда а хуьлу, дӀаяьлла хуьлу. Вообще таг вац хӀара хӀума къобалдеш верг. Вай да валахь, вай деваша валахь, вай деда валахь. Цу тӀе хьакхевдча вай, охьадисса, цӀа кхойчча вай. Вай ву, со муха хила веза аьлла суна, со нохчи волуш, со бусалба хилалуш некъ бийца боху ас шуьга. Къаьхьа вай чӀогӀа Ӏадаташ, некъаш цхьаьна догӀуш ду, вай суна цхьа хӀума ца карадо-кх суна, нохчийн хӀуманца догӀуш бусалба дин чохь. Шайн карадахь хьадала де шо кхин, дуьйцу вай. Аша хӀорш уггар беза нах бу ца бара хӀокху дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа шатухуш хилла, тӀема буьйлуш, вай дуьнен тӀехь ялсаманица кхаъ баьккхина, уггар беза нах. Сан дайшна улле хӀиттина вийца цхьаъ таг вац, шу пайхамар вийца хьа, сан чохь тахана вийца йиш йолуш таг вац шу пайхамар, вообще таг ван а вац кхин. Сайн доьзалиг вийца йиш яц сан шу пайхамар. Сан и пайхамар цкъа хилла а вац, соьга вийцинарг кхинарг ву. Ва хьавала вайша, мичахь ву шу? Шу цхьа а пайхамар, асхьаб, но сайн доьзалиг вийца таг вац шу цхьаъ. Ас муха дуьйцур ду сайн доьзалиг? Хьажахь, хьанехь, сайн йоӀ, кӀант охьа а хаийна, хӀокхо хьа а лоций, хӀокхарах секс наложница беш хилла хьуна, хӀокхарах лайш беш хилла хьуна, хӀокхунна чуьра хьал ма даккха аьлла хьуна, хӀокхунна чохь дита аьлла хьуна. ХӀара хӀун ю, хӀара хӀун ю вообще вайн юкъахь йийца а, ца йийца а? Вай шу самадовла дагахь дан а дуй шу? Вай тахана дийца йиш ма яцара шен чохь, аша хӀун юьйцу, вай дайша бусалба хилла, Дела вазлора ца хилла-кх цхьаллиг цхьаъ а. Вай бийца йиш я, хьадуьйлуш, мичахь бу дешна нах, 20 лет Египетехь дешна нах бу-кх вай. Хьадуьйлуш, чохь дуьйцу вай. Тахана сайн чуьра ваша, сайн нанас вина ваша связи ваьлла-кх соьца, хьан делахь, хьо кхетта хилча, аша нахе ма дийцахьара, интернет чохь массара шена хьакхуьссу, шена иштта хьан ваша вац цара, иштта хьо дуьйцург хезний хьуна аьлла хьакхуьссу. Ас сайн вешига, ас и дуьйцур долуш ду хьуна хӀара дуьне сийна цӀарах дагахь аьлла-кх. Вай хьал хаьа хьуна, вай хӀун ду? Вай ас боху собар де, АллахӀа дин ма-дарра дийцча, вай хьал хаьа боху, хӀун къамел ду? Аса-м дийца йиш йоцуш, хӀун дин ду боху ас. Ну, вайна юкъахь иштта, собар де, АллахӀ Деле цхьаъ ву бохуш, цул хьалха яьтта, и хӀун къамел ду, АллахӀ Деле цхьаъ ву. Хьуна хӀинца АллахӀ Деле цхьаъ воций ца хаьа хьуна. Шуна хӀара просто нахана, цхьа иштта, шуна хӀара дӀа а дуьйцуш, кхунах цхьа зарплата оьцуш, кхунах цхьа пайда хуьлу, я дац шуна делахь. Суна кхунах зе бан ца хилла шуна. Ну, тахана кхунах зе хилар бохуш, хӀара бакъдерг ду, дӀа а лечкъош шуна, бакъдерг ца дуьйцуш, шу санна дуьйна, под ойла а касит деш, со кхин дӀалела дагахь вац. Со цу къомах ву, со нохчи, со тайпана тӀерло ву. Аша со нохчи вац боху, тайпана тӀерло буй, тайпа тӀерло. Цаьрга шаьш нохчи бац алийта, тӀаккха аса а со нохчи вац аьлла тӀелоцур ду шуна. ХӀара хӀун къамелаш? Цхьа Магомедан хаийта бен суна бац, цхьа къайлаха, ша вуй хаийтуш, вуй хаийтуш волу эца адаман. 100 шо даьлча, 200 шо даьлча, юха хаийтахь хьо вуй. Эца къайлаха Магомедан хаийтина, эца Магомед, эцунна кхул бен кхин хаа йиш йолуш ца хилла те? Валла, вуй хаийта йиш йолуш. Ас хӀокхеран АллахӀ вуьцу иза. И къайлаха хаийтина-кх цо, иза Магомед йолу. Хаийта йиш йолуш ца хилла. И Магомед валли хӀун деш хилла те? Вай, хаийта йиш йолуш. Цул тӀаьхьа кхин цхьа а ван йиш йолуш вац хьадийца. И Магомед и АллахӀан бакъо дӀакъевлина цо, кхин цхьа а ван йиш йоцуш, вуй хаийта йиш йоцуш витина-кх цо уже. Кхин цхьа а хаийта гучувала, цхьа а хӀума гучудаккха йиш йолуш вац, эцу цхьа моменташкахь хаийтина цо ша вуй, всё, иза эцу Ӏарбашна, Магомедана хаийтина, кхин цхьанне хаийтина дац. Вообще кхин цхьанне стагана. Но требованияш яккхий ю. Витара, вай дайшах ца вешаш волу Дела вац, и баккъал цигахь валахь, цунах вешаш вац со. Цо кхоьллина ма буй уьш. Сан дайшан, вай общий дайшан, и пайхамар ваийта веза аьлла, хьакъ дац аьлла хетта волу Дела вац, цунна пусар хан дӀаеш вац со. Цунна юьхь дуьхьал вахча эр ду-кх ас. Это Ӏа верза хӀокху. Алло, 29-й. Са, хӀара нохчийн къам кхоьллинера, кхоьллинера. Аса-м хӀара къам кхолла а кхоьллина, кхунна тӀехула долу къам кхоьллина кхин тӀе. Тхуна тхо кхеташ боцучу маттахь дин хьадохуш хӀара педофил хӀун дан яийтина ахь? Хьуна ца хаьара тхуна и ца мегий? Хьуна ца хаьара ахь аят ца даьчий тхо нана тхуна хьарамий? Хьуна ца хаьара тхуна и ша долу хӀума юкъахь низам дина тхо дайша охьадиллина дуй? Хьо вообще мичахь вара? Хьо хӀун дела ву? Цуьнга къамел дан йиш йолуш ву-кх со, ветеран. Вообще пусар хан ца бо-кх ас и цигахь валахь. Со вечный ад вогӀуьйтуш вуй цо са хӀара кхетам бу аьлла. Ас и сайн тӀе лоцу-кх, со вечный ад воьдуш ву-кх, со хьаьнца воьдуш ву ма хаьа суна. Сайн ворхӀе дайша царна воьдуш ву со цигахь. Со цигахь юьхьӀаьржа хӀуттур воцу, 100% уверен ву-кх со. Стопроцентно. Нохчийн юкъехь стаг ларам, шен цхьа бахьанашца ларам хуьлу-кх вайн нохчийн. Но цхьа хӀума хаьа суна, первое, хьан эр ду вай, шел 15 шо йоккха зуда ву яьллина, бераш долуш волу стаг а цхьа ларам нохчийн юкъехь хир бац. Тахана я цкъа бац, чӀогӀа осуждать дийр долу ду. Но Магомедин магадо, хӀа-хӀа, аш магадахь, ца магадахь, иза шаьш шу ца магадо нах доцу дела магадо аш. Ца магадо нах доцу дела дуй? ТӀаккха иза дӀадели. Хьанал хьарам къастадо вай. Цхьа хьанал хьарам дац. Цхьа жоьлге биргача, цхьа асхьабаш ша цӀе а тиллина. Цхьана юьрта тӀе леташ, вукху юьрта тӀе леташ. Уьш тӀелатаде заранее доле муха йокъар ю бохуш дац. АллахӀна доле луш. Нехан бахамаш тӀе а леташ, цхьа биргача гулдина. Ну, иза вуй хӀара жамаӀат яц, шолгӀа там бале дуй, вот иза юй, кхин ма дац. Иштта и бахамаш вовшах детташ, и дин иштта даьржина. Ну, цхьа зуда яло, ши зуда яло, кхо зуда. Вай, жима, йоккха, къестош, шен цига яздина, юкъа цхьаъ, цхьана яздина, кхо ах жима яра бах, кхул цхьаъ. Важа два с половиной раза жима яра бах, кхул важа три раза жима яра бах. Вай, хьо хӀун дан гӀерташ хилла те? Но суна цхьа хӀума хаьа, уьш накъостий бу аьлла, и зударий накъостал цхьа доьзал кхоьллина иштта. Нохчийчу иштта яьлла шен доьзал кхуллур бу, чохь накъост олий ю, шен накъост олий. Но хӀара хӀокхунна я накъостий, я доьзал. Ветеран, ветеран, иццехь цхьа тидам хилла, и хадийш тӀехь. Дела мощный баьб хилла, АллахӀ пайхамар кхоьруш нир ваьхьаш хилла, цунах хадийш дийна йолчу нах, хӀокхунна цхьамза, видать, ирхуччу хилла бац, кхунна цу вайна шен зударий безий, оьший хаийтар таг йоцу хӀума, хӀара петух яхь а яц, хӀунда аьлча хӀара маре йогӀун ма хилла хадийш дерг. Хадийш тхо шен цӀоган тӀера лаьцна латтана хӀара котам яц, хӀара таг йоций хадийш дерг хууш ма хилла, хӀунда аьлча шега маре еанарг таг цхьанний зудчун хетар ма яц. ХӀара котам гӀо ю хууш хадийш шен цӀоган тӀехь латтина. И хадийш яла ма еллина дӀайолаелла хӀара бераш тӀехула, шичош, тажи, шен кӀентан зуда, массо а дӀа, и похожденеш яц кхунна, пошёл во все тяжкие. ХӀара вообще йийца а таг ма яц, Делан дуьхьа яц хӀара, ветеран. Вайна юкъахь йийца таг ма яц хӀара, пайхамар ю хӀара, вообще эхь ду хӀара. Дуьйцуш а иза, цунна хӀара хууш хилла бах, хӀара на передок слабый вуй. Но важа-м шен онда зуда хилла шен, хьекъал долуш, корта бош аккха. Цунна хӀара на передок слабый вуй хууш хилла бах. Цундела валийна ву бах хӀара, хӀокхунна цхьа а заслугаш йолуш ю ма, ну, хӀара эхь доцуш хилла, ах, на передок слабый, цундела цо хӀара слабый ву хууш, на передок цо хӀара держать веш хилла бах хӀара. ХӀетехь? Ах, и дийна йош, хӀунда аьлча, ахьа ца дахь, пошёл аьлла, лаллур вош ву ах. Шуна шен хене вала ма вези кхунна. А цуьнан бахам тӀе а вахана, хӀара Ӏийна ву. У него уже заботы не было, цхьа сом даккха гӀерташ, къахьега дезаш хилла вац, на пропитание, на проживание, аьлла, хӀунда всё было уже. Ах, цо хӀара на передок слабый хууш, хӀара цо латтош хилла бах. И дӀаяларца ах, ша диттан долу са дуй, эццахь меттах ваьлла дац, и дукхо лелийна. Ша чохь жимий ву, шума долчеран. Ӏадда а Ӏийна. Иза хьадийца, зудчо латтийна хилла кхара. Я АллахӀ сацийна а ца хиллара. Эхь ма дуй, цхьа нохчаш дац. Ца вахте. Ала ма дара, ала ваьхьаш волу. Осуждать дан ца баьккха уьш. Дера ца баьккха. Нийса ца динера аьлла, ца ваьккха цхьа стаг, цо динарг товш дац аьлла. Нохчийн юкъехь товш ду ма даций. Цхьайтта зуда ялий, нохчийн юкъехь цхьа таг лору, доьзалшна юкъехь хӀу гергарло, хӀу марзо хир ю. Цхьана доьзал чохь цо ларам хӀун хир бу цуьнан шен доьзал чохь? ХӀунда цхьаьна волчу вукхунна, хьан волчу вукху чухула ведделаш волу стаг цхьанне да ву эр ма дац цхьаммо. Цхьаммо зудчо шен майра ву эр ма дац. Цхьа зуда ешар ма яц, цхьа хӀума, цхьа бер шен да ву аьлла, реза хир ма бац. Цунна воспитание, цунна беран лоьлла хир ма дац, цундела цхьа 10 яхь де даьлча бен хьо чу вохуш волчу 10 дийнахь хьайн зудчун бала, берийн бала ца хилча, эс берийн хӀун воспитание хир? Цхьа доьзал кхаба гӀерташ шу ма ца хилча, шеца там беш вай гуш ма дуй, цхьамма бах, и зударш хӀунда баьлла союзан аьлла. Хьадисехь, АллахӀ хӀумма деш ца ло хьуна. АллахӀ хьо цунах теш, цуьнгара ницкъ бохуш волчу хьуна ле союзан зударий оьшуш бац, до ницкъ болу нехий, бехаш болу нехан, цундела балош бара цо бах. А где АллахӀ тогда? Амма АллахӀегара хьуна ма гӀо оьшуш ма ца ло, уже хьайгара от себя ты выкручивался, значит. АллахӀ хьуна гӀо деш хилча, хьуна и зударий, и хӀумаш оьшуш ма бац, если он тебе помогает. Бехк ма билла, ваша. Иза бусулба динехь дуккха зударий, дуккха бераш хилийта бахкош бу боху, арми увеличивать. Арми увеличивать хӀунда еш? Да, собар де. Ветеран, бехк ма билла, Ӏасам, собар де, пойманиг доьзал мичахь бу та увеличить? Цхьайтта зудчун тӀехула валлуш ву, кӀел теш ду, чокхо лелийна прохожденеш бахьана. Малар кхидӀа вопрос ма хуьлу, цара ма олу, кхо нис ма баххий цо, армию увеличивать. А для чего армию увеличивать? Чтоб нападать. Иштта цхьаьна тӀе политика дӀа ма доьди. Для чего армию? Да, ветеран, поймара доьзал мичахь бу боху ас хӀинца, поймара чӀогӀа кӀант ма хилий, цхьайтта зудчун цӀа бан лийча а ца луьйчуш, тӀехула йолуш, буьйха гомаш хьакха, аморальный ублюдок. Ас-м тӀаккха мича боху кхунна доьзал, мичахь бу? Количество мичахь ю боху-кх? Цхьа поймари кӀант, йоӀ дойзу шуна, цхьа название хаьа шуна церан? И цхьаъ-м йовза, Ӏумар ибн аль-Хаттаба гай чу мийра тоьхна йийнарг. Где войска боху ахь хиле, боху? Цхьа йоӀ йийна-кх цуьнан Ӏумаро, мийра тоьхна. Где армия, где армия, боху? Да, где да. Армия, беца бацарш. Ну, он же сказал, Машвол, он же сказал, что если Аллах захочет, то это и так будет. Короче. Хьал даьккхичи, ца даьккхичи хуьлу аьлла пайхамаро. Достоверный хьадис ду кхойгахь. Чохь дичи, хьал даьккхичи цхьа башхалла яцара, Аллахо ша деш ду, ша деш. Уролог хренов. Тумсос хаза бара. Насильственно власть захватить йинчун присягнуть дан деза. ТӀаккха собар де, Кадыровн кӀелахь хила везаш вац хӀара, хӀун деш ву Европе? Кадыровс мостагӀчунна царна насильственно нохчийн къоман власть захватить йина. ТӀаккха сен реза вац, халифан реза вац, халифан голубой вала реза хила везаш ма ву, Тумсо цӀа ву, Рамзанс цӀа ша бусалба вац олуш хезний оцу царна? Алло. Иштта представить йи-кх ас, и цхьа кинош чохь муха хуьлу, королевство хуьлу, король хуьлу цу замок чохь, тӀаккха цхьа соседний арми хьа а йогӀий, и король вен а вей, иштта и власть захватить йо, тӀаккха цхьа шакалаш хуьлу-кх иштта царна. ХӀинца со хьоьгахьа ву хьуна олий. Вай цундела боху, Рамзанина нохчийн къоман мостагӀаша гӀо дина власти волу Рамзанан дена вина именно Аллахьан закон дац, и хила деза, и байна вай, это только спасёт нас бохуш, цӀога а дойъина, хиъна Ӏийна кхетам яц, цо через русскую власть полностью пришёл на нас к власти. Аса-м тӀаккха Тумсо, хьо сен реза йоцуш хӀетта цигара? Гаж озиний, чоьш озиний, хьо хӀун дан араелла, хьо Цо бакъ боху хӀума беш хьан зуда яц, бусалба динехь имущество. И хьайоккхуш Ӏаш вала цунна реза хила везаш ма ву, пока он в открытую не скажет, что он кафир, что он не признаёт Аллаха. Шуна цхьанний хезий, Ахьмад-Хьаьжас я Рамзан-Хьаьжас, ша бусалба вац олуш хеза цхьа а вуй кху чохь? Вац, нифига, бан ма ца боху цара. А ва цундела Европехь берш, ша берш цӀа бусалба бу шаьш мел бохуш, цӀа боху йиш йолуш бу-кх шайн халифа волчу. Вообще цхьа а проблема яц. Кхеран халифа ма ву, насильственно власть хьаяьккхина, нохчийн къоман тӀе охьахиъна через русню. Но всё равно бусалба динехь и власть хьаяьккхинарг халифа лоруш ву-кх. Дило цӀа ву, шайн Рамзанца бога деш Ӏийр ду шу. И ма ду оцу дезаш дерг, Жамбулат вац, Сулейманов Жамбулат вац, цунна дезарг и ма дара, повар Путина вац, цунна присягать деш вац иза. Просто он немножко ускорил события, не фартануло. Выявился, не, да, да, не фартануло. Раньше времени, да, вырвался он. Фальш-старт хилира цунна. Вай цунна присяга еччина, сразу присяга еш мила вара хьан? И байӀат аннулировать дина цо, Халид? Ша дина долу. Цунна присяга еш лаьттача, сразу присяга еш хилла гайти шуна? Присяга еш хилла гайти шуна? Кечбелли. Соьгахь дукха ю присягаш ладогӀал. Сразу, хӀара даже цул хьалхийна присяга ю шуна. Сулейманова. Дискуссии по поводу того, нужны ли Москве новые мечети. Это вопрос миграционной политики. Значит, то, что мы видим сейчас, это наплыв, огромный наплыв мигрантов из республик Северного Кавказа, о, из республик, извините меня, Средней Азии. И в Москву их приехало 2 миллиона человек. И невозможно обеспечить их всеми мечетями, потому что если мы для всех построим мечети, их будет гораздо больше, чем в Казани. А в Москве есть мечети для тех мусульман, которые традиционно проживали в Москве. Там, на Татарской улице у меня офис находился, я там постоянно мимо этой мечети сходил. То есть есть в Москве мечети. И это факт, что мы не можем построить мечети для всех мигрантов и не должны это делать. Мы должны контролировать миграционную политику. Есть девушки, для которых жизненная мечта не быть закутанной в паранджу и родить 25 детей, а жить нормально и по-человечески. Мы знаем, что там есть молодые люди, которые хотят учиться и работать, для которых жизненным идеалом не является Porsche Cayenne, золотой пистолет, вот такой палец и омерзительная поговорка: «Кто не с нами, тот под нами». И мы, собравшиеся здесь, даём шанс тем нормальным людям, которые существуют на Кавказе. Я думаю, что если бы сегодня изменилась власть, кого бы я хотел бы видеть сегодня во главе России, если бы меня спросили бы: «Тумсо, если не Путин, то кто?» То я, конечно, ответил бы, что Навальный. Назир шу? Навальный хоржа варша бо. Аса бохург, Тумсо, хьан язда котам. Тхо цхьа, тхойна тӀехь волу таг вац, тхой къоман юкъара хоржа. Это ублюдок хӀума. Оха тхой къоман юкъара харжа, хоржа, хьан язда чеш. ХӀара ханна, хӀара кресло дуй, 4 шарахь, оха бохург дӀаэр ду иза, гонах болчаьрга олий. Оха тхойна тӀе, тхо лай еш, иштта ца хоржу оха. И шу ду, и шу, именно шу лайш яц, шаьш мичара хьавелла ца хууш, бийца бух боцуш, тайпа доцуш, хьалаца тӀам боцуш, шу къотӀалйина хӀума ши шуна мега. Ас хӀинца юха шуна, оха Тумсона реклама еш, миллионами аудитори йолу Навальный боху. Окей, не Бутербродович вац, то же самое, только в другой руке, одно же то же дерьмо ю шуна, Тумсо и Навальный. Тумсо, и Навальныйна хӀун дира гиний хьуна цара шайн гӀуллакх чекхдаьлча? Хьо нохчашка кхочушдар вац хьуна цара, хьайна хӀун до хьажалахь, хьан хазаеваш. Царна мира яьлла карор ю хьо, ублюдок. Тумсо — это самый известный чеченский видеоблогер, человек, который был вынужден бежать из Чечни. Он фактически является личным, ну, реально является личным врагом Кадырова. Ближайший подручный Кадыров по имени Делимханов там публично объявлял кровную месть этому самому Тумсо. И сейчас мы видим, что в Польше, где он живет, к нему в дом пробрался кто-то и ударил его молотком по голове. Судя по тому, что происходит, мы еще не смогли связаться с Тумсо. Ну, там, видимо, завязалась какая-то драка. Сейчас этот человек арестован, Тумсо находится в больнице. Человек, которого, нападавший, как мы слышим, он говорит нечто вроде: «Они мне сказали, где твой адрес, у них твоя мать, у них находится моя мать». И все это выглядит очень странно. Я взял этот молоток. Это, субханаллах, это такой момент, когда ты не просто веришь в помощь от Аллаха, когда ты не просто ее чувствуешь, когда ты ее видишь своими глазами. Это просто непередаваемые чувства. Я понимаю всех тех людей, которые рассуждают с точки зрения логики, каких-то законов физики об этом и говорят: не может. Дика цуьнан бете хьовсуш дела деш. Просто бат яц, и цуьнан хлебало яц, цуьнга хьовсуш, хӀума ца оьшун дела. Просто хӀокхо йогӀуьйтучуьнга хьовсуш, Аллахах тешаш воцург тешар вац, тешар вац. Нельзя прийти Да, я сейчас. Прийти к спящему человеку, ударить его молотком по голове, и чтобы он после этого еще там сопротивлялся и кого-то обезвреживал. Действительно, вы правы, нельзя. И никогда в жизни это не поймет человек неверующий, никогда в своей жизни. Кого-то обезвреживал. Действительно, вы правы, нельзя. И никогда в жизни это не поймет человек неверующий, никогда в своей жизни. Это тот момент, когда дуа притесненного принимается, дуа матери за своего сына принимается, дуа тысяч мусульман, тысяч мусульман, это все не остается без ответа, понимаете? Это была явная помощь Всевышнего Аллаха. Нет другого объяснения этому. Маж гира онца, жидкий. Цхьалха иштта яцар онца, Польша, я Швеция волуш ю иза. Только попал в Швецию, там, иштта маж ю, маж озийна бохуш, май кхоччо де, ма бац цигахь. Мехк гира лоьху шайн пайхамар педофило бӀаьргаш ма дара красить, мехк гира. Шуьри ма хьаьхча ма хаза хир вари, вари? Да, схьакхарес. Хьоьхуш лелаш вари иза. Не, хӀокху нахах охьахевшина, хӀокхаьрга ла а доьгӀуш, представь, тысячами, десятки тысяч нах бу. ХӀокхара шайна цхьа маьршо йоккхур ю мотташ, хӀорш чохь бежина Ӏохкуш. Алло, сам дол дика наб беш, уже почти 40 лет дийшина Ӏохкуш ду шу Европе даьхкина. Сам дол, сам дол. Аллах вогӀур вац шуна ни хрена. Аллах занят ву. Жуьгташна дуьхьал тӀом беш сихволуш ву Аллах. Но дӀабохуш бу шу Аллахе массеран а эцу жуьгташ. 500 миллионов шу вежарший мир оьхуьйтуш бу, и цхьа 6 миллион боцуш бу, шайн борш, шайн доьналла долу, шайн яхь йолу, шайн къоман хӀума дуй, иза и ларде. Иштта тоьаш бу цигахь. Дела реза хила царна, уьш бацара йиш яцара. Аса воккха ма ду иза хьал. 2 миллион хьал дузуьйтуш доцуш дара. Къам дац, жуьгташ деш дерг-м юьртан ду. Это жуьгташца хӀара ах дуьне сов, цивилизованный пачхьалкх вайца цхьа а ма вац. ХӀокхара хӀун боху хаьа лоьху? Жуьгти бу боху вай мостагӀий, представь до я. Цу беда юкъа олу, хӀокхарах мостагӀий бе боху цуьнга. Вай, эй, собар де, хьайна тӀера хача яьккхина мостагӀчуьнца цхьа хӀума дийца ца деза цкъа, жуьгтичунах мостагӀа валле. Хьуна тӀера хача жуьгтичо яьккхина? А? Хьан ден тӀен хьалаца боху жуьгти ву хьоьга? Алло. Хьан дайша голубой шалхумаш дӀайолла боху жуьгти ву хьоьга? Хьан керта а веа. Я хӀуд, хьан дела хӀума яц, я хӀуд тӀе ца лаца хьо е еза боху жуьгти ву хьоьга? Дебил хьо ма эр йолу. Самаяла, дебил, самаяла, самаяла, да, хала ду. Дика наб бе ахь, дика ракам хуьттуш, Аллахо луш ду суна рицкъ бохуш, кефирши рицкъ бохуш, дика йижана Ӏиллина, са ма яла хьакха, неблагодарный хьакха, цхьа жима са ма яла, дӀасахьажа. Хьайх мел просто ублюдок йина, хуур ду хьуна, са ма яла, тоха а лой цхьа жима. Иза бид буй, хьо бидал ма юлли, хьо хьакха ма юй хьо. Иза бидалар хьала а гӀатта, дӀаса а хьажа, хьо мел бидал велла хьажа. Халиф, оццал мукъан ма-дарра ма ала, и чӀогӀа ма-дарра олу денаг. Ва хьадисехь иштта аьлла ду-кх иза. Бусалба нахе аьлла ду и, бусалба нахе аьлла ма ду и. Я понимаю, кху чохь бусалбанаш ма бу хьан баьхкина Ӏаш, мила ву, Ӏийса ма ву кхузахь там, иштта аьлла ма ду иза, дӀаала, кхечу агӀор ма алалаш аьлла. Ӏийсас ала дезара, Ӏийсас олуш нийса. О, хьажал, цундела шу йий иштта мидаллаш хьовсал, иштта мидалла лой шуна цхьаммо. Хьажал, хӀара дин дуьйцуш ублюдок ю шуна. ХӀара нохчий бойуш къахьоьгуш верг ву, хӀара шуна Аллахьан дин дуьйцуш верг ву шуна хӀара. Шуна лой иштта мидаллаш лой шуна? Шу варий де йий цхьаьна иштта чохь дӀайилла лайш беш верг ма ву я. Лайш беш, дика лайш бина та, получается, цундела ма хилли цунна и мидал. ХӀара вайн дин дуьйцуш, хьажа, лоьхай, лоьхай. ХӀара нохчийн къоман мостагӀа ву. ХӀара нохчийн къоман бусалба дин дуьйцуш верг ву. Аса мара куьг хӀун дала делла ду цуьнга? И санна цунна чӀогӀа иккхана мостагӀа ву, вукхунна ма яц и мидал. И мидал вукхунна ма яц. Элаш, самдовлийша, кхунах уже хириг хила даьлла шуна. Кхунах уже хириг хила даьлла шуна, шу мел дӀаличчи, шу цара паччахь конка йогӀун. Со зацепить ма вахьара боху шу, лелчи кхунах вукхир долуш дац шуна. Да, то, оккха, 100 таг, 200 таг, 1000 таг, цхьа проблема яц, да, рицкъ ду цаьргахь. Тхо-м дӀагӀур ду, ну, тхо бакъдолчунна тӀехь ду, шу кхидӀа иштта лайшал дӀайо йохку шу. Аса вайгахь хӀара хьал долу тахана, ша мила ву дийца а йиш йоцуш, шен хӀума дац, шен дайшин хӀума. ХӀокхунна хӀара боьрша доцу, Ӏарбо хӀума хьакхалуш дац, хӀара боьрша доцу хӀума ду, хӀара аморальный хӀума ду, пайхамар вала, хьан да вала, иштта долу бер тӀе кхойкху педофил ю ала йиш йоцуш. О дуьнен тӀехь яха а яха, и цхьа ду хьаьжкӀаш йиъна, цхьа яма а юьзна, и цхьа ордизан дӀайогӀун хӀун дай валло, дебил? Хьо хӀун нохчи ю? Хьайн дайшин сий тӀе хӀотта а ца яхьаш, хьо дуьнен тӀехь яха а яха, хьо хӀун нийса дан гӀерта хьо? Хьо вообще хӀун дан езаш ю кху тӀехь, дебил хьо ма яр ю? Самдовла, самдовла, дан хӀума дац вай, хьакхоьччу вай. Конечная остановка ду вай. Хьалхалт, сан дика наб биту ваьр ду. Хаза кефирский харчийша уьш дика Ӏий вай. Аллахо кхобуш ду тхо бохуш, цӀога а дой уьш. Ду вай варий ден неӀалт сеттий вай, Аллахо кхобуш. Тахана хьо немцош луш долу социал дӀакхаьчча, Аллах вообще связехь а вац. Суна хӀу бусалба пачхьалкхе суна аша гӀонаш йохуш, шу дебилаш, кефиршкара хьа а оьцуш дӀакхоьхьуш долу рицкъ, суна Аллахо суна чу хьадоуьйтур ду. Хьуна кефирш ца лахь, оха лур ду хьуна аьлла, Аллахо хьажор ду суна. 3000 евро хӀора баттахь хьажор дуй цо суна, бесплатно жильё, свет, газ, медицина. Мел кӀезга 15-20 тысяч евро ахча ду шуна, сан доьзал соьх долуш хӀокху кефирши. Страховка шайга йоьалгӀачу, медицина. 80 тысяч евро минимум уже йина операци ю шуна цхьана доьзалхочун. Шу Аллахе карахь хӀума йий кхузахь, связехь вуй? Кефиршах ас отказаться шена тӀе лоцу. Яхь ца хетачара Аллаха луш долу, и тахана цхьа беллачунца къамел деш цо бах. Иштта и къамел хилча шен налогаш дӀалуш ву-кх, шен налогаш шеца еш кхобуш бу-кх бах цо. ХӀетахь? 30 шо хьалха хьавеана ву и накъост немцо. Ша налогаш ю-кх, шен налогаш тӀехь Ӏаш бу-кх и бах цо. ХӀорш Аллаха луш ду бохуш Ӏаш бу. Немцочо шен налогаш тӀехь Ӏаш бу кхара нах бах, кхин яхь ца хеташ. Вот, рассудить дан деза-кх. Суна и немцо нийса хета-кх. ХӀунда аьлча болх беш верг и ву, сецош долу цуьнан ахча а ду. ТӀаккха Аллаха сабар делахь цунна, хӀокхуьнан ахча сеца а деш, хӀара бездельникаш дӀа ма ло. Хьо нийса ма вац Аллах. Ахьа хӀокху хеге къахьоьгуьйтуш, цунна ахча сеца а деш, хӀара бездельникаш юй, царна хьо дӀалуш иштта хьо нийса вац тӀаккха Аллах. Аса немцочунна шен нийса ца хета бах. Ша къахьоьгуш ву, валла шеца тоьш хӀара безделик шордина хьаоьхуш ю кхузе, бах цо, тӀетаьӀа хьаоьхуш. Адамийн кхетам чу аьллича, со цуьнгахьара ву-кх. ХӀокхарна-м эхь хетар дац, хӀокхеран эхь, яхь кхарна мегаш дац. Бусулба динехь эхь, яхь яц, къахетам бац, хӀокхеран къахетам къастийна бу, цхьа нахаца мегаш ву-кх, уьш байа безаш бу, цхьа нахана къахетам бан безаш. ХӀорш йоьлучеран йоьлуш, хӀорш боьлхучеран боьлхуш лела сан гӀуллакх дац. Иштта ас сайн нисдаьккхина. Массара ша-шен нисдаьккха еза аьлла хета суна. Чуьра, и немцо хьайна йолдахар жеза луш ву, хьо иштта дӀаяла езаш ву аьлла, иштта объяснить дан деза хьан стагана иза, иштта хьо бусулба динехь аьлла. Нах, ас хьо дӀаяла езаш ву аьлла, цара яла езаш ву иштта, вуьйр жеза ю, вуй, Дала хьо яла езаш ву иштта, тӀедиллина догӀун аьлла, вуй. Ца аьлла цуьнга, хьо декхар ву цара аьлла. Магомедца тӀедиллина догӀун аьлла. Оставаясь. Иза нахана хьо декхар хета, иза нахана цхьа а де, царна юкъахь хьох тӀехь ца хета. Хьан бахам, хьан зударий царна хьанал бина бу Аллахо. Ахьа дӀалуш ерг хьан яла езаш йолу жеза ю, так что охай ма хьийза, хьо дийна метарх воккха а веш, кхин а ваха а веш, хьан тӀе а вецун. Селам ду, тан ду, дистина суна даш, селам ду, рити, тан ду, дага ца доху суна. Эца беллош ба иштта. ХӀара мел йогуш хӀара юхавеш, вахкхуьйсуш, схьакхуьйсуш иштта. Иштта хьайна гича ала хӀара ахь, цаьрга шайга хӀара и лелош верг, ахьа сецца волу со. Иза души войшуш ю, чу и хӀу и ваха дӀалоцуш йолу юмаш, меллиш дӀалечкъийна, я кегийна цара хуьлу. ТӀаккха и хӀума юьллуш елха прямо чохь юьллу, и раковина чохь юьллуш ю мел йолу посуда, мел йолу хӀума, тӀаккха хохий, мел йолу забивать деш. Вай лоьца, вай догӀу оцу мусорка йолчохь шен цӀаннина меллиг хӀокхахь хьаэца цхьа палха мел йолу чу а Ӏенош, лаьтта вахкуш, схьакхуьйсуш. ХӀорш хӀун адамаш ду те олий, ойла йо-кх ас. ХӀинца аса-м цхьа хох хӀума помидор юьллуш елха, тӀера дӀайоккхуш йолу ду, мусорки тӀехь урса дӀайоккхий, схьа а юха полоснуть дой хӀума ду. Ну, кхаьрна и хӀумаш хӀун ду? ТТО боьха, мел йолу йохош. Ах, вукхара бахчарам хийца аьттонаш бац шен, мел хӀокхара йохош, схьайохош. Иштта ала хӀара ахь цаьрга. Ас баьш цкъа суна дагадогӀуш мусор хӀума вахкваьссина вац со. Кхуссуш вац, наоборот, вахкийсинаш хьалехьош делла со. Я очень вас понимаю, аьлла. Ну, хӀо нахех кхеташ вац со, хӀокхаьрна хӀара, хӀорш кхин хьаоьхуш ма ю, хӀара хӀумаш хӀорш хьаоьхуш ма ю. ХӀорш шаьш кхаба беза моьттуш дуй, цхьа жима, шайн реза боцу мел ара а дуьйлуш, хӀокху митинговать деш, кху шайн цӀахь е митинг, шайн дийр дерг хуур ду хӀокхаьрна. ХӀорш я хӀун ю, хӀара хӀокхеран вежарий бу, яра бусулба вежарий. Цхьа шайн бусулба пачхьалкхе воьдуш вац. ХӀорш цец хӀорш хӀун адамаш ду те олий, хӀокхарах тара муха лур ву хӀорш, сайн вежарий бу ас муха эр ду? И кху суна вайша волу, и нохчичо, вай санна хӀокху цӀечу, ша цаьрга салам какой там, хелло олу бах шега, салам ло, мне салам не давай. Хелло олу ша, бах цунна хелло. Хелло аьлла дезаш ду кхаьрга. ХӀорш цхьа а вежарий яц, цхьа а ма яц. ХӀара болчеран хир бу хӀара вежарий. Вот, сам бац хӀорш вежарий, вообще тергал беш. Здорово олуш, цхьа а ма олуш вац со цхьаьнгге кхаьрга. И вукху лагерехь, ша шин кхаьа цхьа воккха волчунга аьллара ас, кхуза цхьаьнгга цхьа воккхачунга олу. Вукхаьрга здорово, здравствуй, цхьа хӀума дац-кх сан. Вообще вистхуьлуш вац. ХӀун дац, соьца цхьаьна эгӀор бохуш нах бац хӀорш. Ас хӀун кхаьчна хӀун дуьйцур ду? Этра, хьо хьажа, ХӀара вай хӀинца мидал яьккхинарг ву, ма хьажа, хӀара. ХӀорш Аллахьан дин дуьйцуш бу типа вайна. ХӀокху боккхуш лаьпа тиллинарг вуй, уьш байа беза бохуш болу динехь бохуш, ладогӀа. Иза хьокхуьнгара. Российский университет спецназа имени Владимира Путина посетили богослов Магомед Кайтанаев и священник храма Архангела Михаила в Грозном Амвросий. Они обратились к добровольцам на построении. Их проповедь была наполнена напоминаниями о важных человеческих и традиционных ценностях, которые должны быть основой для каждого из них. Они подчеркнули, что, несмотря на различия в конфессиях и национальностях, все верующие объединены верой в единого Бога, что должно служить опорой в их служении и защите Родины. Всевышний говорит в Коране, обращаясь к пророку Магомеду: «Ты непременно найдёшь самыми близкими». Собар де, сас аьлла, цхьа хӀума ала ца деза пророк Магомеду бохуш, мотт ду де, Дагестане цхьа Магомед вуьйцуш ву. Собар де, саллаллаху алейхи ва саллам, Собар де, самыми близкими аьлча, саца ма е а. Близкими, обращаясь к пророку Магомеду, ты непременно найдёшь самыми близкими в любви и дружбе тех, которые говорят, что мы христиане. Почему? Потому что среди них есть и священники, и монахи, и они не проявляют высокомерия. Христиане говорят: «О Господь наш, мы уверовали, запиши же нас в числе свидетелей». Как же нам не уверовать в Бога и в ту истину, которая явилась к нам? Ведь мы желаем, чтобы наш Господь ввёл нас в рай вместе с праведными людьми. И Всевышний наградит их за то, что они сказали, за то, что они уверовали, райскими садами. Возложена очень большая миссия. И уходя сегодня и вернувшись, вы увидите, что люди живут обыкновенной жизнью. Дети смеются, молодёжь ходит там в кафе, в рестораны. И всё это только благодаря тому, что сегодня вы стоите здесь. Может быть, до сознания многих людей это сейчас ещё не доходит. Но поверьте, придёт время, когда имена каждого из вас ваши родственники, ваши близкие, ваши соседи будут называть с гордостью и говорить, что мой сосед, мой брат, мой сын, мой друг — это тот человек, благодаря которому небо остаётся мирным. Такие выступления надо делать обязательно, обязательно, потому что это объединяет, раз, это вдохновляет, два. Это нужно для людей, для мусульман, для православных, потому что это, ну, мы братья, мы братья. У нас одно общее дело, боремся с нечистью, с фашизмом. В рамках визита религиозные деятели посетили тренировочный полигон, где им была представлена демонстрация подготовки добровольцев, показаны образцы вооружения, а также предоставлена возможность ознакомиться с практической стрельбой из автомата. Видим, что подготовка наших бойцов на высшем уровне, и обучение, и духовно-нравственные постулаты, все они придерживаются. Ребята знают, что они верят в Бога, защищают Родину, защищают свою веру и семейных ценностей. Поэтому вся эта составляющая общая, это благодаря главе Рамзану Ахматовичу. Мы имели возможность провожать наших бойцов и имели возможность посмотреть, в каких условиях они обучаются, что для них делается. И слава Богу, что сегодня подходят бойцы и говорят: «Спасибо главе республики. Самое лучшее обмундирование, самое современное оружие, внимание уделяется, отношение человеческое. Во всех отношениях и уровень, высокий уровень». И поэтому, когда мы говорим о чём-то духовном, призываем их посмотреть внутрь души, не забывать о Боге, не забывать о своей вере, сохранять свою нравственность, бороться за нашу нравственность. Ахмат! Сила! Россия! Мощь! Бог един! Аллаху акбар! Оказывается, по любви байина-кх цара вай 300 тысяч, бераш 40 тысяч. Хьажа а ца хайна-кх вайна. Да, упустить дина вай, оказывается, момент. Аба, аса-м и вай дойчана вежарий бацара, православный вай бацара. Иудейш царна объединиться хӀунда ца до? Синагогаш ма ю вай. Оказывается, не, вай нийса новкъа ца хилла, оказывается, тӀаккха дала. Ткъа къинтӀера баха беза вай гӀазкхи а, бусалба дин вай эрна дуьсуш хилла-кх, оказывается. Нана ма йолу этулли, ма дӀабаьлла. ХӀунда ца хаьа, воккха моллана тӀе ваха веза. Кхуьга как баьлла аьлча, не дан. Цу тӀехь дӀакхаьчча-кх вай. Действительно, Абак, цӀа кхаьчча вай. Просто эхь ма ду яра уже. Тахана селхана вай гӀортачаьрга террористаш, маньякаш, убийцаш, ваххабисташ, вон хӀун яздинг бохуш, вайн цӀераш тохуш, вай баянчара тахана. И церан поп вац вай дойчан, церан ракеташ, церан ша кӀасутитташ, да. Уьш да, цу хенахь вайга жихӀад кхайкхам, молланаш яц, петухаш, иззаш ма царна улле хӀоьттина. Мы братья, боху, у нас один враг. Мы будем уничтожать нечисть. Ва собар дайша, алло, 29-й. Вчера же вы нас убивали, называя террористами, потому что мы на этой идеологии. Как вы можете с этой идеологией сегодня совместиться и пойти убивать другого соседа? Алло, 29-й. Вы что, думаете, у нас память короткая, как у Ивана, Ихвана, не помнившая родства? Алло, Вадис, находчу шу. Халиф, если посмотреть с точки зрения, что среднестатистический мусульманин должен, когда мы слабые, мы помощь не берем у неверных, а когда мы сильные, мы принимаем помощь от мушриков. Иштта иза. Когда мы слабые, мы берем помощь от мушриков и неверных, от многобожников. Когда мы сильные, да, пророк так делал. Мы, когда пророку сказали, что мушрики предложили, будем делить трофеи. Когда мы сильные, пророк отказался за счет трофеев помощь от мушриков брать. Да, вот так и есть. Да, да, да. И вот, исходя из этой логики, тахана гӀазкхий сильный ма бу, тӀаккха вай цаьрца хила деза бусалба Ӏеда. Ас хьоьга цундела дӀабохуш ма дара, ша педофил яцара, вай пайхамар ваьлла, вай мекъал ваьлла. Вайн коча тӀе сакхе, тхов дӀалаьхна. ХӀокху педофилан бахьанехь вай русские не смогли нас сломить, поставить нас в позу. А вот придумали, притащили вот этого педофила аморального, сделали из него самого святого человека для большинства, можно сказать. Но там я не смогу даже сказать большинства, Хьажа, потому что Халиф, Халиф, суьйлам хьо бакъдерг деза. ГӀазкхий керист буйла а ховш, бер. Уьш царел тӀехула лелхаш хилла-кх, кхета, дукха доккхум. Тахана цхьанна метте, цхьанна метте ер ду аьлла, отмазки хӀума дац-кх церан. Никогда вай истори хилла а дац. Вай кӀентий а байина цара, уггар бу бохуш болу. ХӀинца тахана оццул а истори юй, иза дӀаяйна а яц, елла а яц. Уггар свежа истори ю, оказывается, цара иштта цхьа муха ала, иштта цхьа от любви байина хилла-кх вай, тӀом от этого хилла-кх. Вайца тӀом бинарш, оказывается, овш ца хилла. Хьо сатанисташ хилла, наверное, Европера берш. Гира хӀун ю, Западу. Западу байина хилла-кх вай, оказывается, хьажа. Вай мел чӀогӀа заблуждение даккха хилла. Авал, эр канал дӀакъовла еза вай. Нийса новкъа хӀиттина ца хилла вай, Ӏехадина хилла-кх вай. Доккха хӀума дац аса. Лай а хӀуманаш телевизор чохь дийца а дуьйцуш, вай цӀахь цигахь дийца а дуьйцуш, Ӏаш бу-кх нах. Цхьана агӀора вай нохчий бехк ма билла. Вистхилера, вистхилла со, ваьлла, ваьллера со. Цхьана агӀор хӀинца вай цаьрца ларалур дац, всё равно вай хӀинца мел детта даларх. Иштта царна такия а еш, хӀаъ, тхо шуьца христианаш ду бохуш, уьш Ӏийчи, хотя бы иштта выжить дичи доккха хӀума. Может, со нийса ца хилла там бу, иштта цхьа выжить дичхьана, И осетинаш муха бу, и суьйли муха бу, хӀаъ, тхо шуьца ду бохуш, иштта шайн Ӏаш бу-кх уьш, три раза уже численность хьала а яьлла. Делахь, вайна кху чу эхь лелхаш, ден доьттачарна видеош га а гайтехь, интересно ду-кх суна. Я вайна отдельно хьаяйча ю уьш, Халиф? Кху цхьа подпольно хьаяйча ю уьш, доступно яц те царна? А тут наши полномочия всё как бы закончены. Оцу хӀуманийн ла а доьгӀуш, цигахь дӀа а хӀоьттина, лаьттачарна шайх хьожа ца йогӀу те, интересно? Носкех а йогӀу ахь цхьана дийнахь ца хоьттича а хьожа. Иштта цхьа нюх вообще дӀаяьлла те церан? Шул дуьхьиг абак. Цара хӀун олу хаьий хьуна иштта видеоге? Жуьгташ дина и олу. Марша йолу, Заза, оцу видеош тӀехь цара жуьгти хьахош бац, оказывается, вай вежарий хилла-кх вай, оказывается. ХӀунда ца, вай ду, хӀунда мим сама ца девлла, Дала, вай Мухьаммад бийцаш ду, йош, уже важа керста тӀеэцна охьахевшина, хӀун хила даьлла те, я бусулба ди вайна дисдалла те юха а? Ца хаьа, со кхеташ вац окху хӀуманах. Или заново надо родиться, что ли? Ва баккха, цӀана мелар шуьга, хӀинца вай доцург хӀара бусалба дин дийца баьхьаш стаг воцуш, хӀара вайна дуьсуш хьовсалаш хӀара. Эцу Ӏарбош коьртах хӀума тоьхна, шайн дин хьадаккхалц вайнаш соцур бац. Они уже вошли в раж. Заза, Ӏарбошна вообще ма ца хаьа хӀара хӀума вайна юкъа дуйла церан, бала а бац оцу хӀуманна. Цара шаьш уже дитина эцу отметкаш, чисто религи иштта шайн традици дӀахьор доцург кхин цхьа а соблюдать деш хӀума ма дац, цаьрга а, царна а ца хаьа, но а ховчара а цара отрицать деш дац. Шайна нормально ду баха цара. Тхан дин ховца ма гӀерта уьш. Ма дуй, аба. Шайн гӀиллакхаш лело, шайн, это ихний быт, ихний быт, и лело а ца лело, это ихний воздух. Как вот мы живём в Вайга баха цара, Ӏад айса шайн хӀейш, тхан дин искажать ца деш. Шаьш оьцуш делахь, полностью тӀе а эца реза а хила, охьаховша. Децахь ерш, ма бе тхан дин критиковать, ма де баха цара. Кхетий, царна ала хӀума ма дац. ХӀунда аьлча церан дин ду хӀара. Шуна девзаш доцуш, хьа а баьхкина, аш шай цу юкъе кегош, хӀан-хӀа, хӀара суна дика ду, хӀара дика дац бохуш, дӀасакхийса дин дац тхан дин яздина, охьадиллина ду баха цара. Я вай берш бу-кх уьш, суна-м ца хаьа цу юкъера хӀун яккха гӀерташ бу те уьш. Шайн цхьа дин дай, аз нисдайша баха цара. Вай берш бу, вайчеран проблема ма ю. Цунах ца кхета-кх уьш. 24 часа кху чохь дӀадуьйцучехь. Ваьлла шуна со. Эцу вайн лулахошна хаза а хетийча Ӏаш бу-кх, царах дӀатарбала гӀерташ бу-кх, эти хазбиков плодить, шайн марвешиг маре а боьлхуш, вай луларнаш муха бу Ӏаш, иштта Ӏа баккха. А те-то радуются. Хазахеташ Ӏаш ма бу уьш, чтобы тут не понтовались своей чистотой, своей генетикой, хӀорш хӀун ю еа бохуш, Ӏаш ма бу вай лулахо. Шу хӀун яра, шича ца яло бохуш. ХӀинца тӀекхочуьйтур ду. Саца ца бахь, Дала къарбойла шу массо а. Лероза дохочу дац, вай дийна долчун, вай деллачун тӀехь цхьаъ лелор ву, дукхара вуьшта полный мирелла ю хьо. Уьш ца кхочу хьо, хӀума гатде. Цкъа Пхьармаца элира-кх, даже если на земле останется один чеченец, цхьа тагий, цхьа зудий, даже тогда не потеряно. А нас где-то 200 будет, да, вот таких вот чистых. Эц Вовшийн бер, сайн кӀантана аса-м ялор яц Ӏарбо нохчийн мотт буьйцуш. Сайн йоӀ йохуьйтур яц, ши и туьха вахьдилур дара ас и нохчийн мотт буьйцуш бу аьлла, нохчи бу аьлла. Я и йоӀ ялор яц, я его воспитывала как чеченца, не для арабки чеченоязычной. И то же самое с дочерью. Цундела будем продолжать и будем смотреть, как они будут тянуться к нашему. Коьрта и галеш доьхкина. Ой, дели. Вот придушила бы я их всех. Вай заза хьаста бассейне вахана со вай чу жимхо, ши доьзалхо яц. Берзан тӀе луьйчу нахана юкъахь хиджаб бех. Иза де, бикинеш, стрингаш, шайн лифчикаш юкъахь. Берзан тӀе луьйчу нахана юкъахь хӀара юкъа хиджаб бех луьйчу. Ва собар де, мича бийца мотт бац, я цунна а цхьа а, я суна а цхьа а латта немецкий бийца. Цунна вообще шенаг цхьа а мотт ца ларда. Хиджаб бех муха ер ю иза хи чу? Хиджаб бех, представь, шорт яре. Хали шорты шер цунна тӀехь. ХӀу дала ас боху кефиршна юкъахь, берзан кефиршна юкъахь, лийча муха луьйчур ю цунна? Аллахе а дияр цунна тӀехь ла. Шорты можно одеть, да? Лишь бы лицо не видно. Ага, цунна иштта атта дуьйна, цунна бусалба дин лело. Цара хӀу а, баха, хӀу деш ву, халиф, хӀу эгош ву, хӀу кеггеш ву? Хьан тӀела, хӀин со холодильник хиле стон зяз, хӀин цхьа тӀела. Маршалла ду шуьга массаьрга. Пхьегӏаш Ӏотташ вац цхьа. Холодильник тӀелетта хӀинца, маршо, ана, хӀинца холодильник цец йоккхуш ву. Кефираш хьаделла долу рицкъ дац, и даа воллу со хӀинца. Даахь, даахь, вай даа ца мегий цӀа мукъа? Дела, а цо кефираш миллионами долларш дӀакхайкхина долу, палестинчашна даа мегаш ду шен ден доккха тӀе дехнарг. Суна кефиршна юкъахь Ӏачен кефиршна рицкъ даа мегаш доцу муха хир ду? Дика хьадаьккхина хорсам ду. Вот, Дала, домашка, отряжка, замашка олуш дерг. Дика бина тӀотех берам бу. Хьарча кхехкина хӀоъ ду хаза коч. Нисса 2 минутехь хи чохь кхехкича, нисса коча долуш хаза хьа ма долий. Чай ду хӀинца хьадер долуш ду. Гай а ца варка ял чай муьйш. Ой, ахьа-м аппетит хьалаяккха, халиф. Вкус массеран а цхьанна меттиг суна, хӀоъ а, иза берам а хьахийча. Мел дика хилла иза, иштта йовхо а йолуш, кхин сов хӀумма а кего а ца дезаш. 5 минут и всё готово. Да, да, настоящий. И бассейне дика шаьш боху, машина чу боттара, вот, да, мал де, ина бассейн чуьра уллехь а нисира, вот, салаьцна. Дуьненан юкъара хьал муха ду те, новосташ, керла новост хууш ца Ӏа вуй? Ростов нас ждёт, бохуш ду тхуна. Муцараевга эшар йолу лакхахь деза. И ростовские степи нас ждут, чужие вечные пространства. Аьлла, йогӀийта еза ахь, Муцараев, ша ладогӀуш Ӏаш ма ю хьо котам. Тасса дерш доккха хӀума дац иза. Нохчийн къоман кӀентий инкар мел хӀиттинарш цхьаъ нохчийн къоман бала болуш со воккхуш ойла йича. Яра Муцараев бу петух, йогӀуш цхьаъ Аллахьан закон дуьйцург цхьаъ таг ца воккхуш. Доккха хӀума догӀу. Европа. ХӀан-хӀа, хилла. ХӀан-хӀа, хилла, хӀара ву таг аьлла, хьавалаве боху вай, хӀокху юкъахь вуьйцу вай таг хилла ца ву. Шор Аллахьан закон дезаш вац, нохчашна юкъахь вуьйцу таг вац, хьовса вай, цхьа проблема яц. У Европехь и Палестина юьйцуш берш бац, Палестина айина лелаш берш. У местныйчарий дика корта хьовзийна-кх цара. Уже местныйнаш бу-кх хьанах теша беза ца хиъш. И Палестина нах бойуш бу бохуш. Балхахь иштта цхьацца Иран хӀума, иштта политика йийца болх белча. Иштта ладугӀуш Ӏа со. И Палестина айина лелаш бу-кх даже местный бегаш. Да, хӀун ду хаам, хӀара нохчий ю боху, хьаяьккхина ублюдкаш яц, уьш шайн чохь шайна тӀехь латтош йолу Ӏазап дац, шайн тӀехь бисина нахана тӀехь латтош йолу гнот йийца, уьш цхьа а таг ма яц и. ХӀокхара цундела хӀун до? Шайна дийца бакъо елларг яц шен хозяино, и дуьйцу хӀокхара. ХӀоран чохь уьш шайн гӀуллакх Ӏадда а дийца, шайн 42 тысячи бер дуй дийна долу. И а ца дуьйцу кхара. 300 тысяч адам дуй, иза а ца дуьйцу Ивано шайн дӀакъажина долу. ХӀорш охьахиъна, хӀара тхан бусалба нах, со бусалба ма йий, хӀара бусалба нах ца еза, хӀорш массанхьа иштта йой, иштта цунна хьаяьккхина ю шаьш вовшах тӀаьхьа тӀехь, кхетар вуй иза. ХӀокху границехь чу йогӀуш шаьш нохчий ю аьлла, хӀокху хьакхаьчча бусалба ма хуьлу хӀокху ублюдкашах. Да, гӀазкхаша дуьтуш дац шаьш аьлла, хьан боху, шаьш нохчий ду олу удахь. Бусалба дин дийца болу. Суна хезна дац за 15 лет кхузахь. Кхечу къомах летта аьлла дуй, бусалба вайберш, акхар вежарий бу бохучарах леташ вовшах Ӏаш бу кхуьш дуй. ГӀаскхех леташ бац уьш. Хьаннех леташ бац, вовшах леташ бу-кх. Ткъа хӀун бусалба ди ду ада? Абак, хьо гӀазкхашна дуьхьал ваьлча, гӀазкхашна дӀабоший ма карой те хьо. Кхета, гӀазкхашна дуьхьал опасный ду. Ада нохчий уггар хьо дуьнен тӀехь самый притесняемый къам ду. Соответственно, нохчичун хӀума аьлча хьуна цхьа а проблема яц. Аллахо нормально боху, чу тоха боху. Шен ден хӀунениг хьалаца боху, нохчо хӀума дуьйцуш ерг вуй цунна. Общий, иштта картина дац дуьнен тӀехь дерг. Цунна подстраиваться а деш, лелаш ма ду хӀара кхахьпанаш. ХӀокхеран пайхамар педофил аьлла иштта. Музаммам йоху хӀокхахь бохучун йист хила а ца яхьаш хир, котам дӀа а лечкъина. Христианашна хачи чу а яьлла, йолаелла аьлла 20 шарахь. Но чу са ма деана, дӀайолаелла хӀара петух, цхьа бусалба дин дийца. Шаьш кхин хӀумма а ца деш хилча, дешверг Ӏад ма а вуьтуш валара кхара, цхьа а пӀелгаш ца хьуьттуш дуй. Иза ма ца до цара. Ца хаьа-кх, вайна-м кху чохь чӀогӀа майра бу уьш, корта боккху буй, хӀун яздинарг дерг дуй бохуш. Шайн мер кӀел волчунна ма ца до цара хӀума. Цхьаьний боккха. Адрес, адрес дӀадахьа. Окопи чохь, сабар де, цхьана окопи чохь бийша а буьйш, ишалш чохь керша а коьрш. Ӏаш бу-кх уьш. Хьожа ца йогӀу те царна? Со корта баккха Берлинера бохуш берш, хӀинца хьакхочург бу, уже ши шо кхочуш дац. Хьа а баьккхина, футбольный буьллуш санна керчор бу шаьш сан корта. Со бакъал бохуш ду. Хьаяьккхина тоже. Ас серьёзно, вай кхоьллина Дела вай боху. Ас бакъал. Ас бо хӀунда бохуш боху? Хьо пайхамар къотӀалла ду бохуш, тхуна хезна цхьа хӀун яздинчохь. Ас хабар де, ас ца боху, пайхамар къотӀалла шу бусалба дино боху аьлча, хьо ву и боху, цхьаммо аьлла дацара. Вай ас хьоьга хьан идеологи, хьан бусалба дин. Цо боху, пайхамар къотӀалла хилла, дебил хьо ма, вообще ладугӀуш бац. Ахьа бан шен олуш ца хаза, ахь корта хьабаккха беза, беза, беза. Со лаьтташ волу метте чу а ваьлла, местоположение царна дӀаяхна, шу хӀокхахь со хьоьга нийсса шина сахьтехь хьоьжуш Ӏа, таг боьрша яц шу цхьаъ хӀокху хьа ца яхьа. Юха, уже кхералуш воций хиъ. Со ваша хьо хӀун яздина, тӀевогӀу веза хьо хӀун яй вас-вас деш. ХӀун яздина дешийта деза. ДӀайолийша, Делан деш дӀайолу. Бо шу хӀинца жин хьа дахьа чу хьоьлу. ХӀинца моллин кӀел вижа боху, со корта баккха, аттал хьа а волий, охьа вижа боху. Вас бо сабар де, шу хӀинца хьа а яьккхина, со корта хьа а баьккхина, керчош яри яра. Бо шу хӀинца хӀун къамел деш ду? Ну, хьо нохчи ву, хьо хӀун яздина? Хьо иштта хӀун яздина, хьоьга ца дийцча ца довлу тхо, хаза дийца. Вай собар де, бац, хӀинца хьа а тоьхна шу, со мичахь ву хаьа, хьо мила ву аьлла, со мила ву шуьга аьлларг ма еза шуна, бац, номер хийцина, ас дӀатоьхна телефон хьа а ца йоьдуш Ӏаш йолу. Ас и цунна цӀе кӀалийна хоьхкур ю шу ублюдкаш бара, шу нийса ца кхаьчча. Кхета шу? Шу со кхералур хӀума ца моттара шуна шайга? Хьайийла, метта хьайийла, сан корта баккха бац, цхьаъ таг ю шуна юкъахь вообще. Хьо хӀун яздина, ас цхьа молли номер ло хьуна, цо хӀун яздина доьшур ду хьуна, цхьа жин долчу тӀе ду хьуна чохь. Ду суна чохь жин доху, боьрша доцу, ма-дарра дийцича, суна чу жин даьлла хуьлу. Пайхамар къотӀалгӀа вийна хилча, вийна ца элча волу хьо. ХӀинца тӀаккха главное мила ву, Ӏийса ву я Мухьаммад ву, а ца кхета-кх со хӀинца кхара, объединить дина. Аятолла ибн Путин ву главный. Не, хӀинца аса гӀазкхи ацвер, моллано дуьйцуш, цхьа а хӀума а ца олуш, аккуратно дийци цо. ХӀинца цхьаьна кхетта хилча, я ацо ала ца деза, Аллах и Ӏийса, мы вместе аьлла цхьа ала ца деза цо. Ацо хӀума а ма ца элира. Рисковать ца ден цара, бах. Рисковать маста яц хир. Аллаха дуьхьа, пайхамар дуьхьа рисковать маста йолуш, цхьа Аллаха лом дац пока. ТӀаккха хӀинца ши вер хила еза-кх вай, езий? Бусулба аза шиъ хила езаш ю-кх вай, шиннех а теша безаш бу. Оцу шиннех къасто йиш ю-кх. А, не, со Ӏийса пайхамарца хир ву, аьлла, иштта уже дехьаваьлча, кхин новкъарло хила декхар ма дац царна. Стопроцентно Ӏийсаца хила йиш йолуш ву-кх хьо, вайниг ву-кх хьо, Ӏийсаца вала, Мусаца вала, Нухьаца вала, ИбрахӀимца вала, мы братья, дуьхьал. Лишь бы жуьгташца хилчахьана, ба? Да, жуьгташций, Европиций, Америкиций, Россица, Китайца, Ӏарбошца, хьайн ден докъаца хила мегаш ву-кх хьо. ХӀуъа дийна лайхол положение йиш ю-кх. ТӀаккха оцу ментовки дӀалаьцна цара дӀавигахь, иштта раз а перекреститься а дина, не, я такой аьлчахьана. Всё. ТӀаккха цара черножопый или кавказец аьлла, хӀума коьрта чу да декхар ма дац царна тӀаккха. Мы же братья, аьлла дац, я во Иисусе аьлла дуй. ТӀаккха вайчара предъявехь, вай вежарий бац олуш аьлла. Иштта хилча муха хир ду? Проканает? Хьо Аллахьа дин дуй, и цунна дуй, бахьана араваьлла хилчахьана, любой аьшпаш йита мегаш ву хьо. Это, ну, такие олуш, бусалба динехь яздина вайна, неверующий, кхечу динехь берш буй, полный тӀе эшкал боцуш. И царна ган а гуш, ор а дан йиш йолуш ву хьо. Ор а дуй, теший дуй, Аллах. Даже если, например, хьо хьалаьцна, хьо бусалба дий, хьо ублюдок аьлча, яц со вообще Аллахах тешаш, яц со вообще Делах, Аллахах, цхьаннех тешаш яц аьлла, хьайн са кӀелхьардаккха йиш йолуш, представь дой, аба. Иштта лела йиш йолуш ву хьо бусалба. Эзам уже ховш ду вайн, хӀунца, например, тахана оцу поппо, хьол русская вера, я российский путь аьлла, оцара братва. Овш ма бу а бусалба шайна луъ-луъчу, дӀатаӀош, хьатаӀош, майра боьттуш, хоьркуш лелаш. Царна хьехар хӀума ца до цара. Хьехар хӀу вайна ду иза, юха только к нам относится, да? Шай беш хӀунда ца соцабо цара тӀаккха? Хьан подтянуть вина, эцу церковь чу хьан верзал хьо накъост. Хьо кхузахь межнациональное положение еш ву. Ахьа лелош дерг нийса дац, расизм ю, руссизм ю, аьлла, а хӀума ма ца до цара. Мел дерг вай цӀахь а полигонехь хӀун ю, уьш дӀабахийтучу меттиге. Цигахь чӀогӀа вежарий хилла-кх уьш. ХӀунда шайн каяьлча эцциге наколка а лой, тохе охьа а, Абак, цигахь вежарий ца хилахь, шишан ма хиъш охьа а, сабарне, хийла оцу машен тӀера охьа а ца буьссича, даже наколкаш луш, оцу гӀазкхаша шаьш, вай цигахь нахчий мел байийтина а хууш ду массарна а. Ткъа хӀума а ца го-кх царна, значит, да? Жертвоприношение, да? За Русь, уж Русь. Аллаху экбер ала деза. Ахмат сила, Россия мощь, Путин чемпион, Аллаху экбер. Представить де, хьал иштта арми хилча, эцу Васе, Иване дӀахоьркуш лело. Сой Вася, Вася вера цигахь окоп чу Ӏаш. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа тхойшиммо, охушиммо мел чӀогӀа тӀом бира хаьа бохуш дац иштта, тӀедуьйцург ду-кх цара тӀом дӀабирзича. Сой Васе, Иване нисвеллера цига. Ма чӀогӀа тӀом бира оха бохуш дац. Иштта историш хир ю-кх церан, наверно. Вай эцу дӀахоркуш, хьахоркуш хилла уьш. А шаьш а хир ю-кх церан воспоминанеш. Суна уже дац а Рамзан хаза нехан сан къонах хета волавелла, царна юкъера хьаэцча. Цхьаъ дош ала, дуьхьал вала, цхьаъ доьналла тоьуш дац ца-кх церан, кхетий хьо? Оцунна хӀун берк бу тӀаккха, йо, шел йоллуш лахийш хилча, хьан кӀелвийш хилча? Я под них, вы под меня. ХӀун ду цига тӀаккха? Хьенан берк хилла? Ас даимна олуш дерг ду-кх, хӀорш, и Рамзанах, и цӀахь мел болчарах моз тар бан, арабевлла болуш хилча. И, ну, олу вегала. Лучше мы будем под русскими, чем вот под вашим вот этим, да? Смириться дайте. Это двойная такие олу, наоборот. Даим олуш ду. Шу цӀа йолу насильник, маньяк яц, и цунах, и ублюдоках моз тар дан аравелла ю. Нохчийн къоме лучше юьзна яьлла йолу хьакъ яц, уже мича дахьа деза, мича дола деза ца хууш рицкъ. ХӀокху хьакъан буха Ӏайр ду тхо шун буха йогӀучул аьлла, смириться дайта. И ма ю кхара лелош, кхин цхьа а ма яц а баш. ХӀинца кхана лам раз аьлла, Рамзанас момент шен цхьа тӀекхаьчча, Далла йош вычислять беш вара-кх со. Со шайна лаьхьа вий а вей, лала а вай, дӀахӀотта. Ну, йош хьажайша, ас лаьхьа ца лаьхьа аьлла, тӀаьхьа хӀитта аьлла ма бац, аьлла цо аьлча цунна хӀун олу ду хьан хали? Яра гезаре иштта хьан тӀаьхьа хӀиттича, сан хӀун берк бан аьлча, волуш вац ас. Ахмат, сила, брат. Аллаху акбар, четырёхкратный турецкий бет. Ас хала боху, дӀабан Ахмат сила, Аллах могила ала деза а дац. Аллахах вешаш ма вац, вац, собар де, чоьнаг Аллахах вешаш вац. Ахмат сила цо баха, Аллахах вешаш ма вац, он не верит в Аллаха. Иштта хуьлий? Халиф, мубахала ен цунна. Цхьа а проблема яц, ас хӀинца сайн тех, ас халкъ кечдина долу сайн тех чудоуьйтуш ду шун группе, шун бехкам а ю, шу шача яц, валса хуьйцу. Охьа, диканиг де, хох бу, свежий де. Ӏаьржаниг хьокхам бу де, хӀорсан ду, хаьхкинхо а ду, диканиг тӀе бер мо, гӀорта де, 10 ден чохь, хи чохь, туьхшоври чохь лаьттина кӀал дийти, Ӏа а юьту туьхшоври чу лахь, муьлхха галла, я ма энергия лацо. А валла, мича вогӀур, Аллах, Ахмат сийла, я Аллах сийла, я мича вогӀур? Ахмат, Ас на месте ву, на месте ву, ас вистхила. Ас хьо тӀотоьхна берана сийла бац, и буьйцу хьо, хӀинца Ахматий, Аллахий цхьа сийла йоцу хетара со. Ма валла, дуьйцу вай сийла мичахь бу. Соьга доӀа ца дира аша, цхьаммо кхойкхуш мацара со. Ас цу тӀе даьлла лакъа гуьйна тӀо беран бинчи ца кхайкхаш, до того юкъаметтиг галъяьккхина-кх вай, дуй. Ас аьлла, дӀакхайкхара, ас вай хьан волахь оккхуза, хьокхун бу, тӀо беран бу аьлла. Тешам дӀабаьккхина вайна юкъера. ХӀунда баьккхина аьлла, ойла яй. Да. Да уж, бывает. ХӀунца бакъала а хьажан хаттар ду-кх. Кхана лам рас аьлла, гӀазкхий вон ситуаци гал аьлла, момент нийсъелча. Ас хьажал, мел хьагуллина вайн юкъера предательш. Суна шайн ловг де, вий а ве, лала а вай, дӀа а вотта, аьлла цо, выступление йича, хӀун дан деза цунна? Хьажал, ас шуна мел гуллина предательш аьлла дац? Сан дас дина ас, суна ца хаьа, со хӀетта жима вара, ца кхетара со. Юха а цунна тӀаьхьа а кхиъна, а вийнийла а хаьара суна гӀазкхаш. Но а гучудеккхича, со а вуьйгуйла хаьара. Ас цундела иштта йош хьан гучубаьхна-кх шуна, со муха саг хета шуна аьлла цо обращение йича, хӀун ала деза вай? Шайна лаьхьа судить ве, по конституции ве, со реза ву шуна аьлча. Маршалла хуьлда шуна, винни види чохь, цхьа эфире моьттина йоцу цхьа шолгӀа канал ратан. 6,3. Дела маршалла хуьлда. Берам тес баьккхина дӀавогӀу. Ну, Дала гӀа. Ницкъ дагадогӀу суна со. ТӀо бац, бовх тӀо. ТӀе гӀорт чӀел дуьйгӀан. ХӀоъ хьаькхна уьйтӀахь. Еш даьлла дуьйгӀан. Дика хьокхам пишка. Сепаратор хьовзина, сепаратор хьовзина. Де, де, хьовзош, цхьана дийна чуьра аравала йиш яцара, цхьана дийна и ца хьовзош. В любом случае, ара эккхале минут 20-30 хьовзина, а караяй еш яри. ХӀунда аьлча тхан нана а яра, соьл хьалха цига дӀакхача еш, тхан нана учитель яра цу школехь. В любом случае, соьца а неӀна, соьл хьалха йона а цига дӀаяй. Цу чу дуьллуш долу листаш дагадогӀу? Цу чу Де, догӀу, лезвий санна дуьткъанаш, лезвий санна дуьткъанаш. Ма чӀогӀа облизывать даш, да, ма чӀогӀа лаьара хӀума да. Авал жирна тӀо бер, Халиф. Массеран хуьлуш яцара шуна цу тӀе нах оьхар мисканаш. ХӀинца тхан улица, ех улица яра, цхьаъ яра, с утра дӀадолалой дуй, зударш хьагулбелча. Йолу новость цу чу хуьлуш яра. О, аьлла, гӀов вообще коьртачуьра дӀаяьлла а яц суна. Хорошо, тогда. И накъост, Дауд хӀун дуьйцуш ву те, цхьана шега-шега луьйш ву те? Максим ца вуй те? РСВ аьлла. Хезаш вецар аьлла, дӀаала деза, а то хезаш хӀун меттана хила а там бу. Берам, хоржам, тхох, помидор, нерс деана шега хьадогӀуш йолу энергия, шена чутавайта валлане, рисковать ден догӀу кӀант, хӀун дохуш вайна. Тахана дуьхьал юуш ю хьуна, тахана кхиъна вац хьуна, тайпа хьовса. Вистхила. Марал да. Дела веза вай, онда ду, кхаа бат маьхьа. ТӀелоцу хьуна. Онда хӀуманна тӀе хӀуттуш ву хьуна, хаа. Абаки свежий хох ву, хьатухуш яц. Цхьанне хӀуманна сравнить делур яц. Афганистанехь ламазкара хьайоккхучу тухур яц, свежий хох ву сан чӀогӀа. ГӀалашна дайна аша била, аппетит хьал ма яьккха. Тхо ненан дас аьлла, яа луччун яа еза, ца яа луччун мел кӀела ца Ӏуьттуш олий. Чё-то меню цхьаьна тера хета суна. Абак, йовха йолчун яа хӀума яа луш ма яций. Йовха йолчун хӀокху лёгкий хӀума яа еза. ХӀинца ваххе полностью яле хорбаза хӀума цхьа лартӀехь бӀаьргӀа лег хьакхаьчча. Дийнахь тӀотоьхна беран хорбаза йиъчахьана тоьаш ду. Помидоры, нерси, салат цхьа хӀоъ кхаьлча. Сарахь гӀорта аьлла жижиг даа деза. ЦӀонга ара гӀорталц. Ахь юьйцург вай меню ю-кх вайн нахчи, цӀена нахчи меню ю-кх ахь юьйцург. Хорошо. Махьмуд пайхамарс кӀирнахь цӀа вай жижиг дууш ца хилла. Цундела давайте придерживаться нормов нормально. Вала, Ӏелан тӀулг биркина лелла, ну, нам куда до Мухаммада? Аса сан гена муха валлаг ву? Аса сан миска саг хила ма ца хилла хӀета. 12 зуда йолуш. Цо лелийнарг лело-м могушалла тоьарг яц. Могушалла тоьарг ю, цунна санна хьан тӀекхоьхьуш делахь. Ну, вайна тоьарг яц, ара а ваьлла. Болх бан а беза, кхидерг дан а деза, ялта даккха а деза, кхаба а беза. Иза иштта лелла-кх туда-сюда. Лехарг, чалвай хьан хеш вуй? Князь, марша вогӀийла, хӀунда хьажа, представить де, ер, Берсер хьалатийш, хьалатийш бохуш ву Берсер. Берсер хьалатоцу микрофон кхача туг эц. ХӀун бара, Абак, маршалла до хьоьга, массаьрга. Маршалла хуьлда. Ас хӀун боху хаьа, хӀунда ца Иранера ара йолуш колонна а цига гойтуш ю. Палестинаш уже болуш бу вай цӀахь. ТӀаккха хӀунда цигара овша хьан чу а гӀиртина, хьа а баьхкина, царна а хаза цӀенош а дина, охьахевшичи, через 50 лет хӀун хир ду цунах? Не, Абак, не через 50, через семь отцов вар, да. ТӀаккха нохчий хила дӀабевр ма бу уьш. Со балха волу иранец балхаван ца кӀира ха юкъ, ши Иранехь долу цӀа дохийна бохуш. Берса дика кӀант вара. Берса чохь бакъдерг дуьйцучарна. ХӀун аьлла, пиздаболить дой, хӀун аьлла дой бохуш. И пайхамар яц шен педофил. И педофил ю аьлла ца ваьхьа Берса, чохь бакъдерг дуьйцуш долчарна хӀун у ала ваьхьа. Иццахь карара йолу Берса. Берса, иштта долу бер тӀе хьалаьлла педофилий пайхамар ялахь, и ала, чу ца олу хьо. Шен-шен мнение ю олу массеран. Ша хьалатве бохуш вуй, латвийша, мила ву админ, ца хьалвай чохь. Да, ас шу сакарахь долара, ас тохара хьалатвина, хӀора суна новкъа вац. Ну, просто Берса ас олучерна, пиздаболить дой, хӀун аьлла дой бохуш. ХӀокхе шу пайхамар дийцинарг дуьйцуш ма ду кху чохь, тӀаккха шу пайхамар хилла, пиздаболить деш Берса. Тхо дац. Ахь защищать деш шу педофилий пайхамар, и хилла, пиздабол. И ю аьлла таг хилла, тӀаккха хьуна чохь къамел догӀур ду вай. Цхьа сахьт, ах сахьт хан ю-кх со хьалатве бохуш, админ наб кхетта. Маршалла ду шуьга массаьрга. Ассаламу Ӏалайкум. Знание, хьо чохь вуй? Херш вуй, хьалатве берсер. Хулиганить будем, отключишь. Хулиганить если будете мне. Вроде дӀавайина ма вац, князь. ДӀа ма ца вайна. Куьг вайбараш ву-кх, берса куьг вайбараш ву-кх. Валлай, со-м хьалатве оцу, мила велахь латош верг. Халиф, хадисан тафсир далур дарий вайга? Валлаху аӀлам. Халиф, салам хьан ца ийца, салам ас соьгара. Ва Ӏалайкум. Не, иштта полный и амма баӀд олуш хьаэца. Не, бусалба ма вац. Хьа ца делира полный, хьа ца делира, аха, полный хьало, а. Полностью делла-кх, муха ца делла. Не, хьо бусалба ма вац, Масад, хьо бусалба вацахь, ва Ӏалайкум аьлла доцца дӀахадо ма деза со, Аллахьан дин тӀехь ма ву. Ассаламу Ӏалайкум, элира, хӀумма ца элира. Астафирулла, из полный лоруш ма дара иза ван. Ладно, это всё лирика, юха дуьйцур ду вай. Хадисо боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Хьо цкъа лийр воцуш санна дуьне а лах, хьо кхана лийр волуш санна Ӏибадат де». Иза просто цхьана хадис чохь уже ма ю инзаре противоречие. Хьо цкъа лийр воцуш санна ахь дуьне лохуш волчу ахь ма ца дийр ду Ӏибадат. Собар де. 11 зудчун лийча а ца луьйчу тӀехула волчун дуьне лоьхуш хилла я эхарт лоьхуш хилла? Мел боккхуш хилла-кх. Ну, аса-м и хаза боху хӀокхара дӀабазина-кх пайхамаре, иза ю-кх и. 30, имел силу 30 мужчин. Халиф, а цо ша дийциний ша, иштта 11 зудчун тӀехула воларш лийча а ца луьйчура ша аьлла. Я зударша дийцина иза цуьнан. Царна мичара хета? А ша дийцинарг хьо мичара волуш ваьлча, шу нана Зайнап дӀанисдина волуш ву олуш хилла пайхамарца урамехь, иштта хаза хьадисаш дуьйцуш. Не, именно вот и 11 зуда боху ду сан иза, и мичара хета и нахана? Не, и уже явно дийцича, хьоьга приход тур ма ю, да, валлахӀи, со гатта дойуш аьлла. Хорошо, тӀаккха цуьнан зударша дийцина иза? ХӀара Анус олуш вац, хаза Анус олуш. Анус багарбеш хилла, хӀа, цхьаъ йон, шиъ йон бохуш тӀаккха. Вай накъосташ цара хьаден, накъосташ бац, уггар улле хилчара хьадийцинарг ду-кх иза, хьайна реза вац хьо. Нет, собар де, и мел уллера и накъост. Собар де, Маса, Маса, хӀара-м ерунда ю, хӀара пайхамар, хӀара педофил, 11 бан яц. Но Сулим пайхамар ву боху, ва? 84 цец йоккхуш хилла бах цо. Йо, ас до, юьстина. Ну, и хилийта ас 8 сайна хеззаг ба, 84 аьлла хезира суна, 99. Недостоверно. Хорошо, 99, аса 99 зудчун цхьаьна буьйцу муха Ӏамар вай, хьас. Аса а хаьттинера, Халиф, Халиф. Лергахь хӀаралча. ХӀа, цара, короче, муха объяснять до, хаьа иза. Блядь, Элсало. Пространство и время для них по-другому, бох, течёт. Хьуна цхьа минот хеташ, космос чохь вечность санна хуьлу, бох. Ас боху, ас хӀун масал эца деза, боху, космос чухула лелаш волу сагигара тӀаккха, если хан а, время а, массо а хӀума царна кхечу агӀор хилча. Мечта дан шеташ ваьхча. Со олар, аба, со олар иштта боху, шеташ ваьхча, мечта дан деза. Юха кхин а хӀун ду, хан, ас боху, собар де, боху, иштта вообще. Цхьа бред ма ю ахь юьйцург, цхьа бессвязный, цхьа чепуха ма ю иза. Мичахь, какое пространство, какое время, соьга хӀун дан дийцина иза цунах. Кхин хьан хьо вай кхетар долуш хӀумаш дац уьш. А вай кхетар ца хилча, вай кхеташ боцуш долу хӀума, вайга хӀун дан дахьаш ду, вайна хӀун дан дуьйцуш ду иза? 99 зуда со цхьана буьйсанна тоттуш хилий, мне зачем это знать? Со информацих ас хӀун до, со цунах кхеташ ца хилча? ХӀун аьлла и кхераме хаттарш ду ахь деш динчуьра аравер ву, хӀун аьлла, мин аьлла, короче, совнах хӀумаш ма дийца. Ахь хӀун даха, ахь хьайн пайдехь дерг Ӏамаде цул а, Фатихьа нийса доьши ахь, ну-ка, Фатихьа деш, всё, отводящий а кхоьссина, дӀадели. Князь, маьрша вогӀийла, хьо Къуръан деш ма вай, стехь Ӏаьржа тӀулган тӀехь яздина дуй, хаьий, дагадогӀий? ХӀун дуй? Каби чохь болу тӀулг бац, цунах лаьцна яздина аят дуй Къуръан чохь, дагадогӀий? Иштта хьахийна бу, Кааб бохуш, тӀулг, ну, камень несколько раз упоминается, иштта конкретно цунна тӀехула дийцина хӀума дац цигахь, мичахьара баьлла, хӀунда бу, хӀун бу, цуьнан биографи. Муьлхачу аятехь ду, дагадогӀий, муьлхачу аятехь бу хьахийна? ХӀинца сура дагадогӀур дац суна, их несколько. Ну, и хьажа хӀинца, и цхьа первый сура доцург, считай, ну, да, вторая, ну, первая сура — это Фатиха, да, как русская «Отче наш» у христиан. А дальше вторая сура, самая большая длинная сура. И остальные суры, считай, 112 сур ещё, да, практически повтор второй суры в разной интерпретации. Просто даже разные аьлчи, вот там это самое сказал, вот это самое утвердил, вот намекнул. Одно и то же, одно и то же. Егги 485 страниц суры, просто одно и то же, раз там 20, 25, 30 повторяется. Если лаконично написать, повтор, дӀаяхча, цигахь йисарг где-то 10-20 страниц тӀе Коран. Поэтому там часто про этот камень, про Каабу, запретная мечеть, изваж, смысл и хӀуллакх цуьнан. Сначала вроде как запретная мечеть, куда надо повернуть лицо. Цигахь ламаз дешча конкретно дуьйцуш дац, цигахь вирзина дан дезаш дала. Просто даже когда ты утром выходишь, ты должен поворачиваться в эту сторону, ту сторону, где Кааба. А изначально в сторону Иерусалима. Ещё пока он Мекку не забрал, не захватил, до этого в сторону Иерусалима надо было поворачиваться, молиться и поворачиваться, Ӏуьйранна ара волуш, суьйранна чу вогӀуш, да, должен был лицо повернуть в ту сторону. А потом уже пошло в сторону Каабы. А так, ну, упоминается несколько раз, а конкретно акцент на камень цигахь яц. Так, между прочим, вскользь дуьйцу. Князь, со, например, от Каабы, со от Каабы 6-7 тысяч километров генахь ву, горг дуьнен тӀехь ма вуй со, со цу агӀор дӀа ма ву верс. Со дӀавуьйр, со космосехь вуьйр. В сторону Каабы должен утром. В сторону, со в сторону дӀа ву верс, со сигалахь вуьйш ма хуьлу со, со муха верза веза? Не, просто голову повернуть, ту хьуьйран ара волуш. Ну, голову-то я поверну, моя голова смотрит в открытый космос. Как я посмотрю на Каабу? Не, на Каабу не надо смотреть. В ту сторону Каабы. Ну, в сторону даже, если я посмотрю, земля заканчивается там, где уже изгиб начинается. Я смотрю в космос. Как я посмотрю в сторону Каабы? Ма де хеттарш, дин чу Аллах, Аллах поймёт, что ты повернулся. Не имеет значения, там, рельефы. Цо понять муха дийр ду, перенебе бета, вавечи бан, ас дийциг хеш волчо, цунах хӀун вор ду со, мича вирзина? Ну, цундела пхуьзза одно и то же, с утра до вечера пять раз каждый день надо одни и те же слова. Не, перво небо тӀе вавечи бан, со Ӏамал еш ву вац хууш волчо Аллахана со мича вирзина муха вор ду? Он же даже не слышит, пока не спустится на первое небо. Халиф, хьуна Аллахьо яздина ду, вайна Аллахьо яздина ду, вай уже шен дуьхьал богӀур бу аьлла. Цундела вай цо бохуш дерг деш дӀабоьлхуш бу, хӀун ала, хӀун дийца гӀерташ ву хьо? Цо уже вай предсказать дина, мел дерг уже предвидеть дина, вай направление цо новкъа а хӀиттина, хьабогӀуш бу-кх вай, вай цхьаъ а харцдеш хӀума дац-кх. Предопределение вай йина йолу дӀакхоьхьуш бу-кх вай. Абак, хьажа, иблис дуй, иблис дара, нохчо арадолуш дерг иблис дара соьга дийцинарг. Оказывается, тут самый главный иблис под названием Аллах. Он спускается в третью ночь, уггар чӀогӀа адам наб кхаьчна, вайн Иван тӀе муха латара, уггар наб чӀагӀъелча. Иштта цу хенахь охьа а вогӀий, шен цхьа лайш юй хьожуш, цу юкъахь шен покорный, охьайогӀуш третью ночь, дийнахь охьавуссуш хӀара ца хилча, со Ӏуьйранна делкъа ламаз деш, малхбуза ламаз деш, как он может увидеть, куда я смотрю? Это если он спускается только в треть ночи, со хӀун деш ву хьажа. А в треть ночи со вижина ву. Аллах мукъа волу трон тӀехь хена Ӏаш хиларх, сан дийно сарралц тӀехьоьжуш малх болуш сан рицкъ даккха ма деза сайн доьзал кхаба. Аллахо суна ни хрена ца йоуьйту ара а ваьлла, аса къа ца хьегча. ЛадугӀа, Халиф. Ахь хьоьга цо шортта пхиуза маьждиг чу ламаз дайтина, Аллахьас дайташ ма ду хьоьга олуш. Кхетий хьо, юха хӀинца хьо дуьхьал ваьккхина, иза цо дайташ ду. Хьан уже дӀаяздина ду ахь, хӀуъу кегадахь, иза дӀаяздина хӀума ду ахь лелош. Кхетий хьо, ахь айхьа дага а ваьлла даш ма дац иза. Аллахьо дайташ ду хьоьга иза. Цундела оцу хӀуманна тӀехь согласиться а дай, Ӏад Ӏайша. Вай цхьа а харц хӀума лелош дац, цо яздинарг ду-кх вай лелош дерг. Ховга ду-кх кхана лам цхьа бутт баьлча хьан гучудаьлларг, иза цуьнгара ду. Вайна ма ца хаьа вай предопределение, кхана лам муха хир ю. Цо яздинарг ю-кх вай дӀакхоьхьуш, кхин хӀума дац-кх цигахь. Князь, Тори тӀехь хьахийна бац моьтту суна и тӀулг дуй, и хьахийнехь а иза Кааба ду, дӀаса аьлла, иштта цхьа второстепенно санна муха дара, и цхьа прочее между аьлла санна. Со хӀун ала гӀерташ ву хьуна? И тӀулг ИбрахӀим-пайхамарца беана бу боху. Ткъа ИбрахӀим-пайхамаре иза тӀулг тӀехула, иза тӀулгаш тӀехула чӀогӀа проблема хилла цуьнан. Уьш юха ма йиний цо, шайна хӀума далуш бац уьш, шуна хӀума далуш бац и тӀулг бохуш, духийна-кх цо и церан тӀулгах йолу хӀумаш дац. Цу тӀехула жужа, хӀун я, цӀерга а вагийна, вага а вина, къаьхьа ма хилий цуьнан. Юха цуьнан и тӀулг коча муха беана кхеташ вац со, оцу положение тӀехь ца кхуьу со. Муха хьабеана боху цуьнан и тӀулг дуй. Догахь уьстагӀ боуьйтуш цхьа хӀума дийцара цара, цуьнан кӀантана Исмаилна урс хьакхавоьдуш вара дӀаса аьлла. Ткъа и тӀулг бара истори муха ю, оцунна тӀаьхьа кхуьуш вац со догӀу. Хала лаьаш вара со. Аса-м, князь, и тӀулган дика ду цу хенахь беана, хуьлуьйту тхо ИбрахӀимс. Аса-м АллахӀо ИбрахӀимега баийтина болу тӀулг, и шпагаш хьоькхуш, зударий менструацеш хьоькхуш, тӀе яхаш хьоькхуш, и хӀу ца башар дара тӀаккха цара, ИбрахӀиме цара хьабеана болу тӀулг тӀе. И буя мел йолу хӀумаш хьоькхуш ма лелла и ублюдкаш. ХӀинца тахана цу тӀулг тӀе мотт хьоькхуш бусалба нах бу. Аса-м собар дай шен, хӀара хӀун ду дан? Цхьана хенахь тӀе шпагаш, Ӏуьргаш хьаькхна, тахана соьга цу тӀе батт хьакха боху 10000 доллар охьа а дилли. Мотт хьакха боху цу Ӏуьрга. Ва ас ца хьокху боху, собар де хӀара Ӏуьрг. Аша хӀокху дуьненна мел йолу хӀумаш ма хьаькхна цу тӀе. Тахана ас цу тӀе мотт муха хьоькху, шуна тӀе болий, шуна ахча а ло. Ца дахьо, АллахӀо шашлык йийр ю. Фу, я плевать хотел на вашего Аллаха и на этот тӀулг, и на вашего педофила Мухаммада, боху ас хӀинца. Это, шайн цхьана метте боллуш и тӀулг. Князь, кхийтарий аз бохучо? Иза тӀулг шо проблема хилла ву иза, а юха цуьнга муха кхочу и тӀулг догӀу? Да, короче, метеорит типа бы как упал. И Мекка, и хила меттиг, хӀинца и йолу меттиг, вернее, и Замзам, когда он эту Хаджар яц, Исмаил вина зуда. Он их переселил, когда их в пустыню. Там, короче, вот это вот родник, как, это самое, пробился. А это постоянно царна яа хьош лелаш ма хилла, и Исмаилна, и Хаджарна. И он построил дом им, типа бы там. А потом этот камень откуда-то там с неба упал, метеорит хрюкай, как учёные говорят, в общем. Он этот камень туда же занёс, в их дом, и вот и Кааба, это, и Мекка, оттуда же идёт история изначальная. Так, там и персидский, и даже Наполеон, кажется, короче, этот камень разбивали, растаскивали, и вот кусочек остался от этого камня. Так, хӀинца халиф Исмаил изначально это, если женщина не могла родить, она садилась на этот камень, ну, так сказать, голая. И типа бы, как если сидеть, сесть на этот камень, потереться, женщина может там заиметь ребёнка больше, лелийна. А уже позже период, уже когда все эти курайшиты, там, хашимиты, все эти появились, начали, уже развился, городом стал Мекка, уже начали эти все племена своих богов, 360 богов хилла, и они уже как этот камень в другой интерпретации начали преподносить, в общем. Князь, князь, собар де. И тӀулг шен дуьхьал хилла и накъост, кхетий хьо? Цо муха бо обожествлять и тӀулг юха, наоборот, ма де тӀулг шен поклоняться бохуш хилла. Цо на поклонение. Цо дина ма дац. Цо, он же не поклонялся практически ему. С неба упавший камень, но в таком поклонении, как арабы сделали, не было этому камню при нём. Ну, это же их легенды, мифы. Это же не история. Я как историк не могу в эти религиозные вещи поверить. Я хотя и признаю, что... Хьан къамелан бух балош, ас подтвердить до, и пайхамар боху педофил цхьа ламаз деш ца хуьлу, хӀунда аьлча ламаз дан хан ца хуьлу. Ар луьйчуш а ца хуьлу ур-атталла. Дуьйцуш там бац, цхьа тӀехьа цӀанъеш ца хуьлу, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш лелла йоккху хӀун ламаз дийр ду. Тахана современный вай деш долу ламаз, шен дахарехь цхьа аз дина яц кхин педофил. Ас динчул цӀена ламазаш дина яц кхин говно ша ма йира йолу. Это говно. Самое смешное, но мудак. Бераш лелош, не зударий насиловать еш, аморальный ублюдок. Пайхамаро лелийнарг вайн лело лур дац, но стремиться к этому надо. Ну, что самое интересное, они же, тот же Мухаммед с детства, шайн дедушкица церквара ма хилла, и Кааб, и Замзам, источник. Он доход не давал, деньги не брали за воду, но почему-то сагӀа луш санна, воля муха, видать, царна какие-то там люди что-то платили за эту воду, хотя официально за воду Замзама, если когда брали, она не платная была вроде официально. Но доход почему-то вот дедушка его имел с этой воды откуда-то. Это вот не говорят, откуда деньги у него в те времена появлялись. А Мухаммед с детства постоянно практически чуть не жил там в Каабе, у реки, у истока этого Замзам. И вот удивительно, всем отдавали, раздавали воду, а сами в туалет там подтирались камнями. Цуьнан истори цара муха юьйцу хьуна аьлча, и Хьажар сиха хи хьа ца эццехьара дац, да, шайн цхьа бурдюк, цхьа хила хир ю-кх цара эццахь, из кожи яла ца хаьа суна. И рекой охьадогӀуш хила хир дара аьлла. Ну, цхьана нахана гина цига тӀехула хьозарчий хьийзаш, тӀем дойла. Цигахь хӀума ма дац, хӀун ду хьажа цигахь аьлла, цхьаъ ваханчу хенахь, эцу хенахь хилла а доцуш санна ду и Замзам, иштта истори иштта еш ю-кх цара. ТӀаккха хи ду аьлла, хуьлийла а ма дац цара, юха хьабаьхкина уьш, хьабаьхкича хазарш, аша претендовать дан йиш яц шун хине аьлла. Но шаьш претендовать ца до, но шаьш хӀокхара совцар дара аьлча, дика ду совца аьлла, Соьцан боху цара, иштта дуьйцу цара, истори дуй. Да-да, да-да, собар де, хӀокхахь достоверно хьадисаш ду. Урамехь миччанхьа воьдуш лаьтташ дӀаса а ца Ӏаш, бехлуш вара бохура. Йо, тӀулг бай, дечиг яй. ХӀуне, ас бохург-м, иштта лело стаго хӀун ламаз эцна хир ду? ХӀун цӀано йина хир ю цо? Вообще ойла еш, вообще эхь ма ду кхузахь цӀано йийцар. ЦӀано аьлла дош леладича, иза дашна тӀедогӀуш эхь ду кхузахь. Кхузахь цхьа а цӀано яц, хӀокху буех хьакхавелла яьлла. Вообще буех хьакха яц. Даже гӀазкхи Иван яц, цул а дӀаяьлла буех хьакха ю-кх. Тахана гӀазкхи Ивано 9 шо долу бер лелийнарг туьрма чу кхаьчча, полный дуьхьал отфильтровать, отшпилить ву-кх цара. Это полностью. ХӀокхара, представь де, соьгара ублюдок, нормальный ублюдок хилла ала боху хӀинца. Тахана иштта АллахӀа ма гайтиний. Это шёлк ю ахь. Соьга хӀинца нормально дера эр дац, Дала мукъалахь сайн чохь са мел дерг. Дела вазлур эр дац. Аша соьга Ӏарбой ублюдок яц, и цӀанъяйтар яц, суна шамма аморальный дуьнен тӀехь уггар буех хӀума лелийна, дӀайогӀу буех хьакха яц, сан дайшна тӀе бийттел, тем более голубой шал дӀайолу хӀума шу сан дайша аьлла. Вай хӀара шу ублюдок хӀинца ма яра юьйцур ю. Шу ца соьцур, хӀара юкъ яккхалц, хӀара ма яра йийццалц. Шу нохчийн дайша охьа мел диллина долу, нохчийн дайшин сий тӀе кхойдина шу АллахӀ, шу пайхамар. Цундела шу АллахӀий, шу пайхамарий нир яьлла. КхидӀа а йоккхур ю кху шинний шу нир. И трон дуй, трон тӀе охьа а оьхуш нир яьлла шу АллахӀий. Полностью трон тӀера охьа а оьхуш нир соцуш яц боху, ветталуш ду тӀехь. ХӀинца охьавоссийтий шайн АллахӀ? Охьавуссуш хьалавоьдуш вацара шу, массо а хӀума карахь долуш, чӀогӀа ницкъ болуш, бохуш, юьйцуш ма яра ша дебил. Наха зударий насиловать бан магийна долу хӀара шу. Аморальный божок яц местный, месточковый. ХӀинца охьавосса аьлла шайн АллахӀ долу жуьгташ шу, бусалба вежарший нир ю шу оьхуьйтуш. Охьавуссуш а вац, связехь а вац, Маьхьда мичахь а ву, Ӏийса мичахь а ву, цхьа а связехь а вац, 1400 лет дӀадаьлла. Ой, тӀаьхьара зама ю, арадовла, Ӏарж байракхаш схьаэца, ура, Аллаху акбар, джихад. Мичахь а ю шу, дебилаш? Кхин цхьа бизнес ю цигахь. Халиф, кхин цхьа чӀогӀа цхьа бизнес ю цигахь. ХӀун ю хаьий шуна? И цара тӀедухуш долу кӀай духар дуй, шиъ кӀади. Массара а ицдеш ма ду, представить дой ахь, муццал ахча ду. Лаха ца лаха, суна ца еза. Ой, да, духар ахь сен дуьйцуш ду, иблисан тухуш болу тӀулг эца безаш бу. Иблис дац, цунна тӀулгах ду шуна иблис. Хьалха цхьаъ бара, йо, чу хьайн чу баийта, хӀинца кхоъ хилла цунах, нана боху. Иблисан тухуш болу тӀулг эца безаш бу. Эй, дебилаш, самайовлийша, шух лахийша йина натурально. Нохчийн къоман аша дайа дезаш долу рицкъ шу дӀа а кхоьхьуш лайш хилла. Хьо дуьнен тӀехь уггар дӀайолу йолу ублюдкаш яц, цаьрга дӀалуш, царах жерой оьцу, шайн высоткаш йо, Дженнифер Лопесан тӀехьа дийриг 6 миллион доллар ло, Дженнифер Лопесан тӀехьа хӀокху. Эй, самайовла, дебилаш шаьш ма яра йолу. Шу вообще, шу коьртан дика яий шу цхьа а. Самайовлийша шайн ден докъа йогӀуш. Халиф, цхьа ма алита. И кӀади муха до, магӀа бац цуьнахула иштта тайнаш юкъа чекхдохуш ца до и, магӀан чухула чекх ца догӀу и тайнаш, ле муха догӀу и тайнаш чекхдогӀун, тӀаьхкхийлаш хӀорс эцаман. МагӀа баьккхина хӀума ца хила боху, дӀатеггело муьй, и кӀади муха деш ду тӀаккха, со ца кхета, суна просто бакъал ца хаьа, муха до и кӀади. Цхьа а магӀа а боцуш. Китайцаш деш ду-кх, муха деш ду. Ӏарбошан кӀади дан хаьа, Ӏарбошан туалет де ца хаьа хӀинца. Бурж-Халифа высотка йина, туалете бида воцкуш царна цу чуьра говно дӀакхоьхьуш, канализация яц церан хӀинца. Ӏарбошан ницкъ ца хаьа, гӀазкхашна санна. Халиф, Халиф, и ала гӀерташ ма вац со, аса ма дӀатегга хӀума ца хуьлу, дӀа ца тоьгу, хечун кисий до, иштта, чукарча дӀа а тоьгу. Ай, кӀади муха деш ду баха, ша магӀа а ца боху со, просто ца хаьа дера баха цара, ца мега баха и. ДӀатегга йолу хӀума. КӀади муха деш ду, ца кхета со, магӀа хьакхабелла ца хуьлу кӀади дечунна. Цхьа Цига, хьо, ты туда не смотри, ты сюда смотри. Валлаху аӀлам. Хьуна дан а дина уже хьакхаьчча кӀади дий, цу мехах царна, цу и ма дуьйцу цара, Шед бой хачича цхьана юха чу дугуш ду. ТӀера хьайн здрасте аьлла, хьажа, хьо хьоьжуш, хьуна тӀера охьаезаш, охьадалийта. Хьан ваканеш гуш, хӀета, ламаз кадам ма ца долу цигахь зудчун тӀехула ваьлча, хӀета, бадзан зуда хьешча ламаз духуш ма дац цигахь. Бизнесом серьёзное решение. Хьайн тӀера догӀар царна гӀо дац, уьш тӀедогӀа деза, уьш эца деза. Представь, де мел ахча хила хир ду и духкучарна, алли, лай. Да, китайский дукха хӀума шу, китайский Къуръан ду, электронный, вуьшта, разный цветаш язйина, массо а кепара китайш конкретно къахьоьгуш бу и бусалба динан. О, цигахь дика бизнес ю, даже и тӀулгаш, хӀора ден хьалахьош, дӀакхийсина болу, юха хьалахьош бухкуш ма бу цара. Одни и те же камни сколько раз продаются. Не надо искать по пустыне другие камни. А всякие погремушки, которые оттуда везут, это вообще мел ахча дуьтуш ду цигахь. Просто клондайк, просто клондайк. Алиэкспресс и обогащаться деш ю-кх, чисто это мусульманский хӀуманаш ю-кх цигахь. Мел дукха хӀума шайн сахьача, игрушка, вай тӀехь де ду и Къуръан, сан дерриг а хӀума. А тӀулг цара дӀабохкуш ца хилча цигахь, Эльбрус лам хир ма бай цигахь, кхетий, къаьхьа де дай, дӀа мел леза чу. Ма цхьа КамАЗ сов чукхуш хир бу, эцу наха дац миллионами адамаш дон. Йоху цунах цхьа целая гора хир ма бай, бухахь шайн машен ю специально эчке, иштта эчке чу йоьдуш шланг санна. И увозят, и дӀайна бухкуш хир бу-кх цара иштта. Цу Меккера и Ӏаьржа тӀулг бац. Цунна метта цхьа чупа-чупс юуш дика хир дацара царна мотт хьакха. И цхьа мерза кемпет яц. И бу аьлла, ялсамане цхьаьллиг цхьа доказательство дац. Массо а ма цхьа лечкъина, цхьа къайлаха дац. Бакъдерг хилча, ма-дарра хилча, цхьа а ма къайлаха хуьлийла ма дац и дон. Тахана малх бац вайх къайлаха ле, бутт бац къайлаха, кхетий хьо, цхьа хӀумаш дац. Ле де дац, къайлаха ле буьйса яц. Са къайлаха дукха массо а ма дац. И эс тӀехула нах леш бу, болуьйтуш бу, и муха хуьлу, сон ца кхета дон. Амма ма-дарра хилча, хӀара даийтина шуна, сан Жабраил малик ду, охьадоьссий, хьаладахийна, гур дара. А цигахь къайлаха гина цхьана хьадис тӀехь, цуьнан шичина Ӏабазина гина дон. Суна цхьа тамашийна ду кхара, хӀунда ца лаьа хаьа. Сайн сакхваллина адам ма дай со, суна лаьа хаьа, и хӀунда ду иштта. Вопрос ма дай, къайлаха хӀунда деш ду цо. И ву кхидӀа Ӏехаво, зуьйш ву, хӀунда зуьйш ву со? ХӀунда Ӏехаво гӀерта со? Хьекъалца дика хир вац со, хӀунда зезийна ю, хӀунда кхуьуш ву со? Дац-кх сан иштта тӀаьхьакхиа хьекъал, дац сайн ца гечу дуй. Фантазировать дан ца ло-кх соьга, и малик ца дало соьга, 600 тӀам бохуш долу. Мел доккха хӀума ду и 600 тӀам, представить де. Да, и гойтуш дац. Цхьаьллиг цхьа хӀума гойтуш дац. Массо а къайлаха ду. ХӀокхуьнан ведда дӀавахана, шаьш боху цара, кхийра йолу ведда дӀавахана. Шена хӀун гина, хӀун ду ца хаьа. Хажаре шича дийцина цуьнга. Гинарг хӀун ду, хӀун дара. И муха хуьлу Делера деана, АллахӀера деана долу хӀума муха хуьлу кхечу стага дийца дезаш? ХӀунда кхийра везаш ву? Цо кӀеда, мерза, мехка хьадоуьйтур ма дай цуьнан? ДӀадеша боху, а деша дезаш дерг хӀун ду, деша ма ца хаьа хьуна. ХӀун еша езаш ю цо, читай. Иштта цхьа хаттарш ма дай цигахь, а царна жоп дала ца ло. ХӀунда дала ца ло? И цхьа кхетамаш болу дера цигахь, хӀун до хьо, тен уьдуш ву, оккхара даийтина, цунна вада муха вада хьо? А кхидӀа, любое время цуьнан оьшучунна хьан Ӏайшас аьлла-кх цуьнга: «Я вижу, что Аллах спешит удалить твои желания», аьлла дац. Иза цо тен тӀе аьлла, зударшна тӀехула аьлла до цо цуьнга. Хьуна шена Аллах магийтина ю бохуша, ша ца кхета, и хӀун зударий бу аьлла-кх цо. Ша дӀайига хьайна бохуш бу зударий, зудчо муха олу тиге иштта бохуш. Эцу тӀехула аьлла до цо цуьнга. А вукхо аьлла шена иштта, Аллах бохкуьйтуш бу иша. Иштта, Тамашийна ду-кх и, дуй. ХӀинца со нохчи хилар тера, ас сайн чу чекхдалийта ма дезий, тӀаккха со тӀаьхьа ца кхуьу, и муха хуьлу дац. А вуьшта олу цара, слепую вера, слепую вера олий дац. И всё, дон. Чисто, дон, цхьа логика включаться еш, иштта. Аш дӀаэлина вайга, всё, эс тӀехь тӀе а. Всё равно мозг Ӏа ца ло-кх, дон, вайн муха хуьлу, иштта къайлаха хӀунда ду, дон. ДӀаса вайн тӀаьхьа хилча, ша дерриге хилча. Ткъа жима волуш дуьйна хьан, вайн вевзина волу Дела, цхьа къинхетаме волуш, дика волуш ву. Действительно, и малх массарна а хуьлуьйту, хӀаваъ массарна а тоьуш ду, и бутт бу, и рицкъ ду, охьадиллина ша дерриге хӀума цунна. Ну, вай лело дезаш ду, вай лела ца дича, чохь дӀа а дийшина, Ӏича, ма южур яц бага. Иштта кхо хьекъалш делла кхоьллина ду вай. Айхьа дона, вайн мел хилла йолу хӀуманна тӀехь истори хьажа волавелча, оказывается, вайн чубахкийтина хилла и нах дац тур дохуш. Дуьххьара и суьйлий а даьлча, дуьхьал бевлла царна и мохк, эццахь Ӏийна болу нах буй, уьш ша дуьхьал бевлла хилла царна, ша хьалха хӀума диц ца лаш, делахь ницкъ ца тоьа, цара эшийна уьш. Иштта и зударий дӀакхехьа цара, эца книги тӀехь ду-кх и дуй, завоевание дон. Эццу хьаьжча гира-кх суна, тахана дийшира-кх аса, аллилуйя, тӀаккха доьшина, сайн пропускать ма дой аса. Юха и нах сагатдеш хилла хир бу-кх, Дала мукъ лахь шуна, тхан тӀаьхьено дӀадоькъур ду хьуна, аша тхуна тӀехь лелош дерг бохуш. Байа а байина цара, дӀа а бига цара бераш, йоӀарий, иштта церан дац, зударий. Иштта ситуаци ю-кх вай царна лелаш ерг дац. Кхин истори любойниг хьалоцу вай, цара шаьш яздина ю и главное. Шайна юкъахь ца хилла йолу недоразуменеш, цхьамма цхьаъ вуьйш, вукху кхиниг дӀахӀоттош, иштта яздина охьадехкина ду-кх цара. Аса-м хӀара хӀума ша дерриге ца хилийта, дика ду, АллахӀ гойтуш вац, малик хӀунда ца го, хӀун проблема ю цигахь, ду бохуш хилча, тӀемаш дуьйцу, важа дуьйцу, ахь хӀунда ца гойтуш ду, хӀун хилла? Адам лалор долуш ма дац, хӀокхул доккха ду ма багӀа, я стигал дӀаолуш, ша ма-дарра дӀахӀоьттича. Ца хаьа суна, шу муха эр ду вайн, хӀунда аьлча, цхьа явно долу хӀума дац, тӀаккха соьга дийца ца ло, хӀунда тахана иштта ду, вуьшта ду аьлла. Ситуаци цигахь ерг аса и каменна тӀулг хӀунда хьахийнера, ИбрахӀим изначально тӀулгашна дуьхьал хилча, цо бухийна хилча, цхьаьна тӀе диг оьллина хилча цо, эцу тӀехула цӀера юкъа кхоьллина хилча, юха цо ша бабен тӀулг хьабер бохуш хилча, иза вообще ца кхета, ша боху цо: «Не поклоняйтесь камням». Юха муха боху цо тӀулг? А и цкъа мацца цул тӀаьхьа дуккха пайхамарш ма хиллий, муха тӀаьхьакхуьур ву цунна? Эцу хене ду, юха муха гӀур ву, муха хаар ду? Даже Къуръан ша пайхамарца яздина а ма дац, хаа ма хаьа нахана. Цул тӀаьхьа бохучара яздина, юха вукхо дӀа а даьккхина, кхин юха ша яздина. Юха тӀаьхьа цхьа а хьаьркаш яц царна. ХӀинца и цхьа букванна дац, и просто а кӀел буква белча ба хуьлуш, тӀехула кхоъ белча са хуьлуш, шиъ белча та хуьлуш, кӀел шиъ белча я хуьлуш, оццул хийцалуш ма дай. ТӀаккха тахана тӀаьхьа ма кхиа, бала бо чӀатӀе. Вай, со бала бо чӀатӀайчу нах, суна, со хӀун деш ву со, суна цунах цхьа хӀума а ца хуьлу, оцу Ӏарбошна хӀун хуьлу, цунах массо а агӀо пайда хуьлуьйту вай муха дийцара? КӀадинаш, тӀулгаш, эцу дика дӀайохуш нахана ахча, вайнахана хӀун хуьлу нохчашна? Цхьаллиг цхьа хӀума ца хуьлу вай цунах. ГӀуллакх дац, цхьа гӀуллакх дац, моллано бохуш дерг даш Ӏад Ӏе, массарна а мегаш дерг хьуна а мага деза. КӀоргера Делан къайленаш къесто хьо хӀунда гӀерта? Эццу дӀатаьӀначара хилла хиг ду-кх ас дуй. АллахӀ ма ву садоӀа дезаш. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. ХӀун боху Ирано, Израило, новостеш хӀума дуй керла? Иранина-м АллахӀ гӀо дийр дара, вай хӀун дийр ду те дона? Цхьа Иран яц вай, важа яц вай. Вай хӀинца кечам бан безаш бу-кх уьш тӀеэца ара йолуш, йоккха колонна цига гойтуш, всё равно через Азербайджан иштта хьан баьхкина, хьан чу бахка безаш бу, хьан тӀеэца бух кечбан беза-кх вай. ХӀун дан Шииташ тӀеэца мегар ма дац бусурбанийн. Вай, массо а ма вац, оцу шиит, сунниташ ма бу царна юкъе. Почти ша шиит. Чу бохучунна, армянашна коча ма бахна уьш. Ну, армянаш всё равно шайн хӀуманна тӀехь муха дала дӀанисбелла, Азербайджанна коча бахна уьш. Иштта Дагестане хьакхаьчна уьш. Дагестан муха дала лара ца елла цара, царна конкретно дац. Цара уьш бина. Азербайджанашна, армянашна коча ма бахна нах чу бохучунна. ХӀинца церан гергарло хуьлу-кх азербайджанцашца, царна, церан муьлш бара уьш, Иран буй, цигахь цхьа хӀунда чу миллионаш церан нах бу боху, ткъа уьш кхин дӀа а гӀоьртур бу. Вай долчу агӀор хьагӀортам болуш бу-кх уьш. Иштта хила там бу-кх и сурт дуй, хуур ду-кх, хьенан гойтур ду. Вай хила там боцуш хиг ду, азам ду, зорг ву-кх уьш къестош, шииташ буй, сунниташ буй. Яра палестинаш ма баркина вай, царна юкъе а бу, бусулба берш бу, керист бу, вай тӀе а эцна Ӏаш бу-кх вай. Тахана Ӏийса пайхамар вай мел верг цхьаьна ву аьлла дуй хилча, вай-м йиш яц шииташ бу бохуш къесто. Хьан тӀеэца бух кечбан беза-кх вай дуй. А вай бежанаш мича хьо вай? Ма бу уьш. А вай бежанаш мича хьо? Вайнаш ма бу бежанаш бой, Турце гӀо лелаш, Европе гӀо лелаш, азульш ю. Ага, вай хьол просто само, мо туристаш бу вай. Иштта когаш къамбелла арабевлла бу. Вай арабаьхна бац. Абак, ара, Деде варий, тӀулг хоьттуш верг? Вара, вара. А, Коране и чёрный камень Кааб чохь был, он ни разу не упоминается. Просто сам Кааб как священное место. Сайн ца гина дера хаьттинера ас хьоьга. Сайн ца гина дера. Элира ца элира суна, я вот сих вакхийса, потому что перебивает, я стараюсь быстро, это самое, цундела элира ца элира суна, так ца до, в Коране нету вообще ни разу упоминания чёрного камня. Сайн ца гина дера, дицделла те суна, хӀун ду те аьлла, хаьттинера ас хьоьга, иттуза бара иштта, цхьайттуза бара дешна аьлла дера. Бехк ма билла. Тафсир дац. И тафсир масала. И дан а доцуш, хӀинца и тафсир дац. Чистай Къуръан дуй. Оцуьнца ваха гӀерташ, цу чохь яздинарг саг кхетар волуш, и цхьа кхо-йиъ идея ю-кх цигахь. Керстанах байа, Далла Ӏибадат де, хьакха а ма яа, кхин хӀун дара цигахь, кхин дага ца догӀу. Вот и ши-кхоъ хӀума бу. Зорг, до, керстанах ца боху цара, собар дила. Керстанах ца боху. Безбожники, идолопоклонники боху. Керстанах байа ца боху цо. Неверующий в Бога. Вийча, бусурба вийча, большой грех, неверующий в Бога вийча, идолопоклонник, неверующий бу боху цо. А книжные люди Писания, люди Писания, жуьгтий, христианаш, это люди Писания, они верующие в Бога. Он их разделяет, ну, в смысле, разделяет от идолопоклонников. Кхин хӀун дара, цхьа ма вайша орса. Христианаш ширк деш бу. Иза уггар чӀогӀа доккха ду иза. Сражайтесь с неверными, аьлла ду цигахь. Неверный бусурба воцуш волу стаг ву, и бен а вац, он не мусульманин, он неверный. Неверный — это неверующий в Бога. А иудеи, христиане, они верят в Бога. Неверующие — это идолопоклонники. Кхин цхьа а, кхин хӀун дара, до этого аьлларг? Что-то ещё говорил? кроме христиан. А, Сюнина. Сюнина, в принципе, разрешает в двух-трёх местах ду в Коране, ма яа боху, но когда твоему здоровью, там, жизни угрожает опасность. Хаза бехк ма биллахь. Суна хаьа, что в Коране написано, ас дешша иза. Ас боху, идея была в том, что оцун тафсир дуй, хӀинца тафсир доцуш, просто и Къуръан оьрсийн мотт хуьлу, нохчийн матте а даьккхина, перевод ваделча, цигахь хӀара ду аьлла хьаэца, и цхьа кхо-йиъ закони, кхо-йиъ запрети доцу хӀума дац-кх цигахь. Цундела шуна луучо и тафсир шуна по кайфу долчу агӀор вахдеш ду и тафсир. Конкретно ас ма аллара, да, если его сократить, повторы, одни и те же повторы. Вот вторая сура, она идёт дальше, ещё 112 сур, а повтор со второй суры. Одно и то же, одно и то же. Лаконично, если чётко, одним словом, если, допустим, бойся Аллаха, Аллах накажет, оставляем, да, не повторяем, как в Коране на этих 480 страницах 300, 940 раз Аллах тебя накажет, Аллах проклянёт, воздаст, и там 365 раз бойся Аллаха, страшись Аллаха. И цӀа дича, там раб Аллаха, там где-то 140 раз или больше, я не помню. Ну, один раз оставляем. Слово Аллах пусть три раза, а не там 2700 раз, ну, 2698 раз, ну, 2700 раз, хули твой, слово Аллах. Один, два, три раза оставляем. Вот так, если всё сократить, одно и то же, который повтор, не повторяться, там страниц 20 будет Корана всего. И ещё и если там еврейскую и христианскую историю всё это убрать, который 60, даже 70% Коран, это про христиан и про евреев, про их историю. И дӀаяьккхича, цигахь юьйш ерг хӀума яц-кх. Ас Библия яшнера. Ну, не всю, разумеется, частично. Цхьа украинский, цхьа бывший священник вара суна вовзаш. Цуьнара иза, ас боху, иштта ешийтахьа соьга. А иза священник хилла масийтта шарахь цигахь деша а деш, семинарий, миминарий, церквехь ял. Юха атеист хилара цунах. Вообще, цхьа а Дела а вац, и чепуха ю, и бред ю аьлла. Оцу тӀаккха шен оцу христианашца къийсо лелош яра цо и Библию. И я её, короче, взял. А со цу хенахь чӀогӀа на имане вара. И соьга тӀаккха цигара нохчаша суна бохуш бу: «О, субханаллах, ма еша, ахьа муха оьшу, иза цхьа кӀорга Ӏелам нах бен еша мегаш ма яц», бохуш, и бред дуьйцуш. Короче, со еш вахийна цхьана 10 минут ас ешча, под 99% ала мегар долуш ду, один в один, вот, Къуръан текст, и даже лучше чуть-чуть. Просто имена чуть-чуть другие, вот. Цундела там не 60%, не 70, а 95%. Просто цӀераш ю-кх цигахь хийцина, и та чуть-чуть они события изменили, поменяли. Цай Библии Кинг Джозеф яздина ду-м ца бохура, цо хьагӀ вори цо. Ас цо ца элира цунах лаьцна, цо ма ас цуьнга хатта а ца хаьттара. Ца кхетара сан юха хатта, хӀунда хӀун бара? Соьга хоьттуш вара иза, он меня спрашивал. А кхидерг дийшира я, 1370 страниц Библия, не помню уже. Сан йийшара ас ала ма элира, ас цхьана 10 минутехь бен еша а яц иза. Проценташ эца а ца мега цигахь, кхиъ ца мега, Далла бохург дан а деза, надеяться а дан деза, плюс-минус, абсолютно, бутт цхьаъ ю-кх иза. Да, что самое интересное, вот Библия, да, Пятикнижица, она запрещает конкретно есть свинину. Там Второзаконие, глава 14, стих 8, и Левит, глава 11, стих 8. Конкретно там по две-три страницы Библии. где категорически запрещается есть свинину. Если твоя посуда коснулась свинины, разбей её, закопай в землю. Если нож твой коснулся свинины, вот утром, если ты положишь в воду, возможно, что к вечеру очистится Бог. А Коран, ну, не рекомендует есть свинину. Если там голод, есть вож хилча, яа мега. Вот два-три раза в Коране это повторяется. А христиане... Не рекомендует, не рекомендует, да, князь. Я запретил вам свинину и мертвечину. Она грешна для вас, грешна, но если вы, когда голодуха, или там вынуждены будете, яа йоцучу хенахь, йиъча грех яц боху цо. Бусурбана. Из там къаркъа дац грех, если там зависит от этого жизнь человека. Это понятно. Нет, нет, къаркъа конкретно иштта запретить дина дац, малха дийца боху цо. Так же, как он, любая вещь, если избытке, оно тебе вредно, если в меру, не вредно. И ду кхоста. Единственное, просто, почему он запретил-то, когда он ещё собирался первые свои собрания с курайшитами насчёт там мира, там дружбы, избож, два раза же он две собрания собирал, там один раз, первый раз, ахчини яй, мэр, да, вари, хуьрачунца, исам сонца, Джалал вари цхьана динарг. Короче, он, самый его противник-то, который был, он всё равно, они сидели, да, этот же, тот же Али, молодой ещё, когда был племянник, подносил, приносил вино, всё разливал, разливал. И в итоге всё равно они не пришли к консенсусу. Потом через месяц Мухаммед опять устроил пикник, и он и корпоратив, по-современному. Опять тоже сам поил, поил вином, толку никакого, те нормально напились, наоборот, начали его поносить. А он у него из вэжбях дабан. И он больше их не стал собирать. А потом, когда, ну, нормально, они все пили, и эти его дядьки пили, дед пил, все пили. Тот, ну, все, короче, друзья его нормально употребляли спиртное. Единственное, что он всегда относился плохо к пьяницам, и которые, напиваясь, падали, он их, ну, порицал и ругал. А потом, когда в засаде караван они ждали, там четверо суток, караван не шёл, а эти его там человек 30 хилла, 30, они напились, а в это время караван пошёл, и у них ничего не получилось ограбить, он их не смог. Он, цара бахамбех, как говорится по-русски говоря, море по колено выпившему, так, бех балана, кӀордина, мижа караван, хӀора дина йогӀуш, йогӀуш бохуш. Нормально, тхо наб яц а дуьту, мала ца дуьту, короче, там они его там. А потом, правда, на второй день они извинялись, он извинялся, и что, в общем, он запретил в таких ситуациях, когда там в засадах, когда боевые действия, что лучше не употреблять. Можно сказать, запретил даже, что человек неадекватный и может вообще, он воевать не сможет или не так что-то сделает. А конкретно по жизни, ну, последние годы жизни он не любил, конечно, пить, но сам нормально употреблял. Никаких проблем не было с этим делом у них. Оцо хьадисца молуш дарий те? Вот этого нигде нет, хотя она сидела в застолье. Женщины, да, он несколько раз до женитьбы ходил этот публичный дом, да, по-современному. Он даже сам напьётся, пойдёт и в последний момент, почти у входа, дойдёт до дома, у входа, у двери развернётся. Уже вырубится, да. Просто уходил, ну, по крайней мере, так говорит, он сам рассказывает. Я разворачивался последнюю минуту, там, короче, там чуть опять в грех не упал, этим, к проституткам не зашёл бы, что за коза. Да, там пьяный, он смотрел за мной или прятался ночью, ну, видишь, он сразу ушёл, он там за дерево спрячется и следил, как эти пьяные женщины там шарились. Может быть, тихушку там какую-то пьяную и ловил где-то за деревом, в кустах. Но об этом молчит, не говорит. А вот эти публичные дома, они отменены были? Кто бы их отменил? Просто отменить, а смысл это, потому что там рабыни же. Единственное, там каждый акт, олуш хаза дац, там, салам алейкум, должен проходить. Или ему как бы подарить надо эту наложницу хозяину, или цхьа хӀума хила дезаш ду цига. Нет, Ибрем, это же молодые ребята, которые не женаты, у которых нет ни жён, ни рабов, ни рабынь, имеется в виду. Им-то куда деваться? Не у всех же рабыни были. Ибрахим, и насчёт 11 жён жоп ца ло-кх суна цхьаммо конкретно, хьуна ца хаьа? Зараш чекхволу ца лаба, кан. И хадис, и передать динарг вац цо, и пророку ша дийцина иза сас, я цхьанна гина иза. А, вот это вот, скорее всего, анус там со свечкой ходит. То есть анус, цо шен зударшца цу дина, муха дина, ну, уьш багарбеш Ӏийна-кх, Ӏийний, чу йоьдуш ара йолуш или муха хилла цигахь? Ну, вот это интересно, сейчас найдём этот хадис. То есть, смотри, хӀинца иза лаьтташ ву, и вай пророк сас ву, и к нему заходит его жена, или он к жене заходит, не принципиально. Но анус не знает, цу чохь хӀун дара, хӀун дацара, может, там, ну, вхолостую прошёл заряд. Если он там со свечкой не стоял, ему это кто-то рассказать должен. Ну, бусурба динехь цуьнан бакъо яц хьежа. И получается, либо сас ему сам должен говорить. Могли даже, наверное, групповую там, я мобилаш, чул-то отменить дальше мои. Нет, иза официально и хьакхачар дац, ле вукху ша дийцина, иштта тахана 11, короче, раунд дина ас, за ночь 11 раундов я там выиграл, аьлла. Или этот сидел, считал, и хьан муха кхаьчна хадис, вот это мне интересно. Ас и хӀун боху, опять же, зудчун вообще тема интима иза бусурба динехь запрещённый ю и дийца ши зудчуьнца долу хӀумаш, как бы. Похождениеш. Это вот прикинь, хӀинца масала, даже сан йиъ зуда хилийтахь, вот у меня четыре жены, и там хьо а ву, халиф ву, Тесла а ву, и мы встречаемся, шашлык, кума йоцуш халяльный, это Австрия цхьана, Рейн йистехь. И ас олу, селхана иштта йиъ и хозяйка царна, короче, иштта раунд шира ас хӀоранна цхьацца, лийча а ца лийчира со аьлла. Ну, муха хӀума хир ду, да, муха хӀума хир ду. Кхета, и ду со офигеть, если полностью. Анус, цуьнга дийцина цо всё равно. И анус какой-то он, евнух может. Так, как бы с ним можно. Пуч биттан, ца биттан вайн. Ца хаьа, может, у него не было 11 раз, может, он просто, ну, ша йогӀучу аьлла. Цу хенахь пять доккхуш бара те? Или уже хьарам делла? Хадис, хьуна халифин хьакарича, ма чӀогӀа разобрать дийр дара вай иза, ма дика хьадис дара иза. Сейчас я поищу. Ну, просто хӀинца вайгахь даг иза ду, про эту, про мать Зайнаб. которая кожу обрабатывала. Цига, Ибрахим, там всё предельно ясно. Цо ша, и он потом вышел и рассказал этот хадис, аьлла ду, то есть цо ша дийцина ду иза. Всё, там точка поставлена, цига никаких вопросов. А вот хӀара 11 за ночь, то всё, и хьанхи, цо, опять же, он сам рассказывал, хвалиться дина цо, ша хеставина цо. Анус цунна доверенное лицо хилла вац, цунна дакъа ца хиъш хилийла ма дац иштта. Приближённый хилла ву. Просто церан и Санта-Барбара яц, цхьа вайла иштта нагӀан юкъа лаьтташ, собар делаш, цхьа чу иккхина, цхьа зуда тӀех йолуш ган ма гина. Да даже нахана юкъа латта ца оьшу, и санна долу просто дуьйцуш волу саг ахь цуьнца куьг лур ма дац, иштта саге ахь гергарло леладийр ма дац цуьнца. Зорг. Хьадис ца хаьа суна, Ибрахим, бехк ма белла. Но шайх вуй, шайн гондахь иштта, маьждигехь нах охьаховшаш бой, цо дуьйцучу хеза суна, ас цуьнга ца хаьттина, муьлха хьадис ду, хӀун ду, он имел 30 сил мужчин бохуш дац, и цо цаьрга дуьйцуш охьаховшийна. Царна юкъахь нормально дара уьш ладуьйгӀуш. Ду иза-м дуьйцу, хӀуъу ваху, бусурба динехь хӀуъу дийцар эхь дац, дин дуьйцуш хилча оле, оба муха йоккхуш хила, важа муха деш хила, цара-м юьйцу и хӀумаш. Суна эхь хетара оцу чохь а, оцу маьждиг чохь цкъа цу хенахь. Хьол 80, 90 шарш кхаьчча, массарна а гина сурт ма ду иза. Маьждиг чохь хьалха, и хьалхара могӀарш, дуьххьара, шолгӀа берг, цигахь и баккхий нах хуьлу-кх преимущественно, охьаховший цаьрца, ну, ларам беш, нохчийн гӀиллакх хӀоттош, уьш хьалха бовлийта, они впереди сидят. А тӀаккха имам хьа а вогӀу, хьехам бан волу, и, короче, ну, и тема йолайо-кх цо цигахь, цхьа инзаре оьзда йоцуш теманаш. И цу юкъе нисвелча даже, ну, тӀехьа кхозлагӀа, биълагӀа могӀехь хенахь Ӏаш хилча. Дела ган ма гахьара иза уже. Ну, эхь хетара-кх зударшка хӀун яхьа динарг, и денош хуьлий, и тӀе а хьаькхна, иштта дӀаяккха езий, хӀун яхьа динарг дан дезий, куьг Ӏотта дезий. Нохчийчохь дийцора? Дуьйцура дера. Булат ву куьг ийдеш. Суна мичара хаьа моьтту шуна иза? Со лелла ца моьтту шуна оцу хеттаршна жоьпаш лоьхуш? Цара дуьйцуш хеза-кх. Ну, цара иштта цхьа къарбаш санна ца олура, иштта бехке меттиг, там боьхалла иза важа волу, цхьа завуалированно слегка. Ну, муха делахь тема яра-кх. Вукхара-м и ву аьлла дӀа а йоккхуьйту, дуьйцу хьуна и ас бохург Ӏарбой бу, Ӏарбой буй цара. А, цара-м дӀавала оцу YouTube чохь, короче, просто сийна цӀе ю иза, цара деш долу хеттарш, тӀаккха къанвелла хӀоккхул маж дӀа а йоккхуьйту, воккха стаг ваху, и цхьа цӀарматта олу цунах, маттаза и хӀумаш обсуждать деш, цунах жоьпаш луш, ва, ай, ва, ма эхь ду и дан. Чоп да, брат, суна кху чохь ала эхь хета, цигахь дина долу хеттарш дуй цара, суна Делан дуьхьа эхь ма хета суна иза хьахдан. Хьажал, хӀокхузахь ду. 5215. Бухари. Сообщается со слов Катады о том, что Анус, вот видишь, да будет доволен им Аллах, рассказывал им, что пророк Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, обходил своих жён за одну ночь, и в то время у него было девять жён. То есть, по всей видимости, этот Анус, он его то ли оруженосец, ну, чё-то, то ли чё-то он постоянно с ним, и он раз к одной заходит, тот стоит пока со свечкой там, ну, у двери. А юккъал куьг доккхуш ца хилча, это не счето же. Ну, там, представь, палатки, там все движения, все как будто бы, ну, он не смотрит туда, как бы, дӀавирзина ву иза, иштта лаьтташ спиной в воду. И раз сел тот, выходит, потом отряхнулся, они идут дальше к следующей, он туда заходит, этот стоит, короче, на атасе. Нет, вот, а вот так вот. Ибрахим, ас хьалаваьлла хьуна. Представь, палатка чу, гӀамарш юккъехь, оцу тевнехь, жара, ему там за 50 лет 9-10 раундов йоккхуш волу саг. О, юкъа, это же темперамент. Цхьа в лучшие годы, молодой волуш ещё, может такое быть, но в 50 лет. Ты синти хила боец, да, прикинь, какой запах там стоял. Вот тевна юккъехь, вот гӀамарш юккъехь, вот палаткаш чохь лечиться луьйчу под конец. Сейчас. Ибрахим, и бакъ ду, цунна шун дуьйцуш волчохь. Юха тӀаьхьа ду Я знаю одну историю. Знаю. ТӀехь гендевлумш ма дийца. Я знаю одну историю. Однажды ученик решил своего шейха женить на своей матери, которая была в то время разведённой или там вдовой. И когда эту идею он маме сказал, мама сказала: «Прямо спроси своего шейха, сколько может он с женой спать в неделю». Просто вот так прямо вопрос сыну поставила. «Скажи шейху, спроси, сколько он может спать с женой». Он сказал: «Один раз в неделю». Она сказала: «Скажи ему, у меня нет нужды, я не хочу за такого выходить замуж». Вот вопрос, точка. Это ничего здесь постыдного нет. Мы знаем, все читаем, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, имел силу 30 мужчин. Это что означает? Да. Темперамент же. Да. Значит, не стыдно об этом говорить. Если мы читаем историков, учёных, что он имел силу 30 мужчин. Тем более, если это решает твоё будущее, как бы, да, жизнь. Не стыдно, боху мундно, вахи, петух. ХӀокхара мила ю вообще стыд определять, да, стыдно, не стыдно, хӀокхунна хьаялай бакъо. ХӀокхунна ладуьйгӀуш яра шу иштта говнош. Ничего постыдного в этом нет. Не, цо иштта ца дийцича, гарза оллур ма яц цунна, он внушает иштта. Ну, видите, там же не стыдного нет уже боху. Цо ма-дарра, а ваха, ваха, иштта хьадийцича, цхьа хӀун аьлла иштта. Похождение шаьш лелаш вара. Шена хаьттича нормально хетар ду хьуна цунна. Маса подход ю санач сагиг хатта аьлла, шен нанас шега хаьттича. Цунна нормально ду иза. И дукха иза, представь. Шен нана, короче, майре яхар тайш дӀа а вахана. Церан юкъа иза а хилла, нана цӀе хой, представь, шен дӀа а вахана, шен учителега. Нана иштта хоьттуш яра, короче, массаза далур. Маса раунд яккхало вега бу. Размер ца гӀоттуш, дика а Ӏийна важа. Нана иштта хуьлуьйтур долуш, вообще, не туда залез. Представь, не, иза цхьа муха эр дара хьоьга, цхьа дош хийцан доцуш, ма-дарра хьан гуш дуй, хьан хеш дуй, буьхал, и разврат. Цхьа скот яц, цхьа скотобаза, и гӀаш ю къе, грабежиш, и кхы цхьа а хӀума доцуш. Ӏийса реза хир вац, и аьлча доцург тӀекхулбо Ӏийсас. Конкретно хьала Ӏийса, хӀун аьлла? Розовый, пушистый даг ду. И ваххабиш буй, уьш дин бехош бу. Уьш дин бех баьхкина бу ваххабиш. Шу цхьана хенахь ваххабиш хилла, шаьш бохург гӀуллакх ма ца хилла, шинца кхин направление лаьцна. Все равно гӀуллакх хир дац. А оцу цхьайтта зудчунах лаьцна долу хадис достоверно дуй, Ӏийса, оцу Анусо передать? Цо ваххаби, цо и къобал ца до, цо чисто Мухьаммад саллаллаху алейхи ва саллам элларг бен къобал деш дац. Вакцинаци йина вецахь, хьоьга дойтур дац бахара Мухьаммад саллаллаху. Хьан те ма е цитач дословно. Хьажа хӀинца иштта до того и дерьмо яц, цунах иза а дина иштта. Представь, вайна и дийци. Просто постоянно вуьйцу, ну, су, представь, ну, су юха цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча. Дуьйцуш кхечарна кхета. Вот, прошло какое-то время. ХӀокхо аьлларг со шоке ву, мать Бог спросила, кӀирнах маса подход дела. Хьатта эца группе чу кхосса, по-братски, Аллах дуьхьа. Ухо, да нужен он мне нахрен тогда, я, блядь. Режи ца хилла цу тӀе волу тӀе, йоккха стаг. Это же ничего не постыдно. Надо же маму замуж. Шен йоӀ йогӀучу хенахь иштта хӀокхо ша хӀоттар дона, шен йоӀе хатта а хаьттина, иштта кӀирнах маса раунд, маса парень еза хьуна аьлла. Юха тӀе а оьхуш хӀоьттар ду, шен йоӀана иштта оццул спарринг еш верг веза хьоьга, масала кӀирнах бохуш. И даже церан хӀинца, и аварец ву иза къоман суьйре, церан, даже по их законам, по их адатам, это просто мерзость ма ю иза цо юьйцург. Иза Кавказехь цхьанна къомо къобалдеш я леладина хӀума ма дац иза. И ма ю арабизация бохуш ерг. Аша дуьйцург иштта эцу тӀехь делахь, цхьанна къомо къобалдийр дацара. ДӀавала, дац ца деш, хьо буддизм ю, христианство ю, кхин а ю къобалдеш, бидӀа долуш ду кху дуьнен чохь. Ма дийцахь, хӀо аргумент такой уже избитый. Цхьаммо къобалдийр дацара. Цул вон де къобалдеш Ӏаш бу нах. Вот YouTube чу али просто запиши «Бог Кузя» али. Цхьа умственно отсталый, цхьа дегенерат тён из Дейл ву аьлла, теша а теш, там полмиллиона человек за ним это следовало, квартиру шухкуш, ахчанаш цунна дӀалуш, пока его не посадили. Тешар бу дера, иштта оцу бид мел баьллачунах теша а теш, Ӏа а Ӏаш, кортош а долуш, байа а бойуш, Ӏаш бу-кх нах, а хӀун дуьйцу дийца? СегӀа мало, сегӀа мало. ХӀокху Ӏийсана, кхечарна, хӀокху чохь болу нахана и бусурба дин вообще довза а ца довза моьтту, Ӏама а ца дина моьтту, анализировать ца дина моьтту, хӀума эша а ца еша моьтту. Маршалла ду шуьга массаьрга. О, Зорга, тахана контр дуьхьалерг даьлла, дуьхьал даьлла. ХӀа, важа, кхидерг ду метта даьлла тахана. Ӏийса, и долу цхьа, муфти цхьа, и кечу ву цхьа, шуьрмале аьлла, цхьа хӀума дара, и хӀума долуш ду йоцу йоӀ. Цо бохург дерриге долуш ду. Аша бохург дац. И хаза хӀума ду дуй, кечу яккха, шуьрмале. Цхьамдас молуш гиний хьуна и Нохчийчохь хьо цӀахь волуш шайна Ӏамо ларий? Шу гергарчара иштта ма буй бусулба? Тхан гергарнаш буьтахь, бусулба нах буьйцуш ма дай вай. А бусулба динехь дац ца баха. И динан хӀумаш дац ца баха аса, цундела бара аса. Дин даже цхьамма придумать деш хилча дийр дац, аша боху хӀумаш юкъа дохкуш баха аса. И специально бехдо юкъа язйина хӀумаш ду. Юкъа язйина хӀумаш ду, вай хьуна ца, вообще гӀурт-гӀурт буьйцург интернет чу мел долу хӀума. И цхьана буьйсанна цӀа бехий ца кхойуш, цхьайттана гӀаж туху бохуш долу хӀума, и муха ду, хаза хӀума дуй? И хьайна ца хьуна юкъа язйина? Вай, и муха язйо, и ца язйина? Сахих хьадис ду и, ваша, сахих хьадис ду и. Хьо воцург и дац боху, интернет чу цхьана а бакъ дац шуна аьлла, чу а ховшина. Объявление хӀунда ца йоьту, салахь, аьлла мегаш дац, я хӀумаш бакъ дац аьлла. Объявление яра. Салахь, аьлча аша ладугӀуш дац. Вай, раз навсегда, хӀара бакъ дац аьлла, цхьаммо, я шайх, я дин дайх бац, и ваххабисташ я дара-кх. Саудовский Аравия берш ваххабисташ буй. ХьаьжцӀа, примерно, именно, Мекка, Медина, именно, сердце яц, цигахь берш, и ваххабисташ буй, нах ваххабисташийн кара дуй, хьаьжцӀа. догӀу, полный ваххабиш бу эццахь берш, полный. Кхин им хӀо дуьненна хаьа ваххабизм Саудехь йий, если что, бахьана. Иди да и шай бетки, Иерусалим Ӏаддаийтина жуьгташкара хьайоккхуш, ваххабисташкара и святыня хьаунца. Иш ваххабиш бац ца ба аса. ХӀокхул ахча долуш бехаш нах уьш. ТӀаккха Палестинчун гӀо дуй цара ца до, хӀунда ца до, иш бусулба нахана дуьхьал бу уьш, кхетий? Ай, Палестинца хьал Ӏаддаийтина, и секция яц, и свободный, ай, даджал веъча, и, ну, цхьана карадахана ду-кх и. Маликаш бе, маликаш, и ларийр ю аьлла ю-кх и, Медине, Макке, хьажа долу меттиг. И хӀинца стенгахь ду маликаш, да, цо ваххабисташ, я хӀунда ца ваха? Маликаш, охранникаш бу. А, и охрана стенгахь? И даджал веъча, даджал яхь муха лардийр ду? Лардеш дӀалаьцна ма ду. ДӀаккха, собар де, собар де, ваххабисташ ларлуш ца ваха, даджал яхь муха ларлур ду? И де тӀекхаьчча. Вай, вай, вай. Долуш долу ах сецул тӀехь буц ял дӀахӀуттур долуш ма ду и. Ду, да, хьайтта вай ту, тӀехь вогу, порнуха снимать еш долу, вай, да, дин чу ду, сама, да, цига дуьйцу. Хьаьрца вац со цу тӀехь. И хуьлийла дац, Делера вай, так лела. Шу просто цхьа некъ хьалаьцна аша, а хӀу аьлча шу къарлур дац. Шу кхетар долуш дац. Дер дац, хьол ца къарлой, дола далийчи, хьайна, хьадис дилчи, аят дилчи, Къуръан дилчи къарлуш ма вац йо. Робот санна луьйна вац. Робот, и ма ю, и кхин хӀун робот хилийта валлахь цо. Вай, Ӏийса, Къуръан хьалха дуьйций къарлуш ма вац со хьайна. О, сан видео дӀахӀотташ, мича ву Ахьмад-Хьаьжа боху говно, сан дӀахӀотташ, дӀа ма ву аш, вац ца луш. ШариӀат хьоьхуш, шариӀат хӀоттош. А, нохчашна шариӀат деза бохуш, йогӀа-йогӀа Путинан кӀелижина петухан дагайча хӀума ца олуш, дӀа ма ву, Басаевн царна-м реза вацара. Халиф хьайга хӀу аьлча а ла ца дугӀу. Ос хьай, абарде, сабарде, Басаев, хьан дика ду, буьйху-м ю. Абарде, Басаев, буьйху-м ю. Чу йогӀу, буьйху-м ю, Басаев, тӀом чу бала. Ну, аса тӀом чу балочун, хьа, Ахьмад-Хьаьжа ма вара и кхайкхош, жихад дуьненна же вай. Это только спасёт нас. Коран и сунна. Это мы устанавливаем шариат баьхна. ЮгӀо а ван, Российский Федерация Конституция бу муха кхечу шуй. И дийца соьга. Соьга цундела ма элира, Ӏийса, хьо до конца, абарде, хьо до конца дийца ца вахьа, ма дийцалахь, ма доладелахь, ма элира соьга. Хьо кхидӀа дӀаваха таг вац, аша цхьана шина тӀе а кховде ма Ӏелахь. Аша хьо Ӏа везар валахь, ма дийца, ма доладе, ма элира вега. ШарӀ дӀакхайкхор деза аьлча, ваххабиш бахьана дерг галдаьккхина, дерг къам хӀаллак. ХӀа, дерг ду, да, хӀа, дерг ду, ваххабиш галбайра, аса-м тӀе шу Ахьмад-Хьаьжа Путинан кӀел хӀунда вижира? Алло, Ахьмад-Хьаьжа Аллахьан лом долчуьра Путинан наложница муха хилар цунах, цуьнан кӀел муха кхечира? Имам Шамил а кхечира шу иштта имамат шарӀ дӀахӀоттош волу. ЙогӀа-йогӀа цаьрриг кӀел дӀа а йижина, шен семья а эцна, цига дӀа а яхана, цигахь ехара шу имам Шамил. Аса мара шу Аллахьан дин дуьйцург шайга дӀа а йина, цу мостагӀан кӀел ма йижа шу. Тхо тӀаьхьа ца кхуьу базан, шу иштта кхидӀа а дӀалела дагахь Ӏела, тхо шуьца гӀуллакх дац. ХӀета шу, аша нохчийн къам хӀаллакдойту шу, йода а йода мостагӀа кӀел дӀа а йижа шу шайша, шу хӀара Аллахьан боьрш доцу дин дуьйцуш йолу шал котам, шу йода цига дӀа а йода, Байсангур саннаш ле, шайн кӀелара гӀант дӀа а доккхий. ХӀета? Имам Шамил йолу петух дӀа а йода, Байсангур ле, Ахьмад-Хьаьжа боху петух дӀа а йода, мила вара, Шамал Басаев ле. ХӀета юха ца болуш. ХӀара шу петухий, шу хӀара Аллахьан дин дуьйцург цхьа а леш яц шу. Шу дӀа а йода. Тхо тӀаьхьа ца кхуьу базан, шу ша еш ю иштта Аллахьан дин дуьйцуш, иштта боьрш йоцу хӀумаш. Цхьа а таг я йий шуна юкъахь? Нохчий муха беш бу, кхин республикаш муха еш ю хьажа, кӀел мила вижна хӀора ду. Но, хьаверза, суна тахана тӀехьа доьллина шиша долуш, ахь бага кампет Ӏиттарх, суна нахрин оьшуш ма яц ахь кампет, хетий, суна тӀехьа шиша доьллина бага кампет Ӏиттарх, со Ӏехалур ма вац вега. Муха еш ю хьажа. Гуллехь йолу республикаш плёнка лело йиш йоцучун, или лело йиш йолчун, хьо мудак, цхьана бӀаьрга тӀехь плёнка, форточка тӀехь плёнка хилчи, иза кхо мер бетташ лелийна-кх иза республикехь. Хетий, бӀаьргаш кегош, хьо йист хила а ца яхьаш. Дагестанехь плёнка лелочун, Ингушетехь плёнка лелочун, форточка тӀехь плёнка хилчи, сацайо кхо мер бетташ лелийна-кх хьо. Хьо соьга хӀун юьйцуш ю, дебил, хьо ма йо. Хьуна со цигахь ваьхна вац мотт. Ас айса хийла шуна кхо мер беттачуьра, айса кӀелхьарваьхна ву-кх шу, ублюдкаш яц иза, хьо доккха дестан къамел деш ерг. Гаишникаш царна лета а тӀехь летта-кх со, хьо санна йолу говно тӀе олу. Хетий? Хьо санна йолу говно хьаеллина теттина тӀехьа дубинкаш хӀуттучун, шуна тӀе олу беттанаш даьхна-кх ас посте оьхучу. Хьо санна йолу говно яц цу тӀе олу. Шу цаьрга те а яйта хезаш ле, на самом деле. Хетий, шу къинхетам Ӏаса боцуш. Шу цхьаъ таг яц шу. Шух къа а хета, шу ублюдкаш, сайна тӀе а лоьцу, шайн проблемаш еш лелла со-м. Шу цара нисъеш хилла насиловать. Шу йойза дера. А, буьйш болу мотт ма хьаьжча хаьа хьо вуй. ДӀаяьлла, Дела дӀа, дӀаяьлла, чу пайхамар боху, пидорас ву бийцина мотт хаьа вайна, хьан те дӀаяьлла, йиста ма гӀала таг йоцу. Хьо шу пайхамар ву дийцинарг ца дийцина, хьуна ас нахана йой хӀоьттина. ДӀаяьлла, ека ма ека котам. Хьайн ден тӀен хьалаца бохуш, пайхамар къобалвеш, хьо гӀуьйчу мотт. Вообще йист хила яц цо, хьан те дӀаяьлла. Дика дахийла, марша догӀийла. Ӏийса, цхьа хаттар дара соьга. А хаттар дина, ас жоп луш хенахь, иза накъостан юкъа лелаш вуьтур вац. И телхина таг вуй. Вуьтур ву, Ӏийса, вуьтур ву. Ӏийса, ара Мухьаммад пайхамар аьлларг, цо леладинарг дуй суннат? Ле аьлларг ду, а леладинарг дац, ле муха хуьлу иза? Цунна багах даьлларг, цо леладинарг шадерг суннат ду-кх, дуй? Цо аьлларг, лелийнарг ду, интернет чохь яздина долу хӀумаш дуй, уьш дац? Интернет чохь хӀун яздина? Хьан яздина интернет чу? Аша мел дуьйцуш долу хӀумаш ду-кх тӀеяздина хӀумаш. А «Крепость мусульманина» чохь яздинарг дуй? Ма лехал цкъа, собар де. И до Ӏарбой шайн шайхаш ду бохуш болу нах буй, гуттар учёнаш ду шаьш бохуш болу нах. И нах го-кх суна оцу интернет чохь и ша долу хӀума хьадуьйцуш, ша ма-дарра, ша ма-кхолла. Уьш харц луьйш буй интернет чохь? Ховш вуй хьо, Ӏийса? Хезаш ву, хезаш ву. Хьуна хьо цӀа а волуш цхьана хенахь бусалба хилла хир ву хьо. Эцу хенахь хезий и хӀумаш? Ца хезна. Тахана лаьрчу дийнахь, тахана, Ӏийса, ладо, тахана лаьрчу дийнахь и шайхаш буй, эцу Ӏарбий, и Ӏамош болу, и ислам Ӏамош болу шайхаш буй цигахь болу. Тахана лаьрчу дийнахь бу-кх уьш дуьйцуш, Мухьаммад пайхамарца лелийнарг, аьлларг суннат ду бохуш. Уьш харц буй? Шайхаш дукха разна бу. Хьоьга разнаш буьйцуш ма вац со. Со хьоьга ислам Аша до Ӏарбоша бохург ла хӀунда ду аша, нохчаша бохург ла хӀунда ца ду аша? Дика ду тӀаккха, хьажал, хӀинца маьждиг чохь дӀахӀиттина вай. Ламаз дан дӀахӀиттина вай маьждиг чохь. Ӏарбой а бу оцу чохь, шиъ-кхоъ хилийтахьа цхьа миска, цхьа пекъарш. Ахьа уьш мича хӀиттор бу? ХӀинца жума ламазахь дика аьллачу цхьа жамаӀат ламаз деш ду. Ахьа уьш мича хӀиттор бу? Цу хӀуманга ховш ву бохуш. Юкъ ма лелха шу, шайн хьекъалца жоп лур ду цо. Муха дӀахӀуьттур ду шу, имам мила хӀуттур ву шу? Уьш муьлш бу хьежанар ду, имаман тӀаьхьахӀиттор бу. Имам мила хир ву шух, шух мила хир ву имам? Имам нохчи хир ву. Мила хир ву? Нохчийчу баьхкина, нохчи хир ву имам. ТӀехӀотта беза ша Нохчийчу веана. Хьан ойла йой ахьа дуьйцучун? Нохчи Ӏарбочун имам муха хуьлу? Исламахь. Хьан-хьан тӀаьхьа а хӀоьттина, кхин гал ца долуьйту вай хӀара гӀуллакх. Дера, ахь хьайн коьрте ойла яйтахьара, хьо хӀуьттаре а гӀерташ валахь, хьо йохӀаржочу валахь, хьайн ойла ян лууш валахь, хьан юкъа а ца гӀерташ, хьайн ойла еш Ӏад ара гӀолий хьуна. Оцу чохь цхьа хаттар а ло, и хьо жоп дан волавелла шу, 10 стаг шу тӀе а воьрзу дац? Ӏийса, ахь ламаз ло цхьа а жоп, ламаз ло цхьа а жоп, ахь луш ца хилча, хӀун дан деза хьуна? Ламаз ло, цхьа цӀе ма йолуш, цхьа стаг вара-кх веана вайн Нохчийчу. Кадыров куьйгаш. И ала хӀума доцуш, ала хӀума доцуш, Собар де. Хаттар дича. Собар де. Оьзда воцуш а волу, тӀом ву. Собар де. Ныть ма де, хӀинца хӀума бохуш ма вацара цхьа. Собар де. Ӏийса, Ӏийса, цӀе ма йолуш, цхьа стаг вара-кх Нохчийчу веана. Цуьнан цхьа куьйгаш дуьллуш цхьа веана. Вообще цхьа пайда боцчу бу, лераш бара-кх нах. И хӀун дан лелош ду? ХӀинца хьо цӀе ма йина дӀавахча, да, хьох буьллур бу кхуза Нохчийчохь мел волу стаг. Ӏарбо веача, да, цунна бу. О, на, цунна салфеткаш дина куьйгаш цӀандеш, да. Мотт хьоькхуш, паргӀат бу, а Ӏийса, ахь цӀе ма йича, хьоьх ша волу нохчи вуьллур вара, вари, и хӀун ду, и разница, и хӀун ду, и элира. Ас хӀун аьлча а аша ладугӀур дац, со Ӏадийр ву. Хьо хӀун бу, ахь хӀума бохуш ма вац, алац. Хьо вообще цхьа а хӀума ала интерес йолуш ма вац со. Вообще. Каптор кийча, нохчий шу долуш, муфтиятехь, каптор кийча. Не, хьо муфтиятехь каптор кийча Ӏаш боху, задача. ДӀаяздеш, хьан ву, оццуш, балахь ву. Со миччана балахь велахь, нохчийн къоман зе дан араваьлла ма вац со. Нохчийн къоман зе ду-кх. Аса деш дерг. Хьо махка маьждиге хьакха яьлла, дац, и лелош ю, ю. И зударий дац, хьайса, а вистхула була. Хьо хойш вацара хьуна, аса мехк ма билла. Ӏийса амалшца и до военный разведкера Мухьаммадега тера ву. Ма дукха хер бу-кх иш иштта генте иштта. Дехьа-сехьа муха кхачор ду ца хууш. Ойла еза. А, хӀун боху, кхета а ца кхийтара суна. А цхьа кӀант вара, иштта Хьасан амалш йолуш, Мухьаммад бохуш. Иштта мел дукха-дукха шу арасам. Аш шайн гена далле, шайн доьзал ойла еш, шайна тӀехь кхоьрур долу доьзал. Муьлхачу амалахь, муьлхачу Ӏедалахь, хьенчу оьздалахь, хьенчу гӀиллакхахь хьалакхиа деза и вай тӀехь кхуьуш долу доьзал ойла еш. И сихо а ца еш, шайн мух далахь, шайн хӀуьттаренна къоман дуьхьа балха тӀехь далахь, хӀуманна ойла е. Шайн доьзал, шайн тӀаьхье ю хӀаллакъеш яра шаьш. Хьанна болх беш далахь, дуьхьал аьлла, новкъа даьлла. Ша шайна еш йолу дуьхьало ю цхьа а, цхьа нахана гӀуллакх хилахьара-кх, нахана хьаша накъост хилахьара-кх аьлла деш хӀума дац шуна. Маршо, хеш вай. Хазан снас, ламаз оьцуш хӀорш. Сура 3, аят 27, 28. Есть у тебя под рукой Коран почитать? Хир ду, хӀинца ара ву со, касса ву со, сито. Айса вообще. Айса. А, ну, ма дац, аз дуьйшур ду. Ну, бара, бехк ма билла. Сура 3, аят 27, ну, в скобках 28 у Крачковского. Так. Суна цхьа хадис карийнера интересный. И разобрать далара суна. Просто аз дуьйшур ду, пусть верующие не берут себе близкими неверных помимо верующих. А кто сделает это, у того с Аллахом нет ничего общего, если вы только не будете опасаться их страхом. Маршо кхийтина ас стенна йийшине? ХӀинца юха деша деза ду, ниска касса ву со. Ну, в общем, не бери в друзья неверующих бах. В Коране, сура 3, аят 27. А кто сделает это, у того с Аллахом нет ничего общего. Если вы только не Собар дел, итт собар дел, так получается, пророк педофил не слушал слова Аллаха, шен кафир кепара, иштта шен цӀогнах ца хьокхуш, иза лелах, таханле бусалбанах сан хӀокху хӀара къамеле ду, и хӀокху къамеле не слушает. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мусульман. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, принимал. Не то, что он в Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его и жар делал, он сказал: «Вот этот человек под моей защитой, попробуй кто-то тронет, со мной дело будет». Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда мушрики предлагали свою помощь ради трофеев, он сказал: «Нам не нужна помощь от мушриков». Ну, князь, да, получается, пророк педофил, музамам сас, вообще нахрен посылал аяты Аллаха? Там же продолжение, что ты не дослушал, если только не из-за страха. А, первый, нереально, ладно, магма, маги. Он нереально положение, и та, эфирчик, цу хенахь хьо бусалба яц, Аллах дӀаяьлла хӀума ю, пайхамар педофил ю ала ма мега. Халиф, хьоьга иштта нуьцкъара цхьаммо дуьйцучу хир ду, если что. Ду, ду, иблис, иблис даджал ву тӀе, муштачу, дӀадийца, клянусь Аллахом, снесём тебе башку, бохуш, иблис, даджал. Халиф, хӀокху цхьа хадис ду. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал Бог: «Не настанет судный день, судный час, пока не исчезнет знание и невежество получит широкое распространение, и количество мужчин сократится, а количество женщин возрастет до такой степени, что на 50 женщин будет приходиться только один мужчина, опекающий их». Им бах дон, хӀара иштта дӀадода. ХӀара иштта дӀадода. И хӀун ду хаьа, хӀара иштта дӀадода. ХӀокхеран вообще боьрша хӀума цхьаммо юьтур ма яц, шайн дӀакъежор ма ю, что да, хӀокхеран зударий балиг вай бу шаьш маре биг бохуш. Царна тӀехьал боху аьлча. Это, хӀорш иштта хӀокху идеологи тӀехь мел бу, хӀокхеран боьрша хӀума ю бохуш, шаьш гасить йийр ма ю кефираш. Это, тӀаккха 50, 100 кхочур ю, даже 100 кхача. Вай йиъ зуда бен ма яц, маген собар деза, субханаллах. Не, ас и ца боху, ты в корень не смотришь. Он хьо идеологи тӀехь волу тагга, чем больше люди будут на этой идеологии, тем меньше у них мужчин будет, потому что их будет гасить как тараканов. Нет, там написано «опекающий их», то есть на 50 женщин цхьа боьрша стаг хир ву. Хьажа хьуна хьадис цхьа бусалбачун бӀаьргаш царна го эхь хьайоккхуш, постоянно эхь цхьа хӀума караю, иштта ма гайтала. Обратный эффект хьажа веза хьуна. Цунна нийса гина хьадисан со реза ву, ХӀара иштта хӀорш хӀокху идеологи тӀехь мел бу, хӀорш гасит бийр ма буй кефирш. Это гӀоп, гӀип, гӀоп, цхьана ту, цхьана метте дӀагуле, хьайуьйлу оккха, джихад доле, дӀагулеш, гап, гип, цхьа ши-кхо бомба ту, тӀепазеш. Та зударий буси цигахь, буси. Это, иштта хьажал оцунга. Цхьаммо гасит бан безаш бац уьш, постепенно голубой хир бу ша беш, они сами вымрут, поэтому достанутся. О, го, иштта не а бу цхьа шеко яц, хьо ба, хӀунда аьлча хьо лахь бой зударий чу бухки, шаьш гӀовш бетталуш цхьана дуьйхьа, къомалш уьш, калян уьш, мак дуьйхьа, и героин текхош, чу ечч, ийзош, короче, гӀовши, бой зударий дӀаловчкъина бу чу бохкина, шайн хӀума цхьа мичча велла цхьана ца ваьлча мегаш ма баций. Вира, ца вира, эмкал, мичча Ӏуьрг дӀа чу гӀортош бай, иза къа а дац бохуш. Ахь деш долу хадис, пока, хӀун дара иза, ну, судный день настанет, прежде чем голова этого мальчика поседеет, аьлла. Иза муьлха хадис дара, достоверно дуй иза? Ду дера, кху чохь достоверно хьадис бен доьшуьйтуш ма дац. Суна и номер цуьнан дага ца йо. Пайхамарца цуьнан корта къаш балле тӀаьхьара зама тӀекхочур аьлла, кху чохь уггар жима бер лаха аьлла, раз чохь дӀасахьаьжча. Иза а цо стенна аьлла, ша дийна волчу хенахь, ша дийна а волуш, юхане шега хатта ца хаттийта. Хьаерза, хьаерза, да, да, хьаерза мудака, хӀокху хӀара къаж валле хир ду ца аьлла, уггар жиманиг лохуш чохь дӀасахьажа аьлла цо иза. Хьасан Хьусен чохь хилла хир вац ца тӀаккха. И Булат аьллачун цхьа хӀума тӀетухур дара ас. Межгахь нисделча имам волчу дац. Зазе, ламаз карийна дела те? Хойш вац, деде, хойш вац. Доцаран дия кхайкхам чу вон. Берсар учу чуа, берсар цхьоввул боху чу а вистхилийтош боху. Охьахойшун Ӏаш бу къамбел нах, жуьгти бу вай бехке, вай дайнаш цойн жуьгти бу бохуш. Представь, эхь ца хета къамбел нах, и хӀумаш йийца. Но шайн Кутаев царна связи волу, Кутаев ву шун как раз жуьгти бу чу, шайн общий чат чу чу а е. Жуьгти ма бийца, Дела воккхалур ца, барх доккхур ду шуна и къамелаш. Тхойгахь нуьцкъ ца валарх, шу мичахь ю, шу сенгаш лела, шу хаьа, цаьргахь нуьцкъ бу шуна, цара просто хӀара дуьне тӀарал гатдийр ду шуна, ублюдкаш еш ма яра. ХӀан те шайн доч ден, шайн бидах деза цӀога а ца дойуш. Это шу. ХӀан те ма бийца жуьгти, хӀан битина ах. Дела воккхалур бу шуна, уьш чӀогӀа бале бора. ХӀан те аш, шун бале болархьама, пусар хан бацара шу, кхетар, пусар хан ца, нохчийн къоман и ма бахаш, дуьхьал хӀан те. ХӀан те дӀадолу цаьрга, хаза несан боккха нуьцкъ бу, цара нир оьхуьйтур ю шу, хӀан те дӀайовла, ей, ублюдкаш. Царах гуллуш, жуьгти би. Шайн мостагӀа ца вийча, милла ма вуьйцу, шу цхьаъ таг яц шайн мостагӀа, мостагӀа, хӀара ву тхо мостагӀа аьлла. Шу яхьаш, ткъа яхьаш яц, Ӏад мона Ӏайша дӀа а йовлий. ДӀа а йовлий, Ӏад Ӏайша шайн нораш чохь дӀа а ловчкъий. Шайн мостагӀа йийча, шу цхьаъ таг ца хилча, Ӏад мона Ӏайша дӀа йовлий, шайн къаннел хӀумаш, ворш еш ма-дарра долу. ХӀара дуьнен тӀехь просто и цхьа Ӏачка доби еш, и цхьа ордиз иккхаш, кхин хӀуман пайден ца хилира шу къоман. Зема он ма дайша дӀа йовлийш. ГӀовш етташ, шу жуьгти буйчу йош, ублюдкаш. И дуьйцучарна шайн жизнехь юххе гӀолла тӀех волуш ма ца гина жуьгти. 13 минут куьг айина латтуьйху со цаьрга. ХӀинца хьан чу водира, хӀинца хьалла тухьа. Ой, Мустангс бо. Ой, аша кхайкхина хьавалина ма ву ша, бо дош, чат чохь вистхуьлуш Ӏачуьра юкъара ваьлла, хьавеана ву, хӀинца хьалла туьй. Чу цуьнга хьавола ала дистур ду вай, чохь бохуш, аса цхьа къамел дина, хьан ма валина аса. ХӀа, ван яда, чохь вуй те? ХӀа, чохь муй, ламазан цхьана дехьаваьлла хир вуй. Представь, дан къамелаш хьажал. Ламаз деш ю шу, ублюдкаш. ХӀин дера текха деш, шайн дера дакъа. Цхьаъ ма яц шу шен хен ламаз дина а я деш а котамаш. Ламаз дан дехьаваьлла хир вуй. Муха каро еза церан канал, Халиф? ХӀинца хӀунда шу ца хьажа, суна дагадо Зурзукети бо, Балабол йолччохь яра моцана шу бар дела. ХӀинца название хӀу йити. Ю Зурзукети аьлла. Ну, хьаяйтан суна. ХӀинца актуально хӀара яц-м ца, вай чу-м кхуссу ас. Шен мастиг чу ван хӀара йоккхуш, чу яйтах шуна. Мустангс хьаяйтина иза, хьо чу хьавола вист хила лаьара бохуш. Баракаллаху фикум, халиф. Фиг четырёхкратный. Аллаху акбар. Четырёхслойный турецкий. Хезий ас дуьйцург, Булат, ахь аьллачун тӀе а тоху лаьаш вара со цхьамма. ХӀинца и Къуръан дац, дукха деш, деш, аса дукхаза деш а дон, 15-за Ӏарбийн маттара шен ца волу иштта. ТӀаккха и доьший, тӀаккха и хьадисаш доьший суна дика хӀума коьрта чу дижинера дуй. ТӀаккха тхо маьждигехь гулло я, дукхаберш Ӏарблой бу цигахь. Нохчий цхьа наггахь а бен ца нислора, кхо-виъ волуш дуй. ТӀаккха иштта халифас ма-аллара, чохь Ӏаш, цхьа гулало я, хеттарш дора-кх, хьаьнга дика хьожу вай олий дуй. Ткъа иштта цара забар еш, вуьшта оха шайх ву хьо дӀаса бохуш, юмаш дийцора соьга. Суна царел дика хаар дуй, имамел дика ца хаар, но кхиберш бац иза иштта нах, но цхьамма бахара-кх соьга, Сауди деша баханчарна а ма ца хаьа даг чохь, шиъ жуз дац, мулк а, Ӏамма дац, иштта дагахь хаа ма ца хаьа аьлла. Суна-м дукха деша а деши, каф даг чу дижинера, и яса даг чу дижинера, и мулк жуз дижинера, Ӏамма дижинера. ТӀаккха цхьацца хьадисаш доьшуш. И хӀумаш алара цара соьга, хьалагӀеттий со. Ну, тӀаккха имам моцуш, тхо нисделлачу нах цӀиллиг цӀа никогда со хьалхавалийтина вац цара, никогда шайна юкъахь сразу хьо хьалхавала, хьо хьалхавала бохуш дац, со хьалхавала ца гӀиртина, но соьга ала ца аьлла цара цкъа а. А тхо охьавожийначу нахьа, царел гӀоле хууш вара со, и нах буй ас буьйцуш болу. Иштта ситуаци цара царна ега, царна ца хета вай, вайн лаахь а ца лаахь, царна вайла террорист, царна юкъахь террор ду вай, вуьшта кхин гена даьлча царна, кхин цигахь американцаш бу, уьш, французаш бу, англичанаш бу. Вай Ӏеха до цара, дац, хьан соьга и хӀума шийцина, суна хаа а хаьа, царна шайна гуш ду и чохь, хоьттуш волчо бах, хьажахь, вай Ӏарбой ду, бах цо, вай Ӏарбой ду, цу вайла гӀоле хаьа цуьнан бохуш, и хӀумаш дуьйцу цара. А тажвид доьшучу нахьа, ас дац иштта бохуш дац, аьллачу нахьа, йох ша имам мега дуьйцуш вела а воьуш, хьажахь, шел чӀогӀа хиира-кх цуьнан бохуш, ша Ӏарбо ву, хӀара нохчо ву хьуна хаар бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, но ламаз дечу нахь никогда цӀиллиг цӀа нисделла дац. Им хӀума йоцу-м ду, суна цкъа а ма ца хета, суна уггар хала хетарг хӀун дарий иза юкъахь? Цара Къуръан дац. Шаьш доьшуш лаьтташ охьахевшина бу уьш лаьттах палстехь. Охьахевшина болччохь хьан цара Къуръан охьадиллича нах хала хетара суна. Ас хьаоьций палк тӀе дира цкъа а шозза, ткъа уже кӀорда а дина дац. Цара иштта мегаш ду, хьан вукху религи меца бохуш, и хӀумаш дийца буьйлабелча, суна и нах вообще цхьа боьха хета буьйлабелла дац, вай, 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 адамаш ду вай, дамона. Иштта ситуаци, ахьа ма-аллара дац, Булат, хьалхаволуьйтуш вац хьуна цара. Уьш хьалха хила безаш бохург дуй, хьо царна тӀаьхьахӀоьттина хила везаш ву. Церан коьрта чохь дуй, цара хьайогӀуш роликаш чохь, царна уже церан психологи иштта дӀанисйина юкъа цара. Шу лакхара ду, бисина шуна тӀаьхьахӀиттина хила беза аьлла. Вела шуна. Суьйре дика хийла массеран, марша а догӀийла. Ас цхьа минот, ах минот хан лахь, жима сайна хеташ дерг эр дара ас. Ас пурба лахь. А ца лахь? Ца лахь, тӀаккха дӀайойур ю микрофон. Пурба лахь, вистхир вара со цхьана минотана. Ах минот оьшуш яц шуна цхьана минотана. Хьовсийша, пурба лой аша? Кхузахь там долчо пурба дайча, вистхир ву со, ца лахь. Халифе хатта, и ву халиф. Мегар ду, халиф, сан къамел-м дукха дерг хьоьга ду. Хьо Дала дукха вахавойла, веза вахана дела, Ӏалаш войла. Пурба лахь, вистхир ву со, ца лахь, ас дӀайойу шун микрофон. Степан, Степан, марша вогӀу. Дика ду, дика ду, ца пурба доьхуш вара со. Дела реза хуьлда. Ду, ду, пурба. Дела реза хуьлда. Халиф, хьажал, дукха болу нах бац, хӀинца а шайн некъахь бу. Царна а резко олуш хенахь, царна халахета. Иза дӀадаьккхи вай, ну, перелистнули, другая страница. Вокху чу цхьа саг веана, вистхила волавелча дуй, Не надо его сразу бомбить и уничтожать. Суна хаьа хьуна, хьан дагахь дерг хӀун ду. Хьан дагахь дерг ма-дарра аьлча ца хаьа, но хьан дог-ойла юй, кху чохь иштта где-то цхьана шарахь ладугӀуш. Суна хаьа хьуна, шалаш. Цундела сиха а ца луш, вист хилийта саг, жим-жим, жим-жим хьавало веза саг. Надо людям разъяснять, а когда мы начинаем бомбить, то из этого получается вообще неприятность. Цундела Дала Ӏалаш дойла массо а, ма хуьллу оха чохь шайн аьтту белахь, ну, как обычно, политика юьйцуш, цхьацца хӀуманаш дуьйцуш, и хӀуманаш дика хир дара, бакъдерг дийцича. Бусалба динах как можно поменьше, иштта хууш ма дай, хӀинца интернет, хӀинца со Къуръан деша минут, приятно, неллаг. Одна минута. Всё, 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 чекхволу со, чекхволу со, Дела реза хуьлда, что напомнил, спасибо. Иштта вай шадерш нохчий ду шуна, вежарий. Вай вовшах мел тисло, вовшийн цергаш мел юхка, цхьа а пайда бац шуна кхунах. Вай ма хуьллу бертахь, мерзахь, иштта мерза Ӏадезаш ду, ца кхеташ верг кхето веза. Аьлла дара сан дешнаш. Бехк ма билла шу, хан яра, ладугӀуш Ӏийр ву со, Дела реза хила ладогӀарна. Кхеттарг кхетар ву, ца кхеташ верг хӀун дийр ду? Ӏамор ву-кх вай жим-жим. Дела реза хила шуна. Степан, хӀинца тахана со ваша связи ваьлла. О, ладугӀуьйту тхо соьга. Ну, цу тӀехь харц вац со, делахь, делахь, цхьа хӀу группанаш чу уьйлуш, цхьа хӀума и а деш, ма дийцахьара, Ӏад а Ӏаро са, хӀун хаьа положение, муха ю, хӀу ду, ма лела, хьашт доцу, ма лела, хьо кхеттехь, нахана, та, всё равно, суна цхьа, муха объяснить, ситуация, хьуна евза, короче. Карзах муха ца долу, суьле, вай зикар деш бо, вай дайша голубойшал дӀавелла хӀума шу бо, Ӏарбаш уже кхетайо. Хьо а, со а, любой нохчо вист хилахь, пайхамар шен дайнаг Ӏалаца аьлла боху кхетам хилча, нохчо хӀума дуьйцуш валахь. Хьо нохчо ву аьлла ваккхий вуйш валахь. Кхетайо. Хьайн дайшан луьйш йолу идеологи ахь хӀун дан лело, аса-м лелор яц кхин, и боьрша доцу хӀума дуй. Цу пайхамарца лелинарг ша дерг хьайн деш а, аса хьо пайхамар мила хилла хаьа хьуна, шен нехан зударий хьалаьцча дӀа а нисбеш, уьш бохка а магош, уьш насиловать бан а магош, царах секс-наложниц бан а магош, пайхамар муха хуьлу? ХӀета иштта долу бер ца йижна, педофил ша ма эр йолу. Хета, сан пайхамар вац, хета, нохчийн къоман пайхамар Дала ца вайтина, Ӏарбашна яйтина, ара яйтча яхар, нана дӀанисъян ца мега шуна аьлла, аят дуй хаамчу чохь, нана хьарам ю шуна. И ца аьлча ца хаьара царна нана хьарам ю. И хӀун пайхамар ву, и хӀун Дела ву. Чу вала, еш, Дела, со до конца дӀагӀур волуш ву, Дала мукъалахь. Сийна цӀе йолу дуьненахь хьалаьллахь, сан доьзало-м лелор дац и дин, и ма хаьа суна. И цхьа а дин яц, и идеологи ю. Хьо покорить веш, хьо лай веш идеологи ю и, суьле. Цхьа а Дела а вац цигахь, кхета. Вай Ӏехийна Дела ву аьлла. Вай Суьле, Ӏарбан мотт дац дера, Аллахье, Деле боху, цхьаъ дац, нах. Шун тӀуллаг йиттина, иштта Ӏехийна ду вай, Аллахь, Деле цхьаъ ву бохуш, цхьа а Дела а вац Аллахь. Иза месточко Ӏарбоши божок ву. Север мичахь ю, догӀа догӀий, ло догӀий, малх чу буза ца буза а ца хууш, хӀун Дела ву. Это Норвегия, Чукотка ламаз муха дан деза а ца аьлча, бакъдерг ламаз а Къуръан тӀехь дан а дац цхьана меттехь. Иштта хӀума ду кхузахь, суьле. Вац цунна, Аллахье, Дела цхьаъ вац цунна. Суьле, со-м лар тӀе, со-м кхетта вай, Ӏехийна Ӏарбаш. Дела, шу Дела санна ву тхо, Аллахь бохуш, цӀога дайна. Цхьа а вай Дела санна вац. Хьоьга нохчий цхьаммо дуьйцуш хезий хьуна, вара дайша карабаьхкина зударий дӀанисбан магош, хӀун Дела бохуш, иштта вуьйцуш Дела хезий хьуна? Дела вац церан Аллахо магадо, караеана нехан зуда, и дӀанисъян магийна церан Аллахо. Это нохчашна ца мега, нах вай Дела вац. Акхарой церан шайн Аллах ву, хета, путать волуш. Карабаьхкина зударий буй, уьш дӀанисбан магадеш, аят даийтинарг ву хьуна, Аллах, Дела вац цунна. 4-я сура, 24-я аят дешала, мичахь маца магийна, пайхамарна тӀе а баьхкина, иштта хӀара зударий, хӀокхеран майрой дийна бу, хӀорш дӀанисбан мега тхуна аьлча, къа хир дий тхуна, хир дац, Аллахо аят даийтина шуна, караеана нехан маре йолу зуда дӀанисъян мегаш ду шуна аьлла. Суна иштта Дела ца вуй, суьле. Иштта пайда боцуш осал Дела хила йиш яц. Сулим. И боху ас, ас сайн вешига боху, сайн дега боху, сайн варий дега боху, сайн дехошка боху, сайн ненахошка боху, сайн сунтахошка боху. Это шу, ас хӀара шу гийбан дуьйцу, ас сайн чохь хӀара дуьйцуш дац хӀара. Ас сайн чуьра цхьана доьзалхочуьнга леладойтур долуш дин дац боху ас. Дела вазлур дац. Суна чохь са а долуш, сан доьзал, цхьана доьзало бусалба ву эр дац, цӀеллиг цӀе. Нохчо ву эр ду цо, Делах тешаш ву эр ду. И Делаца йолу юкъаметтиг вай дайшца цкъа а нахана тӀетийсина а яц, и кхетам дӀабелла ас. И соьлта охьахиъча хӀун ала де, вай хӀун бисмал ца деза. Хастам бу хьуна со кхоьллинарг, хӀара хьанал суна хьакхачийнарг ала деза. Хьо виъна ваьлла цу тӀера хьалагӀаьттича, со кхоьллина волу Дела, сан хӀусаме, сан да-нана долу хӀусаме, сан йиша-вешин хӀусаме, сан къоман хӀусаме хӀара хьанал рицкъ ма эшна ала деза. ДӀавуьжучу хенахь, со кхоьллина волу Дела, сийлахь волу Дела, могуш-маьрша дийшийтахь, маьрша могуш гӀовттийтахь, зенах, зуламах ваьхьаршонна ларде, хӀара буьйса могуш-маьрша чекхъялийтахь тхо ала деза. Стаг дӀавуллучу хенахь Дала геч дойла, Дала къинхетам бойла. Дала дикане, хазаче, вай варий дайша царна ялсаманехь цхьаьна тохийла ала деза. Валбалай, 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 хӀун юьйцу а ца хууш догӀу. Зударий месашний а дуьйцуш, и хӀумаш йийца ца еза. Это шаьш хӀун юьйцу а ца хууш, дебилаш шаьш ма яра. Бакъара сура чуьра хӀун аьлла, порча дӀайоккху, бӀаьрг дӀабоккху бохуш, зударий месашний дуьйцуш долу хӀумаш лекхийта ца еза нохчаша шайн хӀусамашкахь. Дебилаш, самайовлийша. Аша я хӀун йо, короче, шу вообще лар тӀехь дан а дуй шу? И боху, аса сайн чохь болчаьрга боху, шуьга а боху. Со кху тӀера юхаверза дагахь вац боху, шу Аллах охьавосса а. ДӀаделла ву со боху, шу Аллахьан тӀера. Ма чӀогӀа галваьккхи цара. Ваьккхи. И Аллаху ала ма аьлла ша галваьккхина, нисса цхьа а вац, цундела Ӏад мукъанайтийша со, галваьккхина ваьлла и хьовча. Ӏийса дӀаяздеш ву? Цхьа а тептар ца хилча, ялсамане ю яц муха а хьуна тӀаккха? И боху хӀун къамел ду? Хьуна мичара хиъна ламаз муха дан деза ду? Вообще, Къуръан тӀехь даздина доцу ламаз муха дан деза? Хьуна мичара хиъна? И хаттар дуй, и хаттар дуй, и дика хаттар ду. Ду, ду. И дика хаттар ду, ялсамане ю мичара хиъна. И вот хьуна хьаюьйцуш момент яра, первый хьаюьйцуш. Цхьа хӀун аьлла велча ялсамане ю туда-сюда. То есть ты сам уже думал там всё это. Это? ХӀинца хьуна гур ши безбородый мальчик ши, цу чохь буй ца хиъна безбородый мальчик ши, голубой ши, цхьа хӀун аьлла. То есть ты точно так же сам своим умом, да? Ибре, хӀара ялсаман хӀокху чохь юьйцуш те ду шайн да-нанаш цхьа сарахь вовшахкхетта, массо а чохь волчу хенахь. Машалла бохуш, да, нана, йиша, ваша, иштта хӀусамнана чохь болуш, хӀара ялсаман юьйцу аша, Ӏийса, ладугӀу? Относительно образа гурий сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. Ӏийса, иштта ялсаман юьйцу аша, юьйцу чохь? Вон ялсамане ма яц, суна а лаьа иза ялсамане кхача. Плева юьйцуш, астагфирулла. Ӏийса. Ӏийса, иштта ялсаман юьйцу ахь шайн да-нана долччохь? Хьо бусулба волчу нах шуна юьйцур. Хьо юьйцур, со бусулба хилла вац, хьан верза, хьо бусулба волчун бохуш къамел ма де, ас айса дийр ду сайх къамел. Со сайн дахарехь бусулба хилла вац, дийнахь пхи ламаз маьждигехь дечун. Ас сайх жоп айса лур ду хьуна. Ца хилийна гуш ма дуй. Дела воккхалора ца хилла-кх, Дела къинхетам бу-кх ца хилла, я цӀа хир воцуш. ХӀинца хьо вуй хьовса-кх бусулба? Аяташ, хьадисаш къобалдеш вуй хьо? Хьо бусулба ца хилча, хьоьга суна проверка лур яц. Дера лур ю-кх, цхьа проблема яц. Хьуна ю моьттур ду, я лур яц. О, я моьттур ду. Ас хьуна аят дӀадоьшур ду, хӀокху нахана ахьа и къобалдо ца до хезар ду-кх, хьо бусулба вац хьовсур ду-кх вай. Хьо хӀинца, например, хирург, со хирург ву. Хьоьга суна проверка лур ю, со хирург ву. ДӀавала, и хьийза а ца деш хӀинца, ма хьийзаде, вуьрхӀитта цӀог санна. Собар де, Масад, аттит лар тӀора волуш ма вара иштта. Аса-м хӀинца хьо хирург ву боху ду, бусалба динехь хирург хуьлу. Цундела вегги хирург хила аьлла ма дац дуьнен тӀехь. Иза ду бусалба дин массарна хаа дезаш дац. Бусалба динехь медицина хуьлу хаьа? Бусалба динехь медицина хуьлу хаьа? Бусалба больницехь вогӀу йиш яц. Бусалба динехь больнице вогӀу йиш яц. Хьо Аллахах тешаш валахь, аьнкал хьатӀий, тминний ду-кх хьан медицина. ВогӀу йиш йолуш. Аьнкал шура мича хьуш ю? Иза ма ю молуш тӀе. Тишмал деза цкъа хьалха кхара. Айса, медицини тӀе ма гӀертита, медицини тӀе вахийча, хьовша, хьан гӀуллакх галдолу. Вуьшта и аяташ, хьадисаш доьшуш, хьо бусалба вац иштта. Со-м, ас хьоьга айса боху. Ахь аьлла, ахь ала ма ца оьшу со бусалба хилла вац. Ас боху со цкъа бусалба ца хилла. Со стопроцентно уверен ву. 10%-м ца хилла. 10% бусалба хилла вац, хӀунда аьлча хӀара буьйхьа ас къобалйина ма яц. Халиф, Халиф, шега хаттар дича, короче, булац кхечара. Аш хӀумма ала а ца вуьту хӀокху чохь, ша жоп ца ло, короче, олу, он отсиживается. ХӀинца ахь боху, хьо проверить вогӀу, хьоьга валур вац со. Вай хӀун ду цигахь, ваъ ца ваъ цигахь, ши-кхо хаттар бен дан а дац деш. Вай дика ду, со, дика ду, Ибрехим ву-кх 80% бусалба, Ибрехимс лур ду-кх цуьнга хаттар, со Ӏад, Ӏад. ХӀун хаттар дан дезаш дара цунна? Пропустить де ас. Бусалба ву вац, проверка еш. Проверка ца йо. Со бакъо яц, Ибрехим. Со цкъа бусалба хилла вац, со бакъо яц, бусалба вац. Хьажа, хьан бакъо ма ю, 80% ву хьо. Ӏийса, ламаз бисмилла дезаш вай, поэтому. Ибрахим, 80% кӀезиг ю, 100% ерг хьавалаве, тӀаккха кхочур ду вай. ХӀан, хӀан, вай хьуна 85 тӀе хьайоций дӀагойту хӀинца 5 секунд. Фатихьа дезаш вай? Суна массо а хӀума хаьа. Вот, машааллах. ДӀадешал Фатихьа, кху чохь жюри ю хьуна ладугӀу. Лергаш ира а хӀиттина. Гимн яц хьуна, Россия гимн ма еза хьуна. Хьо чохь берш бусалба бац, тӀаккха царна хӀора дац. ХӀума дац. ХӀума дац. Представь, лишний раз. Кху чуьра жинаш дац, уьш къехкор ду-кх ахь, дӀадешал. Дика ду хьуна, наоборот, кафиршна юккъехь хаза хьан мел бахка а дой. Бисмилла. Аса иштта доьшу нагахь кафирш. Цхьа жима иман чӀагӀдан. Айса, хьо ваьллачул тӀаьхьа аса хьуна бисмилла деша ца хаьа, эттахьаг деша ца хаьа, хоуьйту хьуна. Со бусалба а вац, сан цӀа хилла а вац, сан дешал. Аса тӀаьхьара доьшу хьо ваьлча. ХӀокху чохь бусалба нах бац бохуш такфираш дан хьо мила ву, Ӏийса, хӀокху чохь бусалба нах бу хьуна, алхьамдулиллахӀ. Ца хаьа ма алла, Ӏийса. ХӀокху чохь верг хир ву. Ас боху, ас, Ӏийса, ас хьуна бисмилла деша ца хаьа, хоуьйту хьуна. ХӀокху нахана цкъа ахь доьшуш хазийта, ас доьшу, вай шайна дика хьан доьшу, хӀокху наха шаьш эр ду. Бисмилла, дӀадеша, Я, дӀадеша. Акъа вай, хьуна ялсамани ю яц муха а дийцан цулли? Я, я, я. Аль-Фатиха дӀадеша, ма чӀогӀа дуьхьал ваьлла. Собар де, собар де, собар де. Рисовать, рисовать. И ялсамани оцунна тӀаьхьакхийтийша тхойшиъ. Хьуна мичара яьлла и ялсамани, Ӏийса? Суна бусалба дино аьлла и муха ю. Аш шуна мичара яьлла дийцийша, цхьа а тептар ца хилча. Да, и гӀенахь гина, гӀенахь гина. ХӀинца хьажа, масала, хьо иштта веллачул тӀаьхьа, хьан, короче, са дац, цу тӀе кхо корта а болий, короче. Иза цхьана пенаш чухула чекх а дуьйлуш, цхьана лаьттах охьа чу а доьдий, цу чохь хӀун ю иза, центр дуьне дац, оцу магма юкъе, оцу ядро юкъе дӀадоьди, цу тӀехь ядро разогревать бо аьлча, иштта тешар вуй хьо? И ву ду а дуьйцург хӀинца. ХӀунда тешаш ву со цунах? Ну, хьо, со хӀун ала ваьлла хаьа, хьо тешар волу хӀума, хьан изначально, когда у тебя там есть, как бы сам у тебя мозг, само твоё сущность, природа человека, которая позволяет додумывать какие-то вещи. Уьш бен хьуна дийцича иштта переваривать деш къобал далуш ма дац хьоьга. Иштта ялсамани примерно иштта хӀора стага, цуьнан мечта ю-кх иза иштта, что после смерти он наконец обретёт покой, где не будет ни страданий, ни всяких, короче, болезней, ни агрессии, там, ни каких-то невзгод, неудач, короче, так что, как бы изначально чуьра коьртачу иштта ду-кх хӀора адамца чохь. Вот к такому, к чему-то. Что бы ты больше всего хотел, аьлча, да, значит, и хӀума дагадогӀу хьуна, значит, хӀума. Ибрахим, арабский маттахь хӀун ю ялсамани? Как называется? Джанна. Джаннатул Фирдовс, ну, Джаннат ю, Фирдовс ю, Раяна ю, хӀунда ю, разные. Аса-м и ялсамани бохург нохчийн дош ду, я хьенан дош ду? Нохчийн дош ду. Ялсамани нохчийн дош ду. Ялса, хӀунда динарг, мани, Ӏарбоши джанна ду. ХӀокху Ӏийсан боху, да, иза нийса, да, нийса. Долуш санна нийса пример ю, нийса пример ю. То есть это говорит о том, что когда тебе пришли с пустыни рассказывать эти, твою версию жизни после смерти, у тебя она уже была как бы своя. То есть это уже у всех людей вот такое, уггар чӀогӀа сатуьйсуш, значит, по своей человеческой природе. ХӀума ду-кх иза, вечное блаженство. Ибрахим, и ала гӀерташ вара со, я бохург дац, вай хилла уже дуй, Ӏарбоша ца деана вайна иза. Иштта и ду-кх иза, и хьуна любой цара хьаюьйцуш йолу цхьа хӀума дац, любой цхьа сайкъина хӀума яла езий, там, мискачун, хӀунда аьлча, къинхетаме хила везий. Из-за того, что у тебя это уже есть изначально, ты начинаешь это принимать. Если бы тебе сходу говорили бы, там, зударий насиловать бан безий, хӀунда, ты бы это отвергал. Потому что внутренний мир, иштта, да, есть насильники, которым это сходу именно эта версия понравится, но в своём большинстве адам цунна ца деза и хӀума. Цундела хьан хьай цхьа буха, цигахь цхьа стержень, цхьа фундамент йолу дела бен ма. И хӀумаш къобалдан, и дика ду я вон ду, и бакъдерг ду я харцдерг ду аьлла. Ахь определить дина тӀелаьцна ма ду иза. Ты сам определил, что для тебя именно ислам подходящий или буддизм подходящий или христианство. Как бы хьуна дика ваха хаьа иза. ХӀара нийсаниг хӀун ду, муьлха ду. Через себя пропустить ду. Иса, тебе надо понять, что ялсмани не Аллах принёс нам. Хьан деана цхьа а тептар ца хилча, ялсмани и нохчийн дош хиларх цигара хьаэцна дуй, бусалба дин тӀера. Вай цхьа а тептар дац деана. Не, тептар, это не важно, тептар цхьанна а дац. Тептар, да, после пророка, через 230 лет язина бах, после этого ещё через столько же лет язина бах. Это Коран, иштта дӀаязина через, там, 50 или 70 лет. В 24-м году, раньше его нету. Да, иштта дӀаязина. Дукха ма баьхкина цара. Иза пайхамарша аьлла ду, ялсмани ю аьлла. ДӀаязина тептар ду бах, цигахь хьоьга эллар бахар, бахар бах. А вай хӀинца дӀакего доллича, чӀогӀа интересно хӀумаш гучудуьйлу цигахь, и Энус, и похожденеш, и церан, и Санта-Барбара, и шайн йолу хӀун аьлла, оццул зудчунна чекхвелари, и хӀун аьлла, дери бохуш. ХӀинца хӀун аьлла, чу ихкана вохуш ву шуна ша. Вообще мне интересно, тӀера хи доккхуш иштта хилла те цига? Накъостий церан лаьтташ резко чу а йоккхий, хьан эр вехаш. Шен хӀун аьлла, тӀаьхьа дедина леринца боху. И тептарш. ХӀинца, например, давай, хьан гула а делла, хьажас дийцина дийцарш дӀаязъе вай полностью передатчикаш, анусаш, чабаш, уьш хьа а лоьхуш. 170 лет бен дац шуна и Инди дӀаваха. Хьан гулде вай цо дийцинарг? Цо мел пукнуть динарг, цо мел присесть динарг, цо мел маьртӀе хӀун хьаькхари, туалет чу хӀун дири, хӀун аьлла, ша дерг дӀаязъе вай хьан гула а дина. Баба хӀун аьлла, чо иза элар. Ткъа хӀун аьлла, хасу, ткъа хӀун аьлла, чо иза элар, и хӀожа валбалай, балбалай бохуш гойту, и цуьнан йиша тӀаьхьенна хӀун бохуш, я цӀог дойуш. Бу ца деуш. Извиняюсь за грубость. Давайте. Хьа лех вай цхьа тептар дӀаязлой, хьовси вай муха хуьлу цепочка передатчиков. 170 лет бен ца даьлла шуна, хӀинца, тем более вай современное время Ӏаш ду шуна, цхьацца косвенно, цхьацца проверка ша йиш йолуш, доказать дан йиш йолуш цхьа ду. Дукхох технологи, передвижение, и коммуникаци шайга йолуш ю шуна. Давай, хьан гула а дина. А 600 тысяч хьадис, хьажи, дӀаязъе хьажал. Бисмилла. ИбрахӀим, со хеш вуй? И Фатихьа дийширий? Ца дийши, хеш вара хьуна, Эльбрус. И насчёт жоьжахати яцара, и жоьжахати дош, цхьана Далла бохуш хезира суна. И вай мифологи хаьа цунах лаьцна. Вай нохча, гӀалгӀаша вай эла олуш хилла, кхайцина и меттиг юй ша подземный мир яц. И цунах жоьжахати олуш ца хилла, эла олуш хилла. Интерес ца цхьа жимма дӀайоьшур яра аса, эла хуьлу иза вай маттахь иштта яздеш эла аьлла. Подземный мир бога Эштара создан его отцом Демиургом Дела за три дня. В ингушском языке существует поговорка: в три года выстроенные Дели мелхи, в семь лет выстроенные Дели эли. По сказаниям, есть возможность, будучи живым, физически проникнуть в мир мёртвых. Ботки Ширтка. Умел боткий ширк, умел перемещаться между мирами и большую часть жизни провёл в Эйле. Туда он приводил Селусату, других нартов и даже людей. Также принёс из Эла водяную мельницу, а с его помощью Сата принесла иглы и рецепт изготовления пива. Муха хӀиттам. Так, культ, у чеченцев и ингушей было особое отношение к загробному миру. Умерший человек, по их представлениям, продолжал жить в Эйле, веллачул тӀаьхьа, Эйла меттиг ю эццехь кхочуш. Хоронили в склепе, так как похоронить в земле означало оставить его на том свете без крова. Обязательно вместе с телом и в склеп складывали предметы, необходимые в хозяйстве, еду, оружие и так далее. А на вторых поминках проводили обряд посвящения лошади. После его проведения считалось, что у покойника появилась лошадь и возможность перемещаться в любое место. После того, как мифический герой Боткий Ширка, взяв с собой человека в мир мёртвых, показал, что покойники продолжают жить и получают всё, что им передают живые, был принят обычай делать поминки. Ну и тут дальше информация есть. Примерно иштта хилла цхьа, и вай бусалба дин хьадале, и жоьжахати, ялсамани, дика меттиг, вон меттиг къастийна ца хилла иза, и цхьа меттиг хилла после смерти йолу жизни иза. Просто попробуйте вот мысленно собрать оккхул хьалха хилла йолу тема юй. Собрать все изречения, все похождения, все телодвижения. Хьажа. Попробуйте. Дукхох нах бу шуна оцу хьажица контактировать дина, потому что уже адам дукхох ду. Уже прошло там 1300 лет после Мухаммада, да? Ибрахим, даши куда бехк было. И насчёт хьаж, письменность дӀаязъян хӀума вай хууш ца хилла, у нас это не было распространено, хотя Ӏарбиш ца хилла догара, но всё-таки они как этнос больше были, и не обязательно хьаж в пример приводить. Есть там гӀазкхий, возьми какого-нибудь церца, лидерца, хьалаца, да Пётр Первый хуьлу иза. Цо вахийний, зудчун чу вахнийра, иза хилийра, ваша император волчу грамота ша гонда болу нах, дийша язда Ӏийна болу нах, цуьнан дац даже оццул хӀумаш дӀаязйина. Да, да, это тоже же интересно. Представь, там вообще в пустыне, если нас взять, мы уже на 1300 лет позже, цивилизация у нас уже железное, там, вооружение, там, я не знаю, намного больше и разных хьернаш ю, адамо юкъаяьккхина. Там дукха, къаьда дукха уже сурт даккха, мелла глобализированный ду, открытый доступ там в мир. Мелла, короче, с другими можно контактировать. И при всём при этом ни хрена ты вот сейчас дӀакегаделла, через 170 лет после него, давайте запишите 600 тысяч хадисов про хаджи. Попробуйте, сможете? Ну, найти 600 тысяч, и из них 7 тысяч с чем-то записать потом. Даже Иван Грозный вуй, в 16 веке он жил, первый русский царь. Даже цунах лаьцна мел кӀезиг информацию. Это был царь. Шен писарш болу, шаберш болу, шарш болу. ИбрахӀим, ахьа вуьйцу верг, АллахӀ шен кхоалгӀа дакъа дӀаделларг вуй, кхоалгӀа ницкъ буй цо дӀаделларг? И вуй ахьа вуьйцу верг? Ву, цкъа дуьххьара эх дӀалуш бара цо и кхоалгӀа дерг. ХӀинца, короче, ша хьуна ца магадо кхидӀа дуьхьал хӀума а баха. Иза аьлла кхоалгӀа дакъа дӀабелларх. ХӀара Ӏийса, хӀара санна берш цхьанна хӀуманах тешар болуш ма бац уьш сан тамашийна. Ӏийса вилаеш яккхийта ду. Это резиновый. ДӀастаьча, лууча. Ӏайса, бусалба, наха бусалба бац боху, ша цкъа бусалба хилла воцуш, бусалба бу моттийта хезаш. Лелаш балабол хуьлу, Ӏайса. Пайхамар, пророк, Музаммал, сас, педофил. Цо лелийна цхьа а хӀума къобалдеш тӀелоцуш ма вац цара. Ӏайса, пайхамар лечение, пайхамар мас зудий, мас секс, ну, жинца мас лай хилла хаьа, бакъдерг дийца. Алло. Ӏийса муьлхачу динехь ву? Цхьанна динехь вац. Ӏайса, амма и дика ду, и дийца йиш яц, ца ваьхьа. Аллахо, пайхамаро лайш бан ма бина. Хьийза ма вел, Ӏийса, хьийза ма вел. Хорошо. Кхин хӀума да, бусалба динехь хаттар ду. Ӏийса, пайхамаро, Аллахо адамашах лайш бан магадиний, Аллахо, пайхамаро? Со бусалба ца ву, суна дуьхьал вер вацара вай эцал. ДӀавала, Ӏийса, хьо санна бусалба нахах дукха гина со, хьо-м хала вацара. Вообще, хьан ала, аша бусалба динехь Аллахо, пайхамаро адамашех лайш, наложницаш бан магадиний? Хьо санна атта балара ша болу бусалба нах. Лай мукъаваьккхича мел мела бу ма хаьа суна. Вот, очень хороший ответ дал. ТӀаккха пайхамар ша лечение, цуьнан маса лай хилла? Бакъ дац, бакъ дац. Иштта ахь придумать деш хӀумаш ду, Халиф. Ас придумать деш дац, пайхамар дуьнен чуьра дӀайоьдучу ублюдок, педофил, аморальный, маньяк. Цунна маса лай хилла, маса секс-наложница хилла ала зударий боцуш. Между прочим, Ӏийса, ахь тӀелуьйцу хьан къинош дона дуй, хьайн ховш дерг тхо меттийта бан хьехар дан, насихьат дан дезаш вон. Хьайн ховш дерг хьа а ца дуьйцуш, хьо даг чу а лаьцна, дита а дуьтуш, ла а доьхуш Ӏаш велахь, мел доккха къа ду бах хьуна аса. Ши бу хатта бехк, ши бу хатта. Ши бу хатта, Ӏийса, ши бу хатта бехк. Меттадало гӀоьртинчу наха ду-кх. Иза хьадисаш дойзонаш лайш вари, меттадало хӀун хилла бара цо? Меттадалошчера дӀадевлла бара хьуна. Девлла, дӀадевлла бах, меттадалош дӀадаьлла бах. Меттадалош дац. Собар де, и хӀинца ахь динарг хӀун ду хаьий хьуна? И чо опасный, опасный хӀума дуй хаьий хьуна? Ты за Всевышнего уже мугӀар тоьхна-кх аша даг тӀе. А если ты это уже сделал, то кто-то из нас должен быть точно. Шу къиношах дукха а делла, уже цо дӀатесна тӀаккха, уже всё, конец. МеттадогӀур дац шу. Мичахь кехат даьттина цо тхо дӀатесна аьлла? Да, и ца бах цо, и религи хӀинца хьаийци цо и дин чуьра хӀума дуй. То есть со временем хьо дукха къинойх юкъа лелло саг вуй, шен бехкан типа. Цо потихоньку и къинош летадой, летадой, полный дог Ӏаржлой дӀакъовлало цунна. И всё. Цул тӀаьхьа как бы ша-ша мугӀар тоьхна хуьлу-кх иза. Не из-за того, что Всевышний тебя за ИбрахӀим, гена дӀавахийта мегар дац хӀокхо, хӀинца цо чохь къамел дира, пайхамаро лайш хьалха. Цигахь хӀун ду хаьий хьуна, он просто выборочно вот эту часть он берёт, иштта даг тӀе мугӀар тухуш и туда-сюда. А когда ты прям буха а болуш, сахьих ему рассказываешь, не просто иштта дийцар, а сахьих, который полностью все учёные в халатах подтверждают, он говорит, дӀаяьккхина, шу къе, ну, шу. Ӏийса. Ибрахим, цундела бах. Резочек дӀа а доккхуш, леладан мега, меги. Цхьа дош алийта. Чабак, собар де, ген дӀа ма вон. Ца воьду цхьа ген, цхьа дош алийта. Къуръан тӀехь боху, эцу Къуръане ойла хӀунда ца йо аша? Почему вы не задумываетесь над Кораном, боху? Вайга ойла е боху эцу Къуръан тӀехь долу хӀума дуй цуьнан? Ойла а еш, хьайн коьртачохь и хӀума де боху. А тахана Ӏийса и Къуръан деша аьлла ду, хьайн деша воцуш волу таг деш волчуьнга хьо иштта ву аьлча, и нийса ца хуьлу, тӀаккха Къуръан тӀехь эцу Къуръане ойла е боху. Ахь тӀаккха ойла ма е боху, до цхьаболчара дац шен просто подчиняться де. Къуръан тӀехь ойла е боху. Муха хуьлу, цхьаьна муха тухур ду уьш? Муьлха хуьлу? Да, хӀокхо хӀинца пайхамаран тӀе харцо кхоьллина, пайхамаро лайш дӀахеца аьлла боху, шаро шо болтаьхьа теш ву нах, нохчи болчу вен. ХӀокхахь 109 глава ю, хӀокху название хьажа хӀокхунна. Книга торговых сделок боху. Хадисы 2047, 2238 включительно. 109 глава. Продажа рабов. Ахьа, пайхамарс лайш дӀахеца аьлла боху, шо болтаьхьа теш ву. 2229 хьадис. Сахьихь Бухари, Муслим сборникаш чу догӀу достоверный хьадис. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство», аьлла, шу мацалла балбоккхуш аша лелла боху, ша тхуна пуч йий, аша тхуна маьждигаш чу а вичар юханар как раз цунна дуьхьал догӀу. Мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, аьлла, пайхамаре хоьттуш вара, представь, да? Уггар веза стаг вац, дуьнен тӀе, цуьнга хоьттуш стаг хӀун ду хьажал. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно? И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» аьлла. Чуьра хьал доккху аша, аьлла. Цец аьлла, аша хӀунда доккхуш ду бохург ма дуй хӀума. Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого. Ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится. Ӏийса, аса-м тӀаккха хӀара лайш бац карабаьхкина болу, царна чуьра хьал даккха дезий, ца дезий бохуш, хӀара дуьйцуш долуш, хьо хӀун пайхамарс хӀун лайш дӀахеца аьлла боху, хьо шу коьртана дика вуй. Шаьш могуш дуй шу иштта? Лоьрашна тӀедоьдуш иштта, коьрта чохь хуьй хьовш иштта, хӀума дан а дой уьш? Хотя бы нийса дац, аса жуьгташа яздина ду аьлла, цхьа опровержение ма е, Ӏийса, къиндерг дийцахьа тхуна, нисбала там ма бу тхо. Коьртана дика вуй бохург чӀогӀа ойла езаш хаттар ду. Буто, и тӀем тӀе бахале къаркъа мала мега бохуш дара, яхь селхана деш цхьа хадийш ле, тӀем тӀе къаркъа мел хиллаш ялсамане гӀур бу бохуш дара, иштта цхьа хӀума хезар-кх суна дуьйцуш. Ду, ду, маршо, Булат. И суна дуьхьал, со дуьхьал тӀенисвелла хезна ду суна. 4044 хьадис ду-кх и. Жихадехь 100% уже жихад долу меттиг, тӀом дӀаболу ду меттиг. Цигахь полный тӀебахьийта мегаш хилла-кх, оказывается, пайхамаре иштта хаьттича иштта. ТӀебахьийтина бариш, мел бариш, пайхамаре иштта белла уьш, иштта муха ду церан хьал аьлча. Ани шахид ма пӀеда аьлла-кх пайхамарс, шахидаш бу уьш аьлла-кх. Запрет дина долуш а маларна. ТӀаккха запрет дина долуш а малар. Для дела, Булат, для поднятия духа, 41 год. Кхетта со, кхетта со. ТӀаккха дийна виснарг оштрафовать ван веза, согрешить дина аьлла. Хьалаьцна долу хӀара куш яц, трофей. И дӀасайоькъучохь цхьа жимма хьо мел ву хьо, хьоьгара штраф догӀу бохуш, даленаш мел волу стаг ван юьхьера волий гӀуллакхе отпраздновать дечохь малар запрет ду. ТӀаккха кортош охьа а таӀбайтина, дола йоькъучохь мел волчуьнгара штраф тӀаьхьа а йоккхуш, дакъа гатдеш, дика бизнес ю и суна, ас дукха хӀинца а заметить дина ас оцу хӀуманна тӀехь, и круглосуточный, и къаркъа духкуш йолу, И барыганаш хӀинца дӀахьаьжча, шаберш жамаӀатахь бу. И къаркъа круглосуточный духчанахь ша долу го баьккха долу, Ӏедалх дисина долу хӀума таладеш бара уьш. Массо а баха а бехка, кепаш еш, дийнахь буьсуш, шайн яжош верг яжош лелачохь. Да, дика маневр ю. Кхузахь вара цхьа нохчи вара кхузахь, иштта туька хьайиллина дац, русский магазин аьлла цӀе а тиллина, но массо а хӀума. И къаьркъа долуш, вайчара иштта клевать дин, къаьркъа хьарам дуй, хьарам дуй аьлла дӀаяьккхира цуьнга туька. Кхуза къаьркъа дуркаш, ночной йолу туьканаш массо а Ӏарбо ву-кх уьш. Это царна-м ца ала, цхьаммо а, молланаш цхьаммо а. И тахана шуьга дийца гӀерташ вара-кх шу, тахана аьлча селхана. Селхана со вогӀучун и дийца гӀерташ вара-кх шуьга. Вайна хьарам ду олу и, ма ша долу, дуьненна мел долу малар, цига мел йолу хӀума юкъа цецаш чохь юккъуш. Иштта дац, бу то хьажал. Круглосуточно и къаркъа дохке, и муьйлуш берш, самое что яжош берш ма хуьлу уьш. Цхьа ботаникаш бохуш ма ца хуьлу, и къаркъа муьйлуш буьйсанна а, дийнахь а иштта лелаш, яжош лелаш. Оцу Ӏедал доьхча долу хан ю оцу хенахь. ТӀаккха уьш шайн яжош лелашехь, хӀорш буй, хӀара духкуш берш. Уьш хӀара шайн яжош лелашехь вуш и меттигаш шайн доле йохуш бу. Цаьргахь ахча ду хьакхоьхьуш, спиртнойно хьадахьаш ахча ду шорта. ДӀадала, хьадала, хьаэца, дӀаэца. И ахчанца уьш хьа а оьций, шайн гӀуллакхаш тама деллахь, къаркъа малар хьарам ду. Соьх кхин цхьанне мала мегаш дац. ХӀара муьйлуш леланаш паникахь бу. Ну, царах ша хилларг вайна гуш ма дуй, хӀуъа хилахь, уьш муха хилахь. Ну, делахь а, маьждиге чу баьхкича, ладогӀа дезаш, уьш хьаьнга бу, жамаӀатахь бу шаберш, ночной барыганаш. ЖамаӀате ладогӀа дезаш ду хӀинца массара а. Мала мегаш дац. Меллаг Ӏалаца тӀе гӀаж догӀур ю. Велина, Болат? Велла. ХӀинца ца хуучун, цхьаболчарна хаьаш хила мега. ХӀинца оцу чохь дуьйцуш, цецдуьйлуш Ӏаш ду шу. ХӀинца шу муьлш ду хаале, Ӏарбоша юкъахь охьахой, Ӏаш ладугӀуш цаьрга. И цхьайтта зуда дуьйцучунна, цара цхьамма машаалла алар, вукхо субханалла бохуш дац, Аллаху акбар бохуш дац, цуьнан и возвеличить вара цара, цхьайтта зуда хьехош, дерг движение цара йиц ма юьйцу охьаховш. Цхьаьллиг цхьа отрицательная реакция ца хуьлу церан, цу хӀуманна тӀехь дуй, хилла яц церан дуй. Просто ойла еш Ӏара, цхьайтта зуда, хуьлу бохуш дац, тӀаьхьа ца кхиара со. Но иштта тӀаьхьа кхиа ца гӀертара, сразу дальше яхийтара цара, и поддержать веш, и дуьйцуш волу хьадис имам уьш дуй, сразу гӀовш кхетий, со дукха хилла царна юкъахь, цундела царах долу хӀумаш мелла хаьа суна. Шуна цхьаболчарна хаьаш хир ду уьш, но цхьаболчарна ца хаьа. Иштта хӀумаш хӀокху чохь доцург, хӀокху чохь дуй хаале, цаьргара дуккха хӀумаш хеза суна, цара дуьйцуш дац. Иштта хьал ду шуна. А йиъ зуда ярий, вай йиъ зуда вай магийна вай яц аьлча, цуьнан тӀе иккхинарш бара шуна чохь. Хьан нагахь санна аьтто балахь, кхин мегаш ю. Ай, цара хӀинца тӀаьхьакхетта со, хӀунда олуш хилла. То Саудехь церан 50, цхьана 70, вукхун 2000, вукхун 16 бан ма бай уьш, аьтто болчу. Цундела аьтто хилчина, йиъ зудчунна, цо аьлла долу магийна йолчун тӀехула дӀабахана бу шуна и нах дац, цара шайгара фатва делла дац, мегар ду аьлла. Но да, да, цхьа проблема яц, тысячи зуда хила, хьо кхара санна и зударий, и шаккхица сравнивать беш. Царна хьайна хеташ кепара цара, иштта зударий лелабан цхьа проблема яц. И шаккхица бан сравнивать еш йоцчул. Бусалба, полный бусалба хила веза просто и зударий иштта лело. Бусалба динехь, бусалба динехь и вуьтуш зуда мах бала безаш бу цунах. Говра, эмкалций сравнить йина охьадиллина доӀа ду-кх, и доӀа ду-кх. Царна деш говр эцчи и доӀа дан деза, аьмкал эцчи и доӀа дан деза, зуда ялийчи и доӀа дан деза. Цхьа доӀа ду-кх цара, кханне, аьмкали, говри, зудчунна. Кхин цхьа а даккхий хӀумаш дац цуьнан, цуьнан йоӀа жон ларвойла, цуьнгара беркат хилийла бохуш. Ца хуьлу до говрех цхьа ларвойла, муха эр дара? Дала йоӀа жон ларвойла, дӀаса ца олу вай. Дала хьуна дика хилийла, хьуна эхарт вуй, хьуна дуьнен тӀехь пайдина хилийла йолу. Кхин сов даьккхина хӀумаш да дац цуьнан, аса да дац. Цхьа ца хуьлу, цхьа аят санна и да дац. Нохчийн маттара ца олу вай зуда ялийча, Дала барт цхьаъ бойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла шу олий дац. Доьзал Дала беркате бойла шуна хила иштта олий, Дала дешан. Кхин и ду-кх цигахь дерг. А дословно шуна аьлчи кхин сов ала хӀума да дац цигахь. Иза до крепость мусульманина ца олу вай, Ӏилман гӀап ю-кх иза нохчийн маттара. Цу тӀехь дуй. Иштта сравнить бина бу-кх цара и зударий дуй. Аса мин чохь дуьйцуш нохчий цецбевлла гуш ду суна дуй. А цара юкъа охьа а дуккха хан хьой царна, не цхьана дийнахь. А иштта в течение года дац хьо царна гуш, цара Ӏуьххьаза хьоьга хӀуъа хьадуьйцур ду хьуна дуй. Цхьаьллиг цхьа а догӀуна, хӀинца тахана 11 зуда яра аьлча наха вай цецдевлла ду, иштта ца бовла багӀий аса цец. Психологи кхечу кепара ю-кх церан дуй. ХӀинца Къуръан дац, со ца магара цара охьадиллича. Ни эцу нехан дуьхьа, АллахӀ теша волуш бу, эхь хеташ аса хьаладилора-кх и дуй. Цхьа шайх безам баьккхира сан иза нах ваша хӀун адамаш ду, даммана бохуш дац. И кхечу кепара психологи ю-кх церан дуй, вайга хьаьжча дуй. Аса-м шуна ца воучу нах хаийта боху вай. Цара иштта дуьйцу шуна уьш. Ну, уьш шек дӀа а ца бовлу. 6 шо долчу ялийчий, цхьа де долуш ялийчий, абсолютно и, наоборот, хаза хета царна дуй и хӀумаш. Хьуна ца хаьа шуьга муха эр ду. Ну, вай дуьхьал хуьлу хьо, хьайн нохчийн маттара, хьайн Нохчийчохь кхиа волу, хьайн психологи царний, хьо Къуръан деша волавеллачу нах нана ма яла аьлча, хьо вообще дуьххьара хьайна гича, дуьххьара боху шуна аса. Цецдолу хьан, коьртачохь долу хьекъал дуй хьан, хьан мозг цецйолу, вай, олий, хӀара хӀун ду, олий. ХӀокху керста наха Къуръан даийтина доцчохь лелош ма дац и, бусулба керста аьлча, бай со. Иштта цецвуьйлуш хӀумаш ду-кх аса тӀехь дуй. Иштта ситуация ю, тӀаккха аса тӀехь яздина а ду, хӀокху Къуръан ойла хӀунда ца йо аша, олий. Почему вы не задумаетесь над Кораном, олий дац? Иштта аьлла ду цигахь. А дуьххьара аьлларг деша а ду. Да, да, хӀун бохург ду хӀинца, Кораном задумайтесь, думайте, хӀун бохург ду, как это понять? И вот и нана яли аьлча, хьан сан мозго сразу хӀара вайна дац. ХӀара хуьлийла а дац нохчашна, хӀунда аьлча суна Къуръан хӀун ду ца хууш, и дош ша, бӀаьргашна гина а доцуш, да а доцуш, юьртахь цхьаъ бен молла воцуш, иштта хенаш хьалаяьккхина долчу нах, цхьаммо лелош хезна, дийцина, хӀума доцу дуй. ТӀаккха ас ойла йора-кх хӀара-м хуьлийла а дац, вайна яздина олий дац, сайгахула чекхбовлуьйтуш бу ас мега нохчий дац со иза юкъара. ДӀавоккхуш вац ас уьш шайна юкъара дӀабохуш бац, хӀара вайна хуьлийла а ма дац, хӀара-м олий, иштта кхетта со дуй, хӀара хуьлийла а дац аьлла дуй. ТӀаккха кхечахьа нисвелча, я, хӀара хуьлийла а дац вайна бохуш дац, иштта хилла-кх сан. ТӀаккха аса тӀехь ду Канзальника хьукман Ӏарабия аьлла. ТӀаккха царна Ӏарбошна даийтина ду-кх и, цаьрга аьлла ду-кх и, кхетий хьо? Вай цхьана хӀумано, Къуръано, эцунах совцийна, вай да шича ма ца яьлла. Цигахь шен йоӀ ма ю хьехош, шен йиша ма ю хьехош, шен нана тӀехь цец муха ца волу дуьххьара, дуьххьара и доьшина вай аьлла дац, хьайн жизна дуьххьара цхьа а книга тӀехь яздина гина а дац хьуна, ле школехь дуьйцуш Ӏамош хезна а дац хьуна, хӀокхара раз цхьа святой хӀума ду аьлла хьаэцча, и дешнаш гича, хьан хьекъал цецдолу-кх догӀун. Вай, хӀара хӀун ду олий. Йо, кхета волу кхидӀа а воьдучхьана, эсса тӀаккха цара аьлча нахьа, эца Канзальника хьукман Ӏарабия аьлча, тӀаккха паргӀат волу-кх, а, царна даийтина ду хӀара олий дуй. Цхьа са коьртачохь эхь дара и, да, цхьа эхь долуш хӀума дара и, ткъа эхь царна дӀадахара-кх, а, царна ду хӀара аьлла дуй. Ткъа и нах бовза болабеллачу нах, баккъал эхь доцу нах. Тахана метта бахка безаш болу нах, яам яа ца хаьа царна, простой яам яа, цуьнца охьахиъна йиъча, аьтту дог до, эццо догӀу. Оццул тамашийна ХӀунца интересно ду, да, хӀунца ахьа дийцинарг, Ӏийса, хьуна муха кхета хьо оцу хӀуманех, хӀунца дадас аьллачунах? Олу даре, Ӏийса.